Jæja, verið velkomin hérna í úrslitakvöldi í Flatabbikarnum. Þetta er búið að vera svakaleg stemming hingað til. Fengum topp 8 liðin úr bæði úr deildinni og svo úr play-in-mótinu sem er búin að berjast hart hingað til og það standa 2 eftir. Exi UMFB. En ánum fyrir mig það, ætlum aðeins að fara yfir bara hvernig mótið er búið að vera og svona. Byrjum bara á Little People sem að því miður fóru snemma heim. Já, þetta var svona, maður bjóst ekki alveg við því. Nei. Við vitum að við vorum með smá vesen þegar þeir voru að keppa hérna á laugardaginn. Það var smá difficulties. Já, og það var eins og við tölum bara í gærhaldi á stríminu. Það var glerugna vesen og junglerinn er að spila hálf blindur sem að vissulega það tók á eitthvað. Já, það tekur alveg á líka. Hann var settur á support út og hann er að segja það sér þannig að nú Easy Roll hann getur spilað hálf blindur, þannig að ég veit ekki hversu mikið hann er að skjóta á supportspilara fyrir að hann getur spilað þetta blindur og er að, actually að taka leiki og næstu í vinna Sans, þannig að... Já, þeir tóku nefnilega Sans samt í 2-1 í gær. Já. Og bara að næsta liði þá, Sans, þeir áttu held ég allan mínum að þetta besta series hingað til í bikarnum. Já, allan daginn. Það var einmitt í gær, við enduðum á því UMFB, Sans. Það var svaka series, fóru í alla 3 leikina og já, fyrsti leikurinn, eftir fyrsta leik hélt maður að Sans einhvern veginn væri bara búið að vinna. Maður var svona pínu farin að kveðja bara UMFB, en þeir komu helviti vel tilbaka, sérstaklega þá Simmi fannst með botl og Jake Botlin, það var rifið sig upp sko. Já, maður sá það líka sérstaklega í leikinu undan þegar X-serían, þá sá maður það að þeir voru að reyna að spila fyrir Botlin og það var bara ekki að virka. En síðan í leik 2 og 3 sá maður það að Simmi steppaði ógeðslega mikið upp og þeir hættu að spila fyrir Botlin og svona hægðu aðeins á eða pushuðu ekki eins mikið. Þeir stoppuðu miklu fyrir eftir að hafa tekið play, þannig að maður er svona að vona, eða ég er að vonast eftir að það verði performance þeirra í kvöld. Já, því að það var þeim svolítið að falli, bæði í fyrsta leiknum móti Sans og XI leiknum. Hvað voru ógeðslega over-aggressive, þeir einhvern veginn over-forsu og þeir unnu kannski fyrsta fætin, svo fóru þeir over-chasea og töpuðu þannig góðlítinu. Og eins og þeir bara verðum að gefa eftir það, þeir tóku sig helviti vel saman í gær og náðu þeim að taka Sans út. Og leiðilegt að því að Sans er svona liði sem að einhvern veginn, þeir náttúrulega spiluðu ekki í deildinni saman allir núna, þótt að ég held að flestir þeirra hafi eitthvað spilað. En það vantaði kannski eitthvað svolítið upp að á í gær. Já, það vantaði eitthvað smá upp á og var svona líka þeir voru náttúrulega búin að vera að spila síðan klukkan 3 í dag, skilst mér. Já. Voru alveg í gær og voru búin að spila, þetta var þá 3. seríin þeirra. Allir leikinni, fyrsta seríin þeirra fór í 3 leiki strax mikið, síðan næsta seríu var 2-0 en þetta var allt með langi leikir, 30-40 mínúna leikir, þannig að það er líka parturinn að að hafa þetta lúksusbracket gefur option að koma þér svona langt eins og Sans gerði, en það setur líka að spila svo miklu fyrir leiki. Og ég menna gaman að ræða það hvernig Sans komst í lúksusbracketið, af því að það var einmitt víta senda á í lúksusbracketið, en ég veit ekki hvort að ég segja víta senda og þeir sendur sjálf á sig. Því að staðan var 1-1 í serísinu og þeir gáfu seinni leikinn. Já, það er svona, ég veit ekki, maður hefur séð þetta svona nokkur sinnum að Sans eru, vita þeir eru svona góður og þeir eru ofta að þessu, þeir hafa ekki tíma og voru eitthvað busy, eitthvað gerðist og þá gáfu seinni leikinn. Og þetta er eitthvað sem er svona leiðilegt að sjá, en samt það er, voru það confident að koma svona langt, komast í lower finals, unnu næstu því, rústuðu leik 1, hvort það sé þá UMFB sem voru að þróa eða ekki, en síðan game 2 og 3 spila UMFB voru betur, en samt vel spila hjá Sans að koma sér svona langt. Já, og það er klálega þetta, það er svona hluturinn sem maður verður að elska við Sans, þetta, þeir spila ekki svona saman, skrimma ekki mikið ef eitthvað svo ég viti til og koma samt einhvern veginn alltaf bara ógeðslega öflugir inn í öll svona mót og ég meina þeir fara heim í 3. sæti þannig að það er ekki hægt að segja að þeir stóðu sér hræðilega þrátt fyrir, ég held að sýni líka bara hvað þetta er gott lið þegar við erum eitthvað svona, þeir fengu bara 3. Því að flestir aðrir hefðu verið frekar sáttum í 3. sko, en... Já, maður hefði viljað svona sjá bara aðeins meira frá þeim, kannski setja aðeins meiri metnað í þetta, en þetta eru líka Sans, þeir eru ógeðslega góður, hafa sýnt að þeir eru búin að vera góður í langan tíma, þannig að þeir hafa
optionið að geta gert þetta. Mhm. En svona, já, nú erum við búin að tala um topp, þú veist, þriðasæti og eitt finalistinn. Það náttúrulega, þú veist, bara því að við náttúrulega vorum að tala um að þeir gáfu leik. Small Gamers gáfu líka leik. Já, mér skilst það að þeir, já. Og Bundaboys, sko, það er þessi Vita komust einhvern veginn bara í gegn á því að hafa fengið gefis leiki. Já. Sem svolítið að segja, af því að Vita öflugt lið. Þú veist, þeir eru fjórðasæti úr deildinni. Þannig að þú veist, það er leiðilegt einhvern veginn að fá ekkert að Vita fengur bara lítið sem að geta spila. Spiluðu 2 leiki móti Sans, unnu 1, töpuðu 1. Bundaboys FFA og Bundaboys bara lið sem að, ég meina við heyrðum Gissur tala um það fyrst þegar hann kom í viðtal. Hann spáði þeim í úrslit með sér. Bundaboys sló okkur úr musteri úr play-ins. Og þú veist, þetta lið sem að voru meiri hlutin ef ekki allir hafa spilað í deildina áður, allir mjög góðir. Þannig að leiðilegt að sjá að gefa svona Small Gamers, þú veist líka, spilaði líka við þá í play-ins held ég. Þeir voru öflugir líka. Gefa leikina móti Vita. Þannig að þú veist, já þetta bara því miður ógeðslega leiðilegt að sjá því að þetta allt lið sem ég hefði viljað sjá. Þú veist, hvað þau gætu. Því að þessi lið sem að koma í gegnum play-ins voru ekki í deildinni. Ég persónulega hefði mjög viljað sjá hvernig þau standa sig eins og móti Vita. Já, alveg sammála, þú veist, það hefur verið gaman að sjá bara, þú veist, fleiri leiki. Þú veist, jafnvel þóttu við ekki sýna það bara að fá að vita líka hvernig þeir standa sig á móti liði eins og Vita. Þú veist, Small Gamers gefa mjög leiðilegt, þú veist, áttu náttúrulega að keppa við Bundaboys gáði leikina strax og síðan daginn eftir gefa Small Gamers leikina sína sem því að Vita náttúrulega fyrir bara strax í lower quarters á móti Sans. Og eru slegnir út þar. Já. En það var svo sem þessi Vita, mjög gaman að fylgjast með þeim, stóðu þessi bara vel í deildinni, náðu 4. sætinu, en það vantaði bara eitthvað upp á móti, og veist, óefnir hann að lenda á móti Sans náttúrulega bara eins og við talaðum, þú veist, þeir fá bara að spila við Sans á þessum móta því að hinliðin gáfi leikina og þeir lenda hann bara á, þú veist, liðinu sem í 3. sæti. Nei, einmitt, smá óhöfulegt, en það náttúrulega þeir líka kepptu á móti XY eftir að unnu Sans og voru líka að taka 2-0 þar. Reyndar. Og XY eru náttúrulega búin að vera að spila ótrúlega vel. Já, og svona eina lið sem eftir að fara yfir Pongu og það eins og komið sér inn í gegnum play-ins, náði ekki miklu, lenda á móti XY og svo Sans, þannig að þú veist, fá líka bara 2 af topp 3 liðunum, þannig að þetta var erfitt fyrir þá. Stóðu sér samt vel heyrði, leikinu voru ekki sýndir en við töluðum hérna við Gissur og þeir voru tæpir á ná leik 2 gegn Exi og þannig að það alveg ennþá kraftur í þeim og já, ég meina líka þeir tóku 1 leik af Sans og voru mjög close að vinna annan skilst mér og Gissur hann hérna að spila með þeim og heyrði að mórallin var all góður og alltaf bara gaman að sjá Pongu, við erum alltaf búin að vera í senni svo langan tíma og svo gaman að bara sjá það ennþá vera að spila. Já, og ég náttúrulega Pongu alltaf staðið mínu hjarta því að ég sem sagt, þú veist, byrjaði núna aftur að spila með Pongu aðeins. Það svona kom mér inn í deildina, þannig að þetta lið sem að ógeðslega gott að hafa, gaman að hafa í deildinni og bara gaman að sjá hvort þeir nái inn aftur að þeir náttúrulega voru neðarlega í deildina þannig að þeir þurfa að keppa sér aftur inn, en trúum við ekki okkar menn í Pongu það? Ávallt, það ekki hægt að dáta Pongu sko, leður fyrir að dáta Pongu þá koma þeir, þú veist, sterkt inn aftur. Það ekki svolítið svona að dáta Pongu sama að fara að peppa liðu people? Leður byrja að peppa liðu people, þá gefa þessi í pressunni, leður fyrir að efast Pongu, þá kemur einhver kraftur í það. Einmitt. En herri, það komið hérna champslegt, fyrir Exi FB, Greifsbannið, Gissur talaði um þetta í gær, skildi ekki hvernig það fór í gegn. Gwen-bannið líka, einmitt það sem Gissur talaði og við erum að segja hérna hjá MFB, Lulu og Yumi-bann, Yumi eiginlega must-bann á Red og LeBlanc-bannið. LeBlanc, já, þetta ég skil allir þessi bönn, ég menna Kiss the Rain, hún mjög öflug á þessum, en Enchanturum taka 2 sterkustu út, Seifur, sóðalegur á þessari LeBlanc. Já. Þannig að þetta öll góð bönn. Viðurkenni Lucia-bannið, kemur pínu óvart. Það náttúrulega ég að búast við þá Archbishop sé að spila og Archbishop hefur sýnt að hann getur spilað Lucian mjög vel með MFB en síðan það sem ég líka sjá að Tarek ekki bannaður. Nei, ekkert af Jenk supportunum eru bannaðir. Nei, og það verið að lock-in 6 sem er náttúrulega ótrúlega góður inn í Jin og líka þú veist talað það install-lockið á Jin hjá XY náttúrulega massíft, þú veist Cookie búinn að vera að spila ógeðslega vel og hann búinn að vera að píka og hjá MFB sjáum strax 6-0. Og þetta einhvern veginn byrjaði í gær
þegar UMFB fór að taka þegar Cenk hætti að spila supporta sem hann þekktu fyrir, fór á Nautilusin, þá eru þeir rosaleg. Hann hætti að spila fyrir botlane og fór að róma. Já. Nú eru þeir aftur með Six, getur bara gert þess að Malsor veirger, veifklírað, svolítið haldið sínu, Cenk fær að hlaupa um mappið. Já, einmitt, hann fær að hlaupa um mappið og, og það er svona að gera sitt. Við sjáum Lilju, líklegast topplane, við erum búin að sjá Gissu spila hana oft og við sjáum síðan Rakanin hjá X-Fight sem er, mér finnst það questionable picka sem að það er ótrúlega sterkt inn. Og Yasuo. Þetta er nákvæmlega það sem gerði á móti Sans í gær. Já, leið og við sáum Jinnen tóku Not Yasuo og náttúrulega Hoys var að spila þann leik á Jinnen sinn ógeðslega vel. Spila ógeðslega vel, en síðan var það bara eina moment sem að Not nær ulti á Hoys sem því hann er forst að stoppa og síðan instaburstaður og þannig náður hann á Soul og vinna leikin. Og núna, sko eins og Gissu náttúrulega var hérna með okkur gær og fór yfir og hann náttúrulega fær kostinn af því að Exi vann sig, þú veist, í gegnum uppbrækið. Þá átti þeir að horfa upp í að spila fleiri leiki. Og það er einmitt spurning, hvað er banni núna? Dianan, þú veist, ég er mjög sáttur með það bann. Það er náttúrulega bara að tekur Diana Lucian, þá ertu með rosalegt combo. Já. Og ég væri til í að sjá Akali, af því að Græt Slots hefur spilað 3 championana sem við höfum séð hérna. Það er Gwen, Akali og Kayle. Já. Og þetta eru svona championar sem eru svona freka góða bann. Ég fíla mjög mikið að sjá þarna Vex-banni. Ég hef kannski viljað sjá TF-bann líka. Já, segi verið búin að vera rosalegur á TF. Ég var einmitt að segja, þeir banna Kha'Zix hérna, smá að limita púli hjá Icelandic Hero. En það er ennþá hellinga championum sem þeir geta pikkað eins og, þú veist, ég sé strax Jarvan mjög góður hérna inn í Jhin og Lilju. Rakan eftir að hafa mjög erfitt að spila inn í Nautilusin þar sem að hún eiginlega counteraði sig út af Naut er ógeðslega góður inn í Rakanin. Þegar hann hoppar inn þá er hann með bæði húkið til að stoppa knock-upið og síðan eftir húkinu og getur hann náð ógætt sem lokkar hann mjög mikið niður. Nákvæmlega. Sjáum hvað hérna, það er Kayn. Við sáum hann hins vegar líka, við sáum hann spila Kayn í gær. Já. Þetta er mjög svipað draft. Eina sem vantar núna er að Kali top og þá erum við komið, í raun og veru sama koncept nema hann var að spila þá erum við komið með samin að draft 2 og 3 frá leikinum í gær og ég er ánægð með upp í þeir leveluðu þessi rosalega vel upp í gær og fundu það sem virkar og þeir eru ekkert að prófa nýtt núna. Þeir ætla bara að halda sig við það sem virkar allan í fyrsta leik. Við erum alltaf að fara í best of 5 þannig að það gæti verið 5 leikir og taktu fyrsta leiki svona, prófa það sem hefur virkað. Og Talon. Hvað finnst þér Talon eftir Gordringar nerfið? Sko hann er fínn. Það var ekki, Gordringar nerfið var náttúrulega, alveg ágætt impact. En hann getur núna farið í Clips og það sem málum með Talon er að clear speedið hans var ekkert stund. Það er það sem ég skildi ekki, er að passive damage hans við monsters var ekkert reduceað. Og það er það sem ég finnst mjög interesting og Viktorinn í Yasuo. Það er eitthvað sem ég hef ekki búist við frá Save. Ég hef búist við einhverju öðru svona meiri top lane picki, þú veist, til að neutralisa. Þú veist, ég hef kannski búist við bara einhverju og Akalin sem við töluðum um. Já, og hann pickar Akali. Ég held að það sé mjög samt erfitt matchup þar sem það verður Lilja topp. Ég veit ekki, þú veist, kannski, þú veist, ég hef kannski viljað sjá frekar fara Arelju. Það ég veit að Areljan hefði líka verið mjög góð hérna. Synergisa við það að þeir eru bara að góa inn og það er ekki neitt sem stoppar hana, líka eins og með Akali hérna. Ef hann er að lifa laning phase-ið, þú veist, jafnvel vinna það og þeir spila fyrir topside sem, þú veist, það lítur út fyrir það og þeir ætla að spila fyrir top mid og ef þeir ná bara að neutralisa top 30 og koma græn slots ahead þá er erfitt að fara að vera þessi Jhin í þessum leik og sérstaklega þegar þú ert með Node 6 eitt ulti frá báðum og þessi Jhin er döður. Sko, eitt samt sem ég var að gefa Exi sem að mjög vanta hjá Sans í gær, þeir eru með rosalega, þú veist, ef það er nota allt lockdown sitt á Jhin, þá er samt Viktor ennþá þarna, hypercarry leikgeimið, þú veist. Talon getur hoppað inn og assassinata eitthvað, og Liljan gerir alltaf damage og er huge í teamfight, þannig að það er kannski meira svona núna held ég hjá Exi. Ef þú drepur Jhininn, þá eru samt að, þú veist, það fer eftir hversu sterkir að vera, en eins og Viktor fara að skeila. Þá er annað stórt threat sem þeir þurfa að passa sig á. Nei, einmitt. Og það er líka svona, ef þú horfir að vel drafta þjá Exi að fatta það, ok, þú veist, þeir ætla að reyna að neutralisa þennan Jhin, en það gefur UMFB líka það að þeir eru bæði með þess að ógeðslega mikið lockdown hjá Six og Not og síðan eru við með þess að 3 hina sem geta í raun og veru bara farið á hvert sem er. Já. Það er það sem gefur optioni, þeir þurfa ekki allir að committa á Jhin, eins og við sáum í gær. Það var nóg fyrir Akali í gær að vera bara með Notinn sem henti einu ulti á Jhininn sem gaf henni tíma til að lokka hann niður og ná insta-killi á hann. Og þá getum við notað hina 3 til að vera einmitt, þú veist, Six sem er ógeðslega gott zone control og það er það sem er ógeðslega gott inn í Viktor. Þegar Viktor getur ekki labba áfram,
þá er hann ekki að fara að ná sem kúum. Jú, hann getur hent nokkrum leyserum og þú veist, hendin últinn og láta að takka, en ef hann næri ekki kúinu sem er ótrúlega stór partur af börstinu hans, þá er hann ekki fara að geta verið svona þar út. Og svo er spurning, nær Lilja og Rakan og Viktor Vaffið að píla nógu vel í þessu leik? Sko, ég meina, örugglega besta píltúlið í leiknum fyrir þá er charm og slípið hjá Lilju. Þú veist, það er svona eina sem ég get ímyndað mér að getur, þú veist, píla fyrir Akalian. En við veitum þannig að Grænstofs hefur alltaf verið að fara í Riftmaker síðan Sonja second sem gefur hann option eða einmitt, þú veist, jú, ef þú ert að fara að committa slípi í Akaliana þá bara Sonja og svona og á sama tíma ef Exi fyrir að fókus á það að sjötta niður þessa Akali þá eru þau samt með sko 6 sem er ekkert djók. 6 er að fara að gera mikið damage ef allir eru grúpaðir saman og eru að reyna að núka eitt target niður. Og síðan líka Yasuo og Kayn. Já, Yasuo og Kayn Davíð, þetta er... En eitt sem við þurfum að koma inn á, sko, Exi spilar allt öðru sem Sans. Sans spilaði ógeðslega aggressíft og einhvern veginn gáfu hálfpartinu FB alltaf rosalegt gold lead. Exi mun ekki gera sama. Exi eru þekkti fyrir að spila hægt og rólega. Heldur að það muni virka betur og heldur að það muni skila sér sigri hérna eða heldur bara FB drafti núna og er spila eins og í gær að það sé nóg? Já, ég held að það sé nóg. Það að Exi spila meira passive og eru meira að gefa er það sem er einmitt gott fyrir FB. Ef þeir hafa ekki option að þurfa að overextenda og taka þessi, þú veist, dirty fights, þá ætti þeir að fá að snowballa lítinn sinni ennþá meira. Sérstaklega ef að planið er að neutralisa botlane. Gekkja, herru, nú fáum við Sölvaðinn alltaf að lýsa með leiknum og ég segi bara, þú veist, það verður gekkja. Ég get ekki beðið eftir að sjá hvernig þessi leiki fara. Þetta verður súper. Takk fyrir okkur. Welcome to Summoner's Rift. Seconds until minions spawn. Já, dömur mínar og herrar, það komið að því. Loksins þú að kasta, Loksins. eftir að vera búin að ljúga af communityin í svo langan tíma, sýndi þig aldrei, alltaf bara dömpa allar mig og Einar. Ég veit það, ég er að leggja svolítið mikið á ykkur greiði strákana. Handilega vorkin okkur hérna í chatinu. Já, en við erum að tala um úrslita leikinn, XY og FB. Ó já, og já. þetta verður gaman að sjá, þú veist, þetta er eins og við töluðum í draftinu, þetta verður, þú veist, nær Exi að stóla út leikinn þannig að Viktor og Lilja fá að gera svaka mikið eða munu FB ná að halda þessu hektik fæti og koma sér, þú veist, í early lead snemma. Það var bara, já, ótrúlega gaman að sjá hvernig það virkar. Sko, við vorum að tala um það einmitt að FB eru svona pínu farnir að sanna sig og sko, það er gaman að sjá það líka á championum sem að þeim líður vel á. Þú veist, Kasmoni í jungluna á Kayn, við tala um Jenk á Nautilusinu sínum og Archbishops á Six. Þetta bara, þetta boðar góða hluti fyrir FB af því að eins og margir á að vita kannski er að XY eru búin að tapa 2 leikjum á þessu sísoni. Já. Öllu þessu sísoni, það var á móti Musteri og hinu leiknum á móti FB. Einmitt, og það er líka það sem er svona gott storyplot er það að, þú veist, FB og Munster eru einu sem hafa unnið. Og líka, þú veist, bara vitandi það að þeir hafa, þú veist, confidence að drafta, þú veist, eiginlega það sama og þeir gerði í gær og móti Sans, sem er svona lið sem er aftur að spila fyrir sterka AD-carryin sinn og teamfights. Og gaman að sjá hversu vel þeir ná að neutralisa Cookie eins og þeir náðu að neutralisa Hoyce í gær. Já, og akkurát, og við einmitt vorum að hugsa að botlinni er svona þetta númer 1 sem að FB þurfa pínu að hugsa upp á, af því að XY eru með þetta super combo hérna, Kiss the Rain og Cookie saman í þessu botlinni og þau að standa fyrir sig bara fáránlega vel saman. Já, þau gerðu Oh my god, er það að sjá þennan skaða leikmaður, getur þú klárað hann, flassar undir tárið og það first blood fyrir leikmann á Lilju. Já, ég held að þessi Akali var ekki alveg tilbúin, en á sama tíma sjáum við Jenk hérna vera aðeins að lurka. Gaman að sjá hvort hann ekki næra að gera eitthvað, finnst það smá ólíklegt. En já, eins og við sagðum, þetta var early aggression hérna hjá Liljunni, hún var nýkomin, var með level 2, var búin að póka hana smá niður og það geta, þú veist, kunna ekki matchupið og gefa
honum Lilju kind of stopp og við vitum að leikmaður hefur verið að spila Lilju mjög mikið toppen. Já, ok, það er svoleiðis. Já, ég vissi það ekki. Náttúrulega, ég hef rosa mikið verið bara bak við tjöldin, ég hef ekki beint hort á leikinu, þannig ég veit eiginlega ekki hvað menn hafa verið að spila, sko. En, ok, hvernig lítur þetta út í junglinu? Við erum að tala um Talon á móti Kayn. Hvernig líst þér á það jungle matchup? Sko, þetta er interesting jungle matchup, það er náttúrulega við vitum það að Kayn er mjög sterkur hérna og fittar vel í draftið, þar sem að Talon er samt meira meta jungle pick, þar sem hann er mjög fljótur í clear speedinu sinu og er líka svona ótrúlega mobile og getur róma svo mikið og matcha gangs sem hann er náttúrulega búinn að vera að gera hjá þeim og líka þessi jungler er náttúrulega búinn að vera að standa sér ógeðslega vel því að trakka bara enemy junglerin. En við sjáum hérna eitthvað smá skörmis þar sem að Talon er komin í gang og notaði einmitt sitt til að hoppa yfir vegginn og nota þetta mobility sem voru að tala sem gefur hann svona ógeðslega hratt clear speed og bara brjálað mobility. Nákvæmlega, þú ert báðu junglerinn með mikið mobility, mikið í gangi. Það er líka, ekkert brjálað sem mikið frontan hjá báðum liðinu, sko. Þú veist, bara Nautilus og Lilja, hún verður eitthvað en þú veist. Nei, einmitt og hún verður meira bara með líf frekar heldur hún verður eitthvað svaka tanki. Akkurat. Þú veist, gaman að segja hvort hún mun fara í Frozen Heart early eða ekki. En með liðið eins og flestir eru oftast bara að bilda, Liandris og fara síðan í Demonic Embrace. Sem er náttúrulega, jú, það er mikið líf og hann getur verið tanki og hann er að taka mikið af fólki. En ef ekki þá, er hann mjög killable og það er einmitt það sem þú vilt sjá sem MVP. Þú ert með svo mikið, single target burst að, já. Classic botlane gaming hjá Jenk núna farin í level 3 rómið en hann stendur beint ofan á ward sem hann veit ekki af. Þannig að leikmaður Græslots er að taka eitthvað smá trade, Græslots er að reyna að beita hann en leikmaður lætur ekki plata sig út í svona vitleysu. Bara ekki séns. Hann getur reyndar verið að kaupa tímaðan fyrir, hvað var ekki, Kasper? Kasper. Kasper og þeir finna hérna Jenk inn í runnanum og þetta er svolítið sárt. Hann reynir að nota hookinn til þess að koma sér burtu og teleportífa Græslots reddar honum þannig. Ég var líka að taka því að Græslots er að renna Predator á Akali. Hann var að renna Conqueror í allan gærdaginn en við sjáum það að Sivir gæti verið kokk hérna en þeir eru bara invade. Þú varst ekki að honum. Nei. En býttu nú við, sjáum samt hérna botlane. Arspeiðsótt er hún á Cookie, getur hann klárað hann? Ekki alveg. Ekki alveg, hann er með hann í kringum miðjuna. Þá er Kister Rain komin í rómið samt í level 3 þannig að hún er bara rétt nýkomin með knock-upið sitt. Og Nei, við sáum líka einmitt að Cookie þurfti að burna healið sitt sem er mjög important. Flash og heal. Já, hann þurfti að nota flash og heal, bara til að lifa þetta af. Mjög vel spilja á Archbishop sem var, í gær var hann að hafa mjög off-series. Sérstaklega á tristunni að lukkaði ekki eins og var að spila eins vel og hann vildi. Þetta var áhugavert en við erum líka, mikið action early, mikið svona potential fights en ekkert að það búið að gerast. Já, sko þar sem ég teki eftir í stílnum hjá þessum liðum og sem að þú hefur alltaf nefnt að XY er mjög reactive lið og þar sem ég finnst bara UMFI að þurfa að fara mjög varlega í hvað ákvarðanir þeir taka, hvaða plays þeir ætla að fara í af því að XY hafa refsað svo ótrúlega mikið liðum sem að kunna ekki að enda leikina móti. Já. Ok, Schumax þeir ferjana inn á Yasuo sem Yasuo á Viktor, afstakið þetta, en Kister Rain er kominn til þess að bakka hann upp. Kister Rain samt bara rétt kemur knock-upina á hann, Seifur notar ultið sitt, en það verður ekkert meira út af þessu. Nei, það verður ekkert meira út af þessu líka út af Sjónmaster var kominn með passivskjöldin sem gefur hann ógeðslega mikið survivability í einmitt svona moments þar sem að supportin reynir að gera eitthvað en það er mjög stórt hérna að Viktor notaði ultið sitt sem er eiginlega svona eina killthreati sem Sjónmaster hefur. En við sjáum núna hvernig UMFI er búin að inveita inn í bottom junglið hjá XY þannig að þeir eru komin með rosalega gott vision control og bara pressure til þess að taka þennan fyrsta dreka leiksins, að Mounted-drekin. En já, meðan þá er bara Cookie og Archbishop að solo-lane á móti ykkur öðrum þar sem að Kister Rain og Jenk eru bara flutt út. Nei, einmitt, og það er báðir championur, bæði Six og Jhin, þetta er svona, þetta var mjög close þarna það sem að Archbishop næsti í draf Jhininn með
sínu kitti bara með að spila þetta vel. En það er verið að leita potential dive hérna. Þeir Sjúmaster eru 4 saman. er með Lappa bara upp, lassar. Jenkusand undir tárin, Arspilsson, það er hann sem er að taka aggróið. En Sjúmaster er mættur hana til þess að secura þetta kill og jafna stöðuna núna fyrir UMFB. Jú, ótrúlega vel gert þannig, þú veist, þeir tóku dregan og nýttu það bara til að rótita. Smá leiðilegt hjá honum aðna, það er fætt hérna toppa saman tíma, Ignite Use notað og ulti hjá Akali. Slípið, en Kasper er kominn til þess að bakka upp leikmann. Leikmaður er náttúrulega Liljá, hleypur mjög hratt, þannig að Græslós verður að passa sig hversu langt það fer. Svolsítið lendir, það er ekki mikið sem að Græslós getur gert hérna. Nei, þetta sýnist að vera bara kill á Kasper. Þú veist, og assist, hann er líka að sjá í nauðinu sem er ekki gott, en við sjáum það, Kane er hérna að múfa. Já, þeir þurfa að vera mjög hraðir til þess að ná einhverju, því að ég þótt að Lilja er out of mana, það hleypur hann samt hratt og þarna bara hleypur Yasuo út úr leinu og er að missa svolítið veif undir toweri sinn á meðan. Samt á saman tíma er Jenk, hann er bara level 5. Það er mjög riski og ég veit ekki hvort Archbishop, hann er með nóg mikið damage að drepa hann. Hann er ekki með ulti, einmitt hann er bara með Lost Scepter í náttúrunni sínu, en þetta getur samt verið svolítið skeri. Getur Jenk hitt í level 6, hann er reyndar ekki nógu nálægt í, en þeir fara inn og hann ultið notað hjá Save og flott Satchel Charge hjá Archbishop. Þeir þurfa samt að fara að klára hann af því að Cookie er kominn, notar Curtain Call, hittir öðru og þriðja, en það Jenk sem body blokka fjórða, þannig að Archbishop og Jenk slepp út úr þessu. Kasper er samt á leiðinni, þeir langa í dæfið, en ég hugsa að þeir séu nógu varur það þeir eru með Vision, þannig að þeir fara nógu langt í burtu. Já, þeir eru með Vision, en þeir munu investa að minnst kosti líklegast heraldunum hérna og kannski fá mikið tower. Skellrún frænka. Er mætt, en bot, mid og jungle hjá þeim eru mættir hérna. Ok, þeir geta alveg ok. Smá switcheroo. Ok, þeir voru kannski alveg tilbúin að fara inn á fight. Græslóts er að byrja að múfa niður en hann er ekki með teleport samt. Nei, hann er ekki með teleport, hann er bara að labba með villur og bara sjófa veifina sem er svo erfitt fyrir hann að spila topp eins og þau. Og líka hann er ekki að fara í sama bildóðum að það séðan fara í. Mér sýnist að vera annarkvært að fara í Night Harvester eða hvort hann fari í Protobeltið. Það verður gaman að sjá bara hvernig hann ætlar að itemæsa þennan leik. Já, einmitt. Hvort myndir þú frekar vilja sjá hann taka? Ég held að ég myndi vilja sjá hann fara í Night Harvesterinn, bara hafa burstið það sem hann er nú þegar runna Predator, þannig að gapklossan er ennþá meira. En ég held að Night Harvesterinn væri betra að gefa hann smá burst moment speed til að næra, þú veist, lenda á targetinu sínu. Og þú veist, síðan er hann alltaf með Predator fyrir meira gapkloss og þú veist, hann er með 27.000 dodges og þannig að Akali. Nákvæmlega. En núna 1,5 mínúta í næsta dreka, Cloud-dreki, þannig að þetta verður annarkvort Infernal eða Ocean Soul. Og það er alveg nokkuð stórt fyrir bæði liðin, af því að það er rosalega mikið heal í gangi hjá UMFB, þannig að Kane, Akali og Yasuo eru að fara að sustaina slatta í svona lengri teamfights, en þeir græða öll líka rosalega vel á Infernal Soul. Já. Náttúrulega bæði leið með, þú veist, UMFB náttúrulega með brjálað burst, svaka single target burst. Akkurat. Og þú veist, að fá Infernal ofan á það gæti verið kannski smá overkill, en þú veist, gæti líka þýtt að það er það, nota fleiri, þú veist, færri spella til að killa targets. Það vantar líka ekkert burstið hjá X-Fight, þú veist, Viktor, þegar hann er komið með nokkra items, þá er hann, þú veist, hann er að fara að bursta, sko. Já, hann er að fara að gera mikinn skaða. En aftur á móti vill Lilja kannski frekar lengri tímfættana. Svo hann geti kætað út og verið ógeðslega pirrandi. Já. Og þú veist, það verður gaman að sjá að hann er að fara hérna í Riftmaker líka hann toplane. Og hann mun vera mjög böggandi og sérleika strax að það er erfitt fyrir Akali að gera eitthvað. Leiðilega, sko. Hann fer samt inn. Úti kemur samt, notar seinna úti hjá Grænsloss til þess að fara í burtu. Ignite tekið bara til þess að forsa hann í burtu. En Kasper er á leiðinu á Talon, svölsítið fer framhjá, en þetta ætti að vera þægilegt fær dive fyrir hann og gerir það. Tryggir sér hérna þriðja killið fyrir XY. Miðinni er Jenk, hann heitir húkinum, nokkuð kemur fyrir Sjúmaster. Þetta er svakast. Á sama tíma er samt Archbishop að vera fætaður á botlinnu, nær næstu að treyta með skoðstu ykkurju, en Kane er á leiðinni. Kane langar í þetta.
hann er með, Flassi kemur samt. já, hann var með þarna Prowler's Claw en movement speedi hjá Jhin hefur verið aðeins og mikið en hann treyta á Flassi fyrir Flass og þú veist, Flasslist Jhin á móti sér liðin svo saman gær er mjög, þú veist, er mjög killable. Akkurat. Það búið að vera mjög mikið trend hjá XY að taka Jhin hjá þeim, finnst mér. Já, það er mjög mikið trend, þetta er bara, þú veist, comfort pick, mjög safe, virkar mjög vel bara fyrir playstælina þeirra, en UMFB eru búin að vera fókus á drekana eins og við sáum í seinni tveimleikjum móti Sands. Og það hjálpaði mjög mikið í einmitt það að hafa lið sem vill skeila og spila passive, að koma inn það sem UMFB vill sjá. Þið hafa ekki tekið neitt rosalega mörg plates hjá UMFB þráttur að hafa verið með Six. Þið ákveðu þá, þú veist, ekki að fara í eitthvað early herald, fara laneswappa eitthvað og taka satselsart til þess að taka niður towers sem var mjög bara crucial hlutur sem að menn gerðu með Six tíma. Já, þeir eru aðalega náttúrulega bara að fókusa sólina. á einmitt drekana. Þú Já. veist, Six er búin að vera caught in sem er náttúrulega ekki, þú veist, alveg nógu vel gert hjá honum. En þú veist, þetta er ekki svona það slæmt. Þú sér það goldlítið er byrjað að stækka en það er eins og tölum það eru plate-in og þetta er eini gulli. Mjög leiðilegt bara samt fyrir grænan slott, sko, hann er búinn að falla svolítið eftir og búinn að deyja 3 núna. Já, og ég held það sé líka bara það að Gissur er á Jank passa sig, þarf að flassa í burtu, hooking kemur líka en það gæti nefnilega verið nóg þar sem að ultið hans kemur honum áfram. Enn einn hooking, slói kemur núna, Schumacher er komin upp að þeim. Reyndar flott ulti hérna hjá Kirsten Rein kemur og þeir tryggja killið á Jank. Archbishop og Kasmanu er reyndur á hliðinni. Það er teleport að komin, geggjað ultimate hjá Schumacher. Sleifur er núna næstu til þess að falla. Kirsten Rein reyndar Sleifur beint og eftir, það er triple kill fyrir Schumacher. Getur að fundi eitt í viðbóta græslott sem ættir að fá sér það. Fær sér eina cookie undir táunum og virkilega vel spila fyrir UMFB. Fá hérna 4 fyrir 1 í þessu treyti. Þetta var gert smá vel gert og einmitt að sjá Sjónmaster á Yasuo-pickinu. Hann er ekki búinn að picka þetta áður, en ég var að tala við hann Icelandic Hero bara rétt áðan og hann sagði mér það að Sjónmaster hefur spilað mjög mikið Yasuo. Þessi maður er með næst í með 2,1 miljón mastery points á hann, þannig að hann veit það. En að spila á 180 pingi gerir þetta mjög erfitt fyrir hann að spila championa sem þurfa svona mikið utility. Nákvæmlega, talandi þetta, við þá fá að sjá það eftir leikinn en á meðan á miðunni þá er Archbishop að lappa enn og aftur framalega og Cashmoney er gripinn hérna við heraldinn og Schumacher líka. Þannig að það er 17 sem fer yfir til leikmanns. Mjög sárt fyrir UMFB þar sem þeir voru að koma sér þægilega framfyrir þarna og eiginlega bara búin að jafna í gulli en með þessu 17 frá Schumacher þá jafna þeir aftur. Já, þetta var þeir fengu heraldinn. Fá skellþrúðu. Já, smá, kannski aðeins overforsað að fara hann strax í stæðan fyrir að resetta en voru að reyna að nýta það að Talon myndi ekki vera svona fljótur að matcha og líka kannski byggust því að Lilia myndi frekar resetta heldur en að koma hana en hún mætti og við sjáum hérna fight botlane. Langar inn. Predator notað. Virkilega vel gert hjá grænum slott. Ertu ekki að grínast? Þetta er einmitt það sem maður vildi sjá. Maður hélt kannski að hann væri tiltitt eftir að hafa verið 3-0 en núna leið og hann er kominn frá því að vera að fæta við þessa Lilju sem er ótrúlega gott bara neutralizing matchup inn í Akali og Akali mjög er með að drepa hana og þannig að nýtar hann einmitt Predator til að gap close og ná fyrsta activation og ulti hans. Og bara það að Viktor sé ekki með flash þarna, þetta er bara bara eins þægilegt fyrir græn slott eins og hann gat við, hann þurfti ekki eins og nota Ignite. Nei, einmitt. Það var ekki eins og close. Einmitt. Og núna séu það að Cashmoney líka komið með transformation sitt lock-ins. Það er smá erfitt, búið að vera smá erfitt fyrir hann að ná þessu transformationu og það mun hjálpa hann ótrúlega mikið að einmitt að ná lockdownu á að komast á Cashmoney. Nei, að komast á Cookie minni. UMFB ætti að vita af þeim í runnunum þannig að þeir eru með vision alls þar í kring. En þeir allan eru að halda það ná fram. Skellþrúður fer og tekur eitthvað smá damage á Towerinn top en Towerinn ekki nógu til þess að hann falli. Það fyrsti Towerinn fór yfir til XY, það var leikmaður sem fekk hann. Geta þeir reynda að kollapsa á þetta? Já, þeir vita af þessu, það var pingað hana inn, þeir sjá þá. Archbishop er ekki með þeim, hann var topplane, notaði skellþrúður, resetta. Nú erum við að tala um þetta, þú veist. UMFB eru aðeins eftir á en þeir eru mikið sterkar í tímfans eins og er. Já. Og þeir eru að draga þá til sín að reyna að ná þessum fætum sem þeir vilja. Og núna
eru bæði liðin að safna saman hérna fyrir þriðja drekan. Það er Infernal Soul í þessum leik. Og já, sko, Seifur passaði þig ekki fara og langt. Græslott vill finna það aftur, en Græslott er gripinn hérna. Það kistir einn sem kemur yfir vegginn og meðan Cashmoney fyrir hann og Cookie Aspishop tekur niður Slave fyrst, en Græslott er næstu til að falla, en núna er leikmaður einn eftir á móti restina af UMFB. Cashmoney, getur hann gert eitthvað á móti? Leikmaður! Það er leikmaður, hvernig snér hann þessu við? Sjúnmax er núna 1 á móti 2 og drekanum líka, hann að tanka damage frá drekanum og það er ekkert sem hann getur gert. Það er XY sem snúið sem teamfight algjörlega við. Ekkert smá vel gert hjá leikmanni, maðurinn sem er á undan og er að gera svona brjálaslega mikið damage. Hann er komið með Riftmaker sem leifur hann að gera brjálaslega damage. Þeir notuðu allt burstið sitt á þessa 2 karja. Þeir náðu að drepa á, en síðan á sama tíma er Kiss the Rain mjög góð að bakka hana og reyna að píla fyrir Cookie. Það virkar ekki alveg, en Cashmoney treyta lífinu sinu fyrir Cookie. En þeir tapa dreganum á meðan. Algjörlega, og núna, þessi teamfight var rosalegur af því að ég held að þetta var algjörlega að fara fyrir UMFB, leikmaður hana 1 á móti 3. Já, hann var bara með brjálað healing og damage hérna með Riftmaker og náttúrulega Conqueror að gera svaka mikið damage. En það var mjög vel spilað hjá leikmanni. Líka Sjúmaster notaði ekki ultið sitt í þessu teamfighti út af því að hann hélt bara örugglega hreinlega ekki að Lilja var að fara að gera svona mikið damage. Þannig hann kannski náði investa ultiðin í það þegar það breytt miklu. En stateið á leiknum er aftur mjög even. Exi er með smá gullít, náðu með dreganum þarna, en botlinnið hjá, eða bottomið hjá Exi eru mjög eftir á. Það er gaman að sjá bara hvar gullið situr hjá báðum liðum. Það sem náttúrulega 6 mun skeila hægt á róleginu og við sjáum það einmitt. Leikmaður, mest Sjúnmaster, svo Kasper eru allir yfir 8 á gullið og hitt er svona mjög even. Já, við sjáum einmitt þannig hvað, þú veist, Græslott og Seifur sem voru eftir eru mjög neðarlega. En líka bara með þessi róm hjá supportunum sem við sáum. Kiss the Rain og Jenk voru mjög mikið að róma, en Kiss the Rain er búin að fá miklu meira út úr því. Já, gaming, segir þið. Gaming, þetta er svona, leikurum minn held ég hægast aðeins niður sem að bæði, Aspishop vill náttúrulega bara fá að farma scale upp í itemið sín. Hann er komið með Ludens og er búinn að vera að gera svaka damage. Það er einmitt hann forsaði Cookie til að flassa þarna og hann hendi ultíðin svona á hann. En Cookie er hérna smá framalega. Cashmoney er með Prowler's Claw. Teleporti kemur þar Aspishop. Já, gott pílarni hjá Aspishop. Smá kannski overinvestment hjá Aspishop að nota ultið sitt, en þeir vilja fæta. What? Hvar var húkinn? Nei! Jenk! Svo seinna húkka þarna. En þeir eru léttilega geta gripið hann hefði haldið, en þeir reyna að elda hann uppi, þeir ætla að reyna að kötta hann off. Þetta er samt Talon sem við erum að reyna að elda hérna. Gætum fengið teamfight, það er samt manni yfir hjá UMFB. Ná fínum skað þarna, en Sjúmaxter nær ekki nóg á móti. Það Seifur með geggjað ulti ofan á. Græslott reyna að fara inn í baklínu og finnur 1 kill. Getur að fundið fleira. Cashmoney og Aspishop eru svo langt í burtu. Það er ekkert sem er að gerast. Og þetta er þá 2 fyrir 1 og Exo voru manni undir. Já, leikmaður er bara orðinn of tankið þarna. Þú veist, þeir sáu það að Not investaði ultið inn á hann, en hann er búinn að stakka Riftmakerinn, sem leifur að stakka Conquerorinn ennþá hraðar. Hann er komið að Bissell Mask og Armguard, sem gerir hann svaka tanki. Þú veist, jú, þú þarft að ákveða, ætlar að reyna að CC leikmann, en þannig náði hann, þú veist, var hann CC-ður heldur uppi, en hann náði ultiðinu áður en hann var ultaður af Yasuo. Nákvæmlega, og þú veist, það kemur rosalega óvart þessi teamfight, því að þetta er svo mikil óákveðni sem við sáum hjá UMFB. En við erum komin á þann stað í leiknum þar sem að XY er í rosalega miklu comfort zone. Já, eins og ég sagði áðan, lið sem geta ekki enda leikinu móti XY, það búið fyrir þau. Já, eini gallinn við það að þegar það gerist, þá er Cookie og Seifur alltaf að held. Þeir eru alltaf að head, alltaf að spila vel, en núna í fyrsta skipti eru actually að leikmann vera ógeðslega head og Kasper. Leikmaður ekki að vera carried, hann verður, núna er tíminn hans til þess að láta sanna sig. Hann er loksins komið með buksunar, er edru, er í carry-buksunum, komið bakpokan, er að henda Cookie og Save í bakpokan og er að lappa með þau. En við erum bara að sjá, þú veist, mun hann komast yfir endalínu eða mun hann falla?
það er breytt bakið á þessari Lilju. Það er bara spurning hvort að við munum öll passa upp á bakið á henni. Já, ég meina, hún er náttúrulega með 4 lappir að hjálpar við að styrkja bakið aðeins og, þú veist, Gefur góðan stuðning. gefur góðan stuðning. En já, gaman að sjá, það er aftur drikk eftir 30 sekundur. Engin eitthvað á sætleini að reyna að nýta sér auka gull XP sem er þar. Og að því að leikmaður er með teleport upp, hann hefði getað verið upp á topplein að pressa á það á meðan. Já, Archbishop chunkaði hana út, forsar út, Jin reynir hann á pikið hann, en er með teleport. Og hann er komið Seraphs og Lutens og hann er byrjar að gera svaka mikinn skada við alla nema leikmann. Það leikmaður er allt á tanki. Nákvæmlega. Það er allan að pressa á botlinu frá UMFB. Núna ætla XY samt að góa inn. Ultið notað hjá Archbishop. Genk þarf að flassa yfir. Grænslost eru rosalega splitt UMFB. Og það er ekkert sem er komið ennþá. Nokkuð fínt hjá Archbishop. Geta fundið eitthvað pikk. Leikmaður hoppar inn. Fer með út í hona. Það reynda að lendi bara Archbishop út á windwallunum. Genkur núna rosalega framar að kistir einn. Grænslost er núna einna eftir á baklínunni. Geta þeir gert eitthvað, leikmaður er ennþá nánast full HP, Grænslost hoppa núna inn á Luxord og þeir taka niður. Það er 2 fyrir 1 fyrir UMFB, Drekinn er stann fallinn. Það er XY sem að ná Drekanum. Verður eitthvað meir út úr þessu. Þetta er ekki ennþá búið, Kasper fer inn að hoppar inn á Archbishop og meðan er Seifur að taka niður Zoomaxter. Það er margt í gangi einu, Kasmoni getur að redda Archbishop, gerir það ekki. En á meðan er Kasmoni að sleppa í burtu. Grænslost náðu að connecta inu. Grænslost. Hann er ótrúlega low, ég veit ekki hvort hann getur stóð komið svo þetta. mikið. Sjúmaster er á leiðinni og Kasper er Dropper geta gert meira. Cookie! Vel gert hann hjá Cookie að akkurat ná að stoppa að steppa út á reynd að þriðja kúnu hans Yasuo. En vá hvað þetta var vel gert hjá leikmanni aftur. Hann flassar inn, nær 3 manna slípi, nær að hægja á fætinu og leifir fætinu að splittast upp. Sem gefur optionið, Akali komst ekki inn í fætið allan leikinn. Og sama tíma er leikmaður svo svaka tanki að gera brjála damage að halda liðinu UMFB frá Drekan. Það var enda mjög áhugavert einmitt með ulti hans leikmanns að það slípaði actually bara einn. Af því að windwallin hjá Zoomaxter fór fyrir. Ok, ég tók ekki Það var bara einn sem að vera slípaður meðan restinn reddaðist. Ok, en við erum ennþá að tala um það, er það bara 2K gold leads. Almáttur, þetta er svo jafnt sko. Þetta er svo jafnt og núna verður maður að sjá, einmitt, Cookie og Seifur, maður er að sjá það þegar að spila tímfættin ógsta vel og þeir eru klárlega að steppa upp. Þú veist, en líka leikmaður, þessi maður er að spila eins og sko maskína. Já, sjáum samt líka bara hvað makroið hjá XY er gott eins og við höfum alltaf séð. Það er pinkboards á 3 leikmönnum hjá þeim og það er vision út allt í junglinu. Það er bláir vordar út allt. Leikmaður núna getur verið svolítið framalega en kistir einn og Kasper er fljótir að bakka hann upp. Grænslost, getur þú sloppið? Nær það? Já, ok, sleppur hann í betur frá. 20.000 dash. Þetta er gameplay. Þetta er gameplay. Hann dashar og já, dashar. Mjög flott. En líka sem að nota þarna var ulti henni kistir einn sem gæti leitt til þess að það er eitthvað gerst. Það er kannski ná ykkur. Kistarinn ultið er ótrúlega gott píl. Sérstaklega fyrir bæði Seif og Cookie. Kasmoni ætlar að reyna aftur að fara inn á leikmann. En sjáu bara, hann gerir ekkert damage við hann. Leikmaður er samt bara með Sonjas sem eitthvað armor og bara hann þarf að fara í burtu. Grænslost getur ekki eins og bakka hann upp að því leikmaður bara fer svo hratt. Hann er að gera svo brjála damage. Ekki í lagi sko. Nei. Sjá líka sko, UMFB voru með 2 tilraunir þarna til þess að fara eitthvað á sidelanes, reyna að taka niður towerina hjá XY en það bara gengur ekki. Þau svara strax. Seifur fór strax upp á móti Zoomaxter á topplaneinu. Við sáum að leikmaður fer hann að beint á móti Grænslots. Ok, Cookie slakaðu aðeins á. Það er Kasper sem kemur og reddar hann með Archbishop. Að Zoomaxter nota ultið sitt til þess að taka niður Seif og flottur húk hjá Jenks inn á Kasper. Það er double kill fyrir Zoomaxter. Geta ekki haldið eitthvað áfram, Grænslost núna elta leikmann, kistir einn líka. Grænslost þetta samt beint inn á paklinu inn á Cookie. Hann samt verður að passa hann ekki með nóg mikið damage. Þarf að nota Sonjasi sitt og það er curtain call sem að klára hann. Það er leikmaður reyndar. Finna hérna enn einn killin, það er 3 kill fyrir 2. Já, endar 3 fyrir 2. Og ekki búið ennþá. Leikmaður, langar að finna Kasmoni. Já, það er búið núna. Þetta er búið, vonum að þetta sé búið. En 3 fyrir 2, Axina er aftur að halda í goldlítið og er að gera mikið damage. En þú veist, þannig að sástu
Cookie náði pikki á Archbishop sem spilaði þessum framlega en það gæti verið potential fight hérna þar sem að TP að koma frá Archbishop. Kasmani kominn á Cookie, með hann í úttíðinu. Það komast hann ekki fleiri, hann bara einn. Það ekki nóg, leikmaður að halda restina liðin í burtu og að sjá þetta. Seifur loksins var hann að gera damage, finnur núna double kill. Og það Baron. Holy, þetta Baroninn og þú veist, þetta eins og við tölum að MFB gerðu á móti XV í seríunni í gær að þeir gátu ekki hægt að fæta. Jú, þetta var gott try en þú líka að fatta það að Sjúrmaster komst ekki á hann. Líka Seifur var kominn, matchaði TP með TP-inu hans og núna eru þeir með Baron og núna lítið búið að springa. Já, sko þetta píl sem að XY eru með, þú veist, þetta er ekki mikið en þetta gerir svo effektiv af því að Kiss the Rain með ultið sitt þannig og á meðan bara einn frá UMFB sem kemst hún á Cookie af því að leikmaður bara fer inn í restina af liðinu og bara drepur það einfallega. Nei, einmitt, Jenka notaði líka ultið sitt á Save sem Emil Sonjaðis sem náði að bæja ógeðislega mikinn tíma og forsa líka einmitt á Archbishop neðan Sjúrmaster að nota ultið sitt. Og núna erum við einmitt að sjá þetta að XY eru bara hægt og rólega að bara byggja upp solid snjóbolta þar sem þeir eru núna búin að ná síðustu 3 drekum komin á Soul Point. Já, og þessi eins og við tölum Seifur byrjaður að gera skaða. Hann byrjaður að gera brjálaðan skaða. En þetta Baron Wave, þeir eru hins vegar með Sig sem mjög góður í að cleara waves. Meiri sér Baron Waves, hann mjög góður í að cleara, þú veist, ef að XE nær ekki að minnstakosti öllum outers og vonandi einum hip þá hefur UMFB ennþá sjans. Þeir hafa flip-faktorinn og hafa oft verið að vinna þessi flips. Nákvæmlega. Núna þeir með Baron Buff að að splitta sér upp á bot og mid lane. Og þetta náttúrulega í rauninni bara Sig sem með eitthvað almennilegt wave clear, eina wave clear sem úr fjarlægð. Þetta bara Akali og Yasuo. Og þarna fór allt veifglýri frá þeim bara með því að Jhin bara einfallega tekur það niður. Ég veit ekki hvernig UMFB eiga að redda sér úr þessu. Nei, ég meina þeir treytuðu Jhin úti og núna þurfa þeir að fara að gera eitthvað. Þeir þurfa að pikka eitthvað stafæt og þeir eru að pikka fæt í þetta á miðuna. Rétt bara pókan, Seifur notar ultið sitt, húkinn lendir ekki. Þeir eru svo óákveðnir UMFB. Já, líka bara ótrúlega vel pílað þarna hjá Seif. Hann náði stönnin á Sjúrmaster. Archbishop næstu því one-shotaður. Greenslots samt kominn Geta fundið Cookie. Það ná bara ekki að gera neitt. Þetta svo ótrúlega vel pílað. Þeir bara hafa ekkert inn í baklínuna. Og leikmaður flassar upp. Oh my god, leikmaður! Þessi skaði ekki í lagi. Alls ekki í lagi. Þeir eru núna 3 á leikmann en ég held að leikmaður gæti mér þess að tekja þetta. Já, Kasper er núna komin í baklínuna og Kiss the Rain líka. Þetta búið fyrir UMFB. Það ekkert sem þeir geta gert í þessu. Einu sens að núna að Sixna að píla en hann einn og þeir ætti náttúrulega bara að engagea fast á hann og bara sjötta niður. Já, Six hérna, forsaðar af Sonja og já, leikurinn bara búinn. Þú veist, við vorum að tala þetta, þessi overextension hjá UMFB sem á endanum var þeirra fall. En vel spilað hjá báðum liðum. XE vinna náttúrulega í lokinn en þetta var ógeðslega góður leikur. Við vorum að tala að, 2K Gold Lead bara fram á 30. mínútu. Þetta gat varla verið jafnara, en þá bara nákvæmlega þegar við sögðum að tíminn var kominn, þar sem að X var kominn í lounge lazy boy sofan í sitt comfort zone, skiljuru, þá bara fór XY bara og gerði sína hluti, bara einfallega unnu leikinn. UMFB hafði ekkert lengur til þess að vinna leikinn á móti þeim. Nei. Og þá bara, þetta það sem gerist alltaf í XY-leikinu. Þetta bara, ég man ekki hvenær síðast þetta fór út úr þessu, sko. Nei, og þú veist, það var þarna einmitt, senast þetta fór út úr þessu var einmitt á móti UMFB. Já, það eru 6 eða 7 vikur síðan. Já, og það senast þegar það gerðist. Þú veist, jú, nokkri síðan leikinn náttúrulega á móti, þú veist, Little People fór í þessa stöðu en þeir samt aftur náðu að króla sig inn og náðu að vinna þennan leik með því að koma sér í þetta, þú veist, yfir þetta 25 mínútum tíma. Þú
þú veist, þeir eru leið og, þú veist, á milli 15 og 25 mínútur eru XY mjög exploitable, en leið og þeir komast út úr þessum tíma, þá strax comfort zone, 25 mínútur, 26 mínútur, þá aftur komnir í leysibóin, gissur á beanbaginu, með alla á bakinu á sér. Þetta var Gissur að keyra limusínuna fyrir Já. XY núna. Þetta var bara svo fallegt. Við ætlum að kíkja á replay hérna úr leiknum og sjáum hvernig leikmaður finnur hérna Sjúnmakstur og Kasmani við Heraldin. Og þetta var einmitt rétt eftir að Sjúnmakstur var búinn að fara bot, finna sér 3 kill og hann stórt shutdown yfir á leikmann og þarna byrjaði þetta að rúlla fyrir hann. Já, og þú veist, maður sér það líka, þú veist, þetta eru svona, þú veist, aftur, þetta var bara, engin býst við því að Lilja ennþá þarna, hún nýbúin að taka táir, nýbúin að sjá að setja mjög miklu gulli, en það var eitthvað sem kólar, ok, tökum Herald, en á sama tíma UMFP á Heraldinum að búast við því að þeir, þú veist, aftur, Lilja á að resetta þarna, flestir resetta þessum tíma eftir að vera með svona mikið gull, en nei, hann matchar, sem leifir það að, þú veist, Júþur fengu Heraldin, en Lilja fekk þetta stóra shotdownið sem leiði honum að instabæja Abyssal Mask og kom sér aftur bara hratt inn í leikinn. Nákvæmlega, sjáum það næsta. Þetta alls ekki löngu eftir, það róaði svolítið leikunum þannig, en sjáum hvernig Seifun að beita hennar græna slott, sjá í Kisti Reyn og Kasper og svo meðan í baklínuna Cookie, en fylgist vel með leikmanni, núna kom í baklínuna, flassar inn 1 og 3, 3 manna ulti, bang, bam, búm og bara skítlétt fyrir þá, snýrið þessum teamfight algjörlega við og þarna var ekki mikið eftir fyrir UMFP að því beint einmitt eftir þetta þeir fá fyrsta Infernal Drakar sinn og byrja að rúlla hart úr þessu sko. Bing bang boom, eins og þú sagðir. Það vantaði bang bang kallan alltaf skjóta niður dátir eins og okkur hefur oft og mörgur sem hefur verið kent. Byssur eru góður á móti dátirum og þú veist, það það sem vantaði þarna sko. Já, það var ekki nógu margar og nógu stóra byssur í það þurfti á bara dádýr með smá með grímu og eitthvað necklace og já, I don't know. Er þetta stafur? Stafur. Sveifla einhverju staf og lemja minni í hausinn, þetta er bara einfalt. Já, mjög simpul, mjög vel spilað á leikmanni. Þetta er bara galdrar. Já, Magic beats gun, þetta er mjög simpul. En kíkjum núna hérna á síðasta teamfightin þar sem að XY innsiglaði leikinn og sjáu hvað, þú veist, UMFP að reyna að finna eitthvað inn með grænu slott, en Sjúnmakstur og Archbishop eru bara ekki til, þeir voru dánir þarna og það bara þýðir að leikmaður fær að fara frítt inn 1 og 2 með heimskulega mikinn skaða og þeir eru með baronbuffið ennþá þannig að base er gjörsamlega hrinni hjá þeim, UMFP eru farin að hugsa ok, go next, við erum bara sultuslækir og ég er sammála Octopus núna í Twitch að þessi leikur sannar að Gissur spila betur eitru. Já, maður veit ekki sko og það var eins og maður hefur séð á streaminu sko, þú veist, þegar hann er búið með þessa 5-6 bjóra þá byrjar hann aftur að píka sko, þú veist, hann er svona að byggja sig upp, þú veist, hann dippar smá niður en þegar hann er komin yfir, þú veist, í 5., 7. og bara skæra rocketar hann. Þannig að jú, hann er ennþá svona afrið, það verður gaman að sjá hversu mikið Gissur nær að hella í sig meðan hann býður eftir næsta leik. Nákvæmlega og já, talandum að fara yfir í næsta leik, það styttist í það því að áður en útsendingin hófst í dag þá tók Hafdal örstutt viðtal við Icelandic Hero yfir Discord, það var bein lína beint til Bandaríkjanna. Já, beint til Bandaríkjanna. Alveg bara við lögum nýjan kapal fyrir þetta og allt sko bara. Þú veist að nota mikið íslenskum orðum fyrir mig. Já, við bara splæstum í snúrur, okay. Græjuðum þetta fyrir viðtalið við íslensku hetjuna. Ok, ef ekki bara fara í viðtalið. Ungmennafélagi Bolungavíkar. Ok. Erum við reddi í viðtal, þá bara góðum við viðtal. Sjáumst eftir nokkrum mínútur. Velkomin hérna, við erum að taka interview við hann Icelandic Hero sem við erum að taka hérna rétt fyrir finals. Bara Icelandic Hero, takk fyrir að koma í þetta viðtal, gaman svona loksins að fá að sjá andlitið þitt svona. Ekkert maður. Gaman svona að fá þau, þú veist, ég náttúrulega heyrist kannski mjög fljótt að þú ert náttúrulega bara að, þú veist, veikur, bara að deyja. Já, þannig að, ég er að deyja. Svona hvernig þú veist, stemmingin fyrir finals, þú veist, planið var, ég að búist þið, alltaf komast í finals, right? Jú, ég held að við erum allir bara rosa spenntir og tilbúinir, við erum búin að laga til nokkru hluti í liðinu svona yfir gærdaginn, þannig ég held að við séum alveg tilbúinir til að taka þessu gauðra. Já, og þetta er náttúrulega rematch, þið kepptu við á í Upper Finals
og Já. þú veist, það sást strax að líka bara, ég talaði um það í leiknum mútið Suns, er að þú veist, það breyttist eitthvað svaka mikið. Var þess að planið bara að hætta að spila fyrir bot og kannski, þú veist, kannski líka bara læra, þú veist, pása aðeins. Já, við fórum bara að hugsa meira svona að spila Comfort Champions og bara neutralisa botlane náttúrulega því við vorum á móti Hoys og við þurftum að subba inn Simma TFT sem náttúrulega, hann Masters TFT player en hann ekki búinn að spila LoL í nokkur ár, þannig við bara neutralisum bot og spilaðum Comfort á jungle og mid og toplaninu okkar náttúrulega búinn að vinna öll lane, allri keppninni. Já, nei, einmitt, ég spottaði það líka að Grænslaus er alveg búinn að vera að píka og er alveg búinn að standa sig ótrúlega vel á þessum, þú veist, carry tops. Og maður sá það líka bara í leik 2 að, þú veist, þegar Simmi var komin á þessa major, þú veist, bæði Mals og Veigar, þetta var bara, mjög mikið að neutralisa, þú veist, hvað Hoys getur. Og þú veist, ég veit náttúrulega ekki að þú veist, líkir eitthvað of mikið, en þú veist, er þá sama gameplan bara að vera alltaf að spila þetta svaka Broly stæl á móti Exi og þá að vera, þú veist, neutralisa eitthvað í þá þeirra liði? Já, ég held að við þurfum að spila aðeins meira fyrir svona, við dröftuðum alltaf svo illa botlane á móti XY. Við þurfum betra botlane sem getur survivad og ekki verið svona bullied og dóf og þá getum við bara rústað þeim alls staðar hinn, þú veist, top og mid. Já, einmitt, en ef þú horfir svona á, þú veist, þegar Unnu Suns 2, svaka góð sería, þú veist, var fyrsta svona 3 leikja serían sem við fengum á stream, ótrúlega gaman að horfa á, en ef þú horfir svona á munin á XI og Suns, þá segir það náttúrulega, ok, Cookie og Hoys, mjög svipaðir spilarar, maður myndi segja náttúrulega að Hoys er betri, en Cookie er náttúrulega búinn að vera að spila ógeðslega vel. Hvern svona eru þið hrættastir við, eða svona, hvernig ætli þið svona, eru þið með svona mest respekt kannski fyrir í þá XI? Ég held bara, þeir eru með hans betra svona overall macro og náttúrulega þeir eru með svona boyfriend-girlfriend botlane. True. Þannig þeir eru með allir gott macro út af þeir, svona gott communication. En ég held að, þú veist, ef við gátum neutralisa á móti Hoys, þá ættum við að geta neutralisa á móti þeim. Og svo er bara junglinu, þeir eru alltaf að importa þessa 300 LP US junglers. Þannig, þú veist, við þurfum bara að reyna, þú veist, outsmarta hann, náttúrulega því að NA er betri, þannig við bara, no comment. við sjáum bara til. Já, ég meina það verður gaman að sjá, þetta er svona, þú veist, búið að vera smá mýma svona í samfélaginu, þetta er svona, þú veist, hvort er NA imports betra heldur en EU imports, það verður svona gaman að sjá. En svona ef við tölum þú veist, imports, þú veist, Sjúnmaster er búinn að vera að spila mjög góðan leik með þér, þú veist, hann er búinn að vera að spila, þú veist, svaka low gold efficient champion, þú veist, í Galio og búinn að vera miklu meira að róma svona fyrir þig. Er það svona hvernig þið hafa alltaf spilað saman, eða er það bara það sem þið eru að gera núna og þið eru á 180 pingi og eru bara, þú veist, Já, ég held að, þú veist, Bishop og Skun eru búin að hafa smá erfitt að spila á, þú veist, 120 pinga meðan ég er búinn að vera vanur því. Og náttúrulega Skun er með, þú veist, 2 miljón mastery points á Yasuo sem er frekar erfitt að spila á high ping. Já, En við létum að samt virka, þannig ég veit ekki, maður sér bara hvað gerist næst, sko. Einmitt, og líka, þú veist, Archbishop, hann er náttúrulega búinn að vera svona smá on and off games, maður sér það líka að þetta er svona AD-carry, svona þekkjandi jenga, þetta er svona AD-carry sem virkar með honum. Þú veist, AD-carry sem vill alltaf góa inn og alltaf fæta. En það gekk ekkert svaka vel hjá honum í gær, það sem var 0-8 á traustunni og var það bara, þú veist... Við dröftuðum illa botlane og svo spiluðum við í kringum það en við vissum að þeirra jungler myndi bara kappa bot, þannig þeir voru með sterkara 3v3 og við bara eintum, þú veist, við höldum áfram lappinni og degja aftur. Þannig við þurfum bara aðeins að hugsa þetta aftur upp svona, og gera nýtt gameplan. Ok, þá ætla ég að enda þetta bara á loka spurningunni. Hvaða spilara í báðum liðum myndið þú segja áhorfendur ætti að vera svona að fylgjast með í þessu serísi? Ég held við þurfum að fylgjast með náttúrulega top lane. Ég held að Grænslaus er svona key maður í þessum leik. Hann þarf að ná þessu lead, hann mun ná lead, svo þarf hann að reyna að carrya leikinn með leadinu. Og svo bara myndi ég líka að horfa á jungle matchupið frekar mikið, þú veist. Þeirra jungler er rosa góður, ég held að ég sé rosa góður. Og það bara fyrir eftir hver spila betur á deginum. Já,
einmitt, heyrðu, Icelandic Hero, takk fyrir þetta interview, Já. þetta var super informative, bara gaman að fá þetta og Já. reynum að gera eitthvað meira út úr þessu í framtíðinni. Já, takk fyrir. Já, takk fyrir þetta Icelandic Hero og herra Hafdal fyrir viðtalið. Ég er komin aftur núna og með hann pappa með mér. Já. Við ætlum að skoða eins og review upp síðasta leik og fara að byrja að ræða það næsta þegar það kemur að því. En já, XY tóku núna fyrsta leik. Verður þetta 3-0 eða hvernig líst þér á þetta? Sko, eins og ég og Gissur ræddum í gær, ég þori ekki að spá neinu af því að allt sem við spáum fer til fjandans. En miðað við þennan leik, þú veist, UMFB kom með sama dratt í gær og sem að virkaði fyrir í gær og það virtist bara ekki virka núna. Og sko, spurning hvort þeir þurfa bara að banna Liljuna af því að Liljan gjörsamlega hélt á leiknum, þú veist, Seifur var bara svolítið behind og var lenginn í leikinu, náttúrulega bara fékk að skeila og komast inn í bara með því að Lilja karja þessa fights og sama einhvern veginn með Cookie. Mér fannst Cookie ekki vera rosalega sterkur, þetta var aðalega top jungle hjá Exi sem var svolítið held á leiknum og hjálpuði hinnum að komast inn í leikinn seinna. Þannig að það er spurning hvort þeir þori að rönna aftur sama draft bara með að banna Liljuna eða hvort þeir þurfa eitthvað að breyta til. Sko ég mitt hugsa að UMFB þurfa að gera svolítið breytingu í pikkunum sínum af því að eins og Icelandic Hero sagði í viðtalinu sín áðan þá talaði að Sjúnmaxter er með 2-3 miljón mastery points eða eitthvað á Yasuo og er mikill Yasuo-spilari en þeir eru náttúrulega að spila frá Bandaríkjunum þannig að þeir eru með 120-180 ping í þessu leikjum af því að þetta er hostað á EU West. Þannig að og einmitt þeir ákveða að láta vaða í þessum leik að sendja hana á Yasuo en það greinlega er ekki að virka. Sko, Og þannig og þú veist við sáum í síðustu leikin þar sem hann að spila champion eins og Galio og eitthvað svoleiðis. Ég vil bara fá það aftur. já, ég mitt heyrði inn á milli leikja, hann er rank 14 Galio eða eitthvað, hann er rosalegur Galio. Þannig að það gæti verið. Ég svo sem er ósammálaður, þessi Yasuo var 7-2. Yasuo var rosalega sterkur í leik en það er einhvern veginn bara þessi Lilja. Þú veist, ég veit það ekki. Hann með þess að náða vindóla þarna í mitt eins og talar til að stoppa últið. Þú veist, 3-man últið, var það 1-man últið þarna. Þú veist, Yasuo var rosalegur. Þetta er meira held ég, Græt Slots var gjörsalega steinninn í þessu liði, hefur verið hingað til. Átti bara ekki góðan leik í dag. Var 0-3 á móti þessu Lilju. Leikmaður spilaði þetta rosalega vel þarna og Kasper með honum einhvern veginn að ná að pressa á þessa Kali, þú veist, og einhvern veginn leikmaður náðu bara tjönkana tvisvar þarna, svo Kasper gæti komið í dæfið og klárað. Þannig að ég veit ekki, er Liljan eina, þú veist, en leikmaður hefur sýnt það, hann er rosalegur weak side tank eða tekur eitthvað svona Yorick eða Sion til að splittpúsa bara með Hullbreaker, þannig að þú veist, og nú er hann að sýna sig á Liljuna, hann er búinn að taka Kenninin líka hérna. Ég veit ekki, er nóg að banna Liljuna? Ég hrættur það sé ekki nóg, sko. Sko það sem gæti mitt verið máli er þú veist að já, við þurfum að fara kannski félagið mitt og meira solid betur í kringum toppleinið, ná, þú veist, halda grænu slott í góðu skapi að því að þú veist, og halda Archbishop bara áfram á championu sem geta leinað einir, þú veist, 1-6, skilur, það var allt í lagi. Já, botlinni gekk mjög vel, já, með þessu leik var sem er. Já, algjörlega, þú veist, það er rosalega oft einmitt sem að botlinnið fellur bara yfir til XY og þá bara karjar Cookie eins og ég veit ekki hvað. En þarna einmitt það bara héldu því í skefjum sem var planið þeirra en þá kom bara eitthvað sem við byggust ekkert við. Þá var bara allt í einu weak side tank topplinu þeirra komin á Lilju sem var bara af hverju fór hann til að vera svona mikið núsans fyrir þá? Sko, Lilja hefur verið bönnuð held ég í nánast öllum X-leikunum. Ég held persónulega að væri á Kasper en núna hefur leikmaður sýnt að hann sé rosalegur á henni og ég held einmitt að bæði Kasper og leikmaður geti spilað hana mjög vel. Ég meina, ég tók Lilju hérna, hvað var það, næst seinasta helginni í deildinni og náða að karja á henni það, þú veist. Hún er mjög sterk í junglinu og eins og leikmaður sýndi, hún er líka mjög sterk topplane. Þannig ég held að klálega breyting sem ég sjá frá UMB að tveir stóri punktar sem ég með bannið Liljuna og það kom aftur smá þetta sem voru búin að ræða hérna áðan, þetta over-aggression frá UMB. Þú veist, þeir voru sumi fights þeir unnu en einhvern veginn fór inn og þeir voru bara, ég veit ekki, þeir voru aðeins of aggressive og já, óákveðnir hérna í Baron, þú veist, þegar liðið með Baron 1-3-1, þú þarf bara hard committa á eitthvað þessu.
af því að þarna, að þú hardcore mittar ekki, þá ertu bara að leyfa þeim að pressa þig og taka of mikið hægt og rólega og svo bara þegar þeir loksins kom mittu þá gekk það ekki nógu vel og þeir náðu að splitta þeim upp píla Cookie mjög vel þarna henda Yasuo'num frá hann var stönnaður þarna þegar Kane'in fer inn náðu svo að láta Kane'in þurfa að bakka í burtu og svo einhvern veginn kom leikmaður frá botsætinu yfir á miðjuna sónaði þá og svo kemur Talon og þá bara var kollapsað á það og þeir tóku það þannig að það þurfti að vera meira ákveðni og einhvern veginn þurfti að vera allir á sömu blaðsíðarna sko. Algjörlega, við getum litið hans yfir hvernig einmitt gömlu dröttum fóru. Það sko Vita, þegar þau mættu XY, þá bannuðu þau Lilju í báðum leikunum sínum. Í síðustu seríu þar sem að XY og UMFB voru að spila, sem að fór 2-0 fyrir XY, þá voru bönnun hjá UMFB bara þessi Enchanter botlinirar, þú veist Lulu, Yumi og svo bönnuðu þeir Talon og svo Sion og Yorick og síðan heldur því bara mjög svipuð í seinna leiknum í síðustu seríu, þá bönnuðu Lee Sin, Jin, Lulu og svo Talon og Olaf. Þeir ákvaða að banna ekki Talon núna. Heldur það sé eitthvað sem þið viljið gera eða? Ég ekki viss. Talon ekki jafn sterkur og hann var eftir Gordringin-nörfi af því að, þú veist, hann gerir ennþá svakalegt damage en hann getur ekki lifað af jafn lengi einhvern veginn en sjáum hvernig var það. UMFB valdi blúsætt núna og byrja því að taka LeBlancina. Seifur áttu mjög góða leiki á LeBlanc í gær. Það bara mjög fína leiki. Þetta banni skil ég mjög vel. Annars og Luluna. Já, Graves og Gwen. Þetta bara pick sem við tölum í gær. Þetta mjög sterk pick hjá UMFB. Nei, já, Exi. Já, og Liljabanni. Það það sem ég vildi, þú veist. En þeir skilja eftir Yumi og spurning hvort Exi banna hana. Eða nú myndi ég bara vilja sjá UMFB taka Yumi hana. Já, ekki gefa Exi þetta. Akkurat. Jack og Yumi, þannig kemur það. Svolítið switch up, oft séð hann mikið á tanksupportum en hún líður mjög vel á Yumi. Mér skilst að ég held að Yumi sé mest spilaði Champions eða eitthvað í þessu seasoni með 60-70% rate eða eitthvað. Já, ég og Haftal vorum að tala við hann einhvern tímann og þá einmitt var hann að taka Yumi grændið, hann var að komast, ég man ekki hvað hann var að pusha upp í, en hann var að pusha upp rank og þá einmitt tók hann bara Yumi af því hún ógeðslega sterk. En eina þeir skildu Jinnin eftir aftur. Jin á Cookie. Já, og aftur Jin Rakan. Já, þeir hefðu kannski getað skipt út Jin-banninu fyrir LeBlanc mögulega. Freka Lulu, veit ég. Freka Lulu. Þetta samt allt solid bönn, sko. Þannig að þú veist, þetta bara það sem erfitt. Já, þú veist, maður verður að hleypa ykkur í gegn, sko. Hekkarim Yumi mjög sterkt, þannig að ég skil það og þetta mitt af því að Yumi náttúrulega sjálf getur ekki rómað mikið og það sem Jenk búinn að gera vel, þannig að þetta heppnaðist betur hjá Kistarain í þessu leik en að róma svona. Kistarain fékk bara einfallega meir út í að róma núna en Yumi, þegar þú setur hann á eitthvað svona jungler eins og Hekkarim, þá getur hún rómað með og mér finnst þetta mjög gott. Spurning hvað takið núna, hvort það sé 6 eða eitthvað svona. Það Sæja. Ok, það bara halda áfram með húsdýragarðinn. Húsdýra- og fjölskyldugarðinn. Ég fíla svo sem alveg Sæjuna, sko. Og Sæjan góðinn í Jin og líka, þú veist, það þetta nýja bild á henni sterkt ennþá finnst mér. Það var náttúrulega bara ógeðslega OP. Var hotfixað, þú veist, hún fór upp í 56-57% vinnrate í solo queue. Þannig að það hotfixað, en mér finnst það ennþá mjög sterkt. Og þeir taka Talon aftur hérna. Já, einmitt, þannig að það þá topp og midlane pickin sem eru skilin eftir. Og já, vilja XY að taka fleiri bann einmitt af græn slots, einmitt taka burt Kaylina núna. Sko, ef þeir taka Kaylina líka, þá þurfa að sjá græna slots á okkur 9. Já. Eins og ég sagði hann hefur bara spilað 3 championina hjá okkur á stream allavega. Og, þú veist, hann búinn að standa sig á þeim flestum. Hann hefur sýnt sig á, ég meina hann átti rosalega keilleik í gær. Fjekk bara skeilu, komst bara ágætlega gegnum leinið. Það Yorick bann. Já, backdoor playið hjá leikmanni í gær á Yorick var ruglað. Það var einhver sem klippaði það á Twitch, þannig ég mæli eindrið með að kíkja á því ef þið sáu þetta ekki í gær, af því þetta var galið, sko. Það voru 2 leikir þarna í gærkvöldi sem voru með svona backdoor style dæmi og það var algjör snill.
og þeir taka Galjóin af Sjún og það er eins og Ok, segir, þú veist, einmitt. hann er svakaleg Galjó, hann er með bara búinn að spila hann rosalega mikið og er challenger á NA solo queue og aðalega með Galjó held ég, þannig að já, þetta er solid band. Þeir Já. reynda að skilja eftir Agalíana að opna í staðinn. Það er spurning hvað leikmaður getur svarað, sko. Já, X er náttúrulega reds þannig að þau þurfa að gefa upp annað pikki, hvort sem það er þó midlane eða Ég topline myndi hjá vilja sér. sjá TF eða eitthvað svona bara solid midlane fyrir save sem hann getur blindpickað hérna og einmitt spara counterpickið fyrir leikmann. En svo geta það líka bara veðið að hann pikki Akali og hann pikka gott matchup inn í Akalíina. Þess að ég persónulega vill ég sjá TF-inn, hann átti góðan viktuleik, bara eitthvað góðan midlaner sem hann treystir sér að blindpicka. Hann spilaði 2 TF-leiki á móti Vita. Það voru ekki fallegustu TF-leikin sem við höfum séð, en þannig kemur það. Predator TF núna, þá bara, þú veist, þá er hann með TP, ulti sitt og Predator og hann kemst einhvern veginn bara í alla fæta hvar sem er líka við. Og það er rosalega uppbyggt, þú veist, og svo náttúrulega þegar hann er komið með Rapid Fire þá er hann bara frá stönn all liði, stönn, Everfrost, stönn aftur og gaurinn fær bara ekkert að spila leikinn. Nákvæmlega það er þá kemur að UMFB að svara þessu. Spurning hvort hann spilir Silasinn inn í það. Það er Diana. Já, Það er líklegast á Diana millin á það. Já, þeir hafa náttúrulega verið átt mjög flotta performances með Diönu hjá sér. Spurning, hverju lokaði með þessu? Þeir eru komni með, þú veist, þeir geta farið AD eða AP, þeir eru með smá að báð í liðinu. En þetta er spurning, ég vil helst sjá, þú veist, það væri gott að sjá Akali eitthvað sem að virka vel með Yumiinni. Já, einmitt. Grænslu Vass hefur einmitt bilað í Relju. Já, og ég meina Irelia er nánast ódrömbandi nú þegar og þú fær Yumi á hana, það er bara fárulega erfitt að drepa hana champion. Náttúrulega, þú veist, svo lengi sem hún er even eða head, sko. Ef hún dettur ógeðslega langt behind, þá er náttúrulega bara ekkert mál á punishinu, þá er hún bara squishy og gerir ekki neitt. En Hvað finnst þér vera upplugt núna inn í Reljuna fyrir XY? ég náttúrulega spila ekki toplane og Irelia er eitt af Sami þessi champion. toplane. Irelia er eitt af þessi champion þegar ég sé henni sólkjöður bara, þá veit ég ekki hvað að spila inn í hana. Þú veist, þú getur cheesepickað eitthvað svona Quinn eða eitthvað. Það er Mundo. Það er weakside toplane. Það er Weakside Gaming og okkar mann. Weakside. Og hann er búinn að spila það mjög vel. Núna er það líka komnið með frontline. Þeir vantar svolítið frontline seinast og Liljan tók það á sig af því hún var svo ógeðslega langt að head og varð sjúklega tanki. Akkurat. Nú er hann kominn með bara full on tank. Það, einmitt sko, leikmaður hefur verið að spila champion eins og Ornn og Sion einmitt, en þeir taka burt Yorick og Sionin, þannig að Ornnin var opinn, en þeir ákvað að fara í Mundo. Og þú veist, Mundo er náttúrulega frekar tiltölulega nýbúin að fara í gegnum áhugaverðar breytingar. Já. Ég sá í play-ins Small Gamers vera að spila Mundo og það var ljótt á köflum, sko. Það var ljótt á köflum, það var mjög skemmtilegt að fylgjast með þessu, sko. Þannig að náttúrulega, fólk er samt alveg drullur saman toplane er eiga, við gleym aldrei að minnast á það. En já, botlinni, það er náttúrulega það sem við höfum reynt að íta á versus XY. Sæja er bara held ég að fara wave cleara, þú veist, ef hún er komið með smá AD þá getur hún bara Q-Vaf eða waveið til að cleara hratt og örugglega. Ég held að þetta verði bara svolítið eins og í seinasta leik, Jhin að farma, Sæja að farma, Yumi að reyna að róma með hackarinn og Rakan að leita okkur plays. Ég veit ekki hvort drafti ég fíla meira. XM er mjög solid bara front to back teamfight. Geta svo bara engage, reynda að finna flank með Talon og Rakan. En það er þetta dive sem að hinn eru með. Þú veist, þeir eru með Irelia, Diönu, hackarinn, þetta er mjög sterkt dive. Og það var einmitt það sem svona vantaði pínu herslumuninn á í síðasta leik. UMFB voru með Akali og voru með Kayn sem vildu fara inn á baklínuna, en þeir bara komust ekki að því að þetta var ekki nógu ákveðið, nógu solid. En núna eru þau með tólinn til þess að gera þetta, þú veist, miklu heilstæðara. Þú veist, þeir eru með Yumi og hackarinn. Þannig að bara þegar Yumi og hackarinn fara inn, þá eltir bara Diana og Irelia beint á eftir. En þú veist, XY eru áfram með Rakanin sem að mun píla og Mundo, en það er ekki sama í gangi hjá XY og þegar þeir voru með þessar risastóru Lilju. Nei, og Mundo náttúrulega býður upp á miklu minna píl. Af því að þetta er náttúrulega
held ég eini tankin í leiknum sem hefur ekki neitt hard CC. Þannig að þú getur þannig séð bara eftir mid-gameið, þú ert komin í late-gameið, þá gerir Mundo ekkert þannig damage lengur. Þá getur þú nánast bara labbað í gegnum hann. Eina sem ég finnst vanta þeir ekki, ef að Sæja fer, þú veist, nýja buildið, þá þeir kannski ekki með nú mikið consistent damage til að shredda niður. En þú veist, ef að Irelia verður hægt, þá reyndar getur hún það alveg. En hún er náttúrulega melee champion, þannig að það er aðeins hættulegra. En sko, ég veit ekki, það sem UMFB þarf bara að gera í þessu leik er að finna góða fights, fara inn saman og þeir þurfa einhvern veginn held ég að ná wombo-kombo þetta niður. Af því að Exi er lið sem að gerir lítið af mistökum og svona eins og þeir sögðu þarna fyrir úrslitin í deildinni, þá eru þeir bara, þeir spila hægt og rólega og þeir bíða bara fyrir að þú gerir mistök. Já, og það er að sé svolítið hræddu við með þetta UMFB-komp er að öll pressan er á UMFB að fara og leita. Akkurat. Og þeir eru svolítið Exi fær akkurat að spila sinn stíl. Ég var einmitt að horfa á þetta Tingo og ég bara er með þessu orðinans Hafdals föst í hausnum á mér. XY er svo reaktiv lið. Horfðu á þetta draft. Hvað annað en reaktiv er Rakan og Mundo og þú veist og Twisted Fate. Þau er ekki að fara að engagea þannig. Þau eru bara að fara að vera tilbúin bara, við ætlum að gera bara það sem við gerum og þegar að þið komið inn þá ætlum við bara að gera okkar það best að halda kúkið uppi og að þið séu ekki að fara að gera það sem þið viljið gera. Nei, og svo geta þeir engage, þú veist, þeir geta alveg engagea með TF, þú veist, ef hann ultar Sónia svo bakveg á, ég meina Rakan fór seinast, ég man ekki hvað þeim heitir, hlaupa hratt, Surelias. Já, Surelias, já. Mundo getur líka farið Turbo Chemtank, þannig að þeir geta þá bara hlaupið ykkur niður. Talon hleypur ógeðslega hratt, þú veist, Jinleita og Tvöþófi, þeir geta alveg engagea líka, þótt þeir sé ekki með jafn mikið hard engage kannski, svona jafn flott og fancy engage og UMFB, þá geta þeir samt engagea líka, en þeir eru einmitt með líka fullkomin stíl í bara við býðum, og ég segi, þú veist, TF með þetta, þú veist, nýja playstyle sem er að spila á, með Predator, þú veist, hann raunar líklegast TP líka og ulti sitt, þá er með 3 leiðir til að svara ef þið gerið eitthvað. Algjörlega. Og það er, þetta verður, nú, mér allan finnst persónulega öll pressan verður UMFB og það er bara að geta þeir mætt og sigrað og þeir þurfa svolítið að henda ykkur á Exi sem Exi býst ekki við. Og Exi er náttúrulega að spila með 2 varamenn, þannig að það er kannski auðveldara núna heldur en það var í deildinni, en mér finnst samt á hvernig þeir eru búin að spila. Það var alltaf að sjá að séu 2 varamenn. Þetta lið er einhvern veginn svo fast saman, allir á sömu blaði sinni og vita hvað þeir eru að gera. Þau einmitt sko eru búin að vera mjög solid og þú veist UMFB voru að steppa rosalega vel upp á móti Sans í gær en það þema sem ég sá í þessum Sans-leikum voru að UMFB fékk early lead í leikunum, eiginlega bara öllum leikunum. Þú veist, leikur 1 þá var 16-6 í kills fyrir UMFB og á 15. mínútu en þeir missa síðan stjórnin á því og tapa leiknum. Í leik 2 þá voru þeir 8-1 á 15. mínútu, það var hægari leikur en þeir voru samt með lítið, þeir vinna þann og leikur 3 þá voru þeir 11-5 í kills á 15. mínútu. Og þannig að þú veist, þá er það kannski svona comfort zoneið fyrir UMFB að reyna að koma með smá pressu early, reyna að koma sér solid inn í leikinn en talandi að koma okkur inn í leikinn þá sjáum við ykkur inn í leiknum eftir augnablik. Já, krakkar mínir, við erum komin aftur, ég og Hafdal, ég er ekki Einar Ísberg en við græfum þetta á eftir. Já, það glemdist. Þetta er allt í góðu. Ég skal bara þykjast þeirra Einar. Eigum við að fara að rífast? Nei. Við erum svo samstíga sko. Þetta er bara allt Einar sko. En talandum, Hafdal, takk þú þetta, ég ætla að hoppa þessi inn. Já, þarna smá svona örlín, veit ekki eitthvað mikið í gangi líka flott bara þarna hjá Jank að henda inn vorti og sama tíma eru þeir að inveita topside. Og er gaman að sjá hvort eitthvað gerist svo sem úr því. Þeir eru hins vegar að matcha, þeir ætla samt að leita okkur, ég er að fíla þetta mjög mikið. Svona já, en það getur verið big brawl hérna sem að leikmaður er að labba þeir vita af þeim. Gæti verið að reyna að bursta talin hérna.
eru einmitt að því en þeir eru ekki nákvæmnegt á hann er með 2 alltaf sitt og þetta er ógeðslega dumt, þeir eru svona á honum en Ignite notað Stungard hend, leikmaður er líka orðin mjög low, Kista Reyn er komin, þetta verður örugglega first blood hérna á grænsla sem flassar yfir og first blood á Mundo. Holy, þetta var invade og það er að leita öðru killi hérna á Shunmaster. Hvort það náði verið góð spurning, þeir eru að törna hérna sinn á Cash Money sem er, oh my god, þessi leikur er að lúkka svo dúmt fyrir greið UMFB. Holy. Ok, spólum aðeins tilbaka, vonum að böggin eru farin, en þessi leikur lúkka svo dúmt fyrir UMFB. Holy. Þetta var ekkert smá riski líka bara vel lesið á Exi vitandi það að þeir ætlaði að veita hana. Holy moly! Þetta var chaos. Já, þetta var samt, þetta var örlítið sem ég hélt að UMFB myndi vilja taka en XY bara gefa þeim sitt eigið meðal. Og koma sér einmitt þá bara strax á fyrstu mínútum 1000 gulli yfir, Kasper fer beint inn í junglið og inveitar það. Þannig að hackarinn byrjar leiðinlega langt á eftir. Leiðinlega langt á eftir þar. Já, og líka bara, núna þarf maður að sjá hvernig mentalið er hjá UMFB-strákunum og þetta er svo slæmt. Þetta er leiðilegt. Þetta er ótrúlega leiðilegt fyrir þá. Þú veist, grænslott, first blood að Mundo, þú veist, ávera matchupið, en það er gangina mid, Seifurinn náttúrulega ekki með flassið, ótrúlega flott hann hjá Cash Money. Að pönnu sér honum og reyna að koma með maturinn í leikinn. Þeir ætla að svara þessu strax. Þetta gefur þeim smá vísmyndingum að þeir eru ekki tilbúin að gefast upp alveg strax. En spurning hvort þeir vilji reyna að kollapsa eitthvað á Cash Money þar sem að hann er inn í junglunni hjá þeim. Sleifur teleportaði inn líka. En á meðan á botnin þá er Cookie Archbishop með flott flash hérna. Ignite er að tikka á Cookie. En hann lifir þetta af, er þetta ekki að grínast? Á meðan þá var Cash Money sem fellur hana og Kasper svo low. Þannig að XY finna 1 kill upp í miðju junglinu og á meðan á botlane þá rétt svona á UMFB ekki að taka stjórnina. Já, þetta var svo close líka hjá Archbishop, þú veist, þarna er þetta aftur að tala um það, þú veist, þetta hefði verið pointið þess að maður hefði verið að spila á 40 MSI, þá hefði þetta örugglega virkað. Þú veist, hann var aðeins of fljótur að flassa þarna, örugglega að reyna að spila eitthvað í kringum pingið sitt, en líka bara ógeðslega flott reactor flash líka hjá Cookie. Já, algjörlega. En allan að þá eru öll summoner spil sem nota á botnum nema healið hjá Archbishop. Þannig að þeir eru kannski smá meira yfir höndina þarna, þeir eru búin að ná að pusha svolítið inn, eru að pusha inn, voru búin að koma smá lít en hann ætti að ná því aftur fljótlega. Já, og líka bara ef þú horfið síðan á hinn matchupinn hvernig það byrjaði early, þetta er mjög erfiður leik fyrir XY og núna þurfum við að sjá líka UMFB botlanið steppa upp og vilt hafa það náttúrulega á comfort og líka hafa optionið á því að hann Jank er á Yumi, svaka comfort pick, hefur verið permabannað frá honum áður, þú veist, í serjum, ef hann næra að steppa upp í þessum leik og þú veist, Archbishop hann á að spila vel, þá er það náttúrulega risastórt. Þetta er líka, þú veist, af því að þetta er best of 5, þá verða UMFB að svara strax. Ef þeir eru að tapa fyrsta leik, þeir verða að svara strax af því að River Sweep eru sjaldséð og rosalega erfið. CS Gaming hjá Grænum Slátts ekki alveg að ganga þannig til þá er. Nei, auto-taka einu snú oft, sko, maður á að vita og það er bara annað hvert auto-taka einu sem eða kúa á að relju, sko. Þannig að þetta var mjög questionable. En við sjáum það líka að Archbishop er að fara í lethal-tilbúti. Sem er metaði núna að þú færði Clips og Mjúramanna og gerir brjála damage með henni. En Kasper er botlið, svo erfitt að ganga Yumi Sæju. Þú veist, með fjöðrunum og með recall-hennar, þá er svo erfitt að ganga. Sérstaklega þegar Tal er með, þú veist, engage sem, þú veist, kúa hans forsar hann til að hoppa áfram. Reyna að fara hérna samt inn, nokkuð kemur. Þeir samt ná ekki að koma miklu damage tilbaka. Archbishop og Jank eru þarna. En ekki ná mikið til þau á botlinu hjá XY. Nei, en síðan er líka, þú veist, aftur þú ert með Yumi, hann náði að spila þannig að hann beið eftir að tvöðlafi búin okkur stuð, poppar út auto-taka Jinnin til að gefa síðan Archbishop skjöld sem bara completely neutraliseði líka Igniteið hjá Kista Reyn.
En þetta þýðir líka samt að XY eru með góða pressu á bæði miðju og botlininu til þess að taka fyrsta dregan. Já, er það og líka þetta er svona, maður býst við þessu og ef þetta hefði ekki gerst þá eru XY að spila leikinn ótrúlega illa. Þú veist, með við lítið sem þeir eru með nú þegar líka á öllu toppsætinu. Þú veist, eina losing matchup sætið er botlane og þú veist, núna þarf maður að sjá nær Sæja að karja leikinn. Þú veist, hún er settið upp fyrir það, hún er með Yumi og þetta er mjög góður leikur fyrir Sæju. Já, það þýðir ekkert annað nema að spila fyrir þetta botlane núna af því að þú veist Græslots er ekki að fara að sólokilla leikmann upp á þessu topplina því að leikmann fekk þetta early lead og er líka bara mundo, slóar þig bara í döðlur þannig að hann getur aldrei eldan og þú veist ef að TF-in er nógu safe á miðjunni þá þú veist er ekkert þannig að fara að gerast þar. Talunin er líka bara með rosalegt lead í junglinu þannig að treysta á þess að Sæju, protecta Sæja með alla þess assassins en jú. Já, ég meina Yumi er samt alveg sko, Yumi pílar fyrir heilt lið sko. Já. Það gleymist að Yumi er ógæslega saman. Og TF úti beint ofan á Archbishops, gulakarti lendir knock-up eftir meira CC en Cashmoney er núna mættur, þeir eru ekki nógu ákveðin að taka nöðu Archbishop. Cashmoney reyndar tekur hennar sleif, þeir fá kill á Archbishop, Græslots kemur í teleporti núna, getur tekið Kistir Reyn, Sjúmakster, getur hann fundið killið hennar sleif. Næstum því, það er Jenk sem að snæpar hann niður og UMFB ná loksins að svara. Og þeir ætla að halda áfram að pressa þetta reyna allt upp í Kasper en þetta er Talon þannig að hann fer auðveldlega í burtu. Græslots núna fyrir ná botlinni bara og tekur farmið þar. Já, líka bara, þú veist, Archbishop move á topp og þetta er líka með það sem við talum um það. Við sáum það, þeir reynda að drepa Sæjuna mjög hrætt sem var ekki ennþá komið ulti en Jenk aftur býður eftir á 12 ára Khan er komið. Hoppar út, exhaustar Jinninn þegar hann er að fara að skjóta forthbúlundinu sem er útdjúsar, þú veist, börst í þeim ógeðslega mikið, fær skjöldin, hoppar aftur inn á hann, nær að halda honum í lifi ótrúlega lengi. Og þetta var bara mjög vel spilað hjá Jenk og Archbishop. Og núna, Sæja komin level 6 en því að þetta verður ennþá erfiðara. Já, þetta er líka mjög vel gert hjá Cashmoney að svara þannig að Græslots fljótur að teleporta líka niður á botlinni. Og líka mjög rewarding fyrir hann fær 2 plates, þeir eru að swappa lanes. Sem er svona alveg fínt þar sem að Græslots álega geta survive frekar easily á móti Jinn og sérstaklega ef að Kistir Reyn er að fara að spila svona þá getur Jinn ekkert steppa framar. Eina leiðilega við þetta var bara að Archbishop fekk ekki killinn en við erum að sjá að Jenk er farin að róma strax með Cashmoney, þeir eru farinir upp á topplinni og taka skellrúnu. Mjög flott róm hjá manna. Þeir verða að passa sig samt með þetta laneswappa því að Græslots gæti verið í smá boppa en að 1-3 geta þau farið í dæfið. Kistir Reyn fer núna undir towerinn að tanka samt towerskot og það er curtain call, kemur þarna, Græslots reynir að djúka það í burtu, dodgar þarna nokkuð skot. Post-champ, ok, fara núna undir dæfið, flassið mjög vel gert hjá grænum slott. Kaupir tíma fyrir Sjúmakster, Sjúmakster kemur, hann getur að finna killið, Ignite er átur Kasper og hann finnur killið, Slott, rosalegur undir táinu þannig, hrikalegt moment. Svakalegt moment, líka bara að spila þetta svo ógeðslega patiently, þú veist, þeir voru alltaf að bíða eftir því að hann var forsaður aftur að múfa. En hann spilar þetta svo hægt og er bara patient. Sjúmakster kólar að hann ætlar að múfa, en á sama tíma erum við að sjá Róm, nei ok, TF er bara að múfa til að reyna að covera leikmanni ef eitthvað skildi gerast. Já, ég trúi varla þeir fyrir að fara að dæfa Mundon hérna sem er komin í level 8 allavega og er nokkuð þykkur en mjög, enn og þetta er vel gert hjá grænum slott svona. Og já, og ég er að elska líka bara makróið sem UMFB er actually að nýta sér núna, þú veist, þeir eru að swappa á réttum tímum, þú veist, grænslott, náða að lifa hana af dæfið, er búin að fá 2 plates og er núna að fara í Mundoinn sem hún á að geta matchað. Og á sama tíma, fengur Herald, swappuðu toplane og núna er þeir með Herald og eru tilbúinir að fæta fyrir hann dreka. Þrátt fyrir þessa leiðilegu byrjun fyrir UMFB þá eru þeir samt ekki búin að missa gulli meira en þetta 1000 gull fram úr sko. Nei, einmitt, og þú veist, þetta byrjaði náttúrulega það, þú veist, það var næstu í 3000 gull í early game eftir þessu shuffle sem byrjaði og núna aftur búinir að neutralisa þetta niður í 500 gull að mun. Það er náttúrulega risastórt. Clouddrake að fara að spóna, UMFB eru farnir að hringa sig í kringu drekan og reyna að ná einhverju persirur. Það er ekki teleport uppi hjá grænum slots og leikmanni.
Þeir eru líka að nota Heraldin bot. Þetta Þeir fá tárin. Sýnst þetta að vera nóg fyrir tárin. Archbishop, Otto takar einhvern veginn til að fá gullið. Ultimatcha, tárin fyrir Það fer reyndar ekki. Geta þeir snúið sig við, það teleport að koma í baklínuna, þannig leikmaður, en Kastmanni últar beint inn á save. Fyrstu til þess að falla, Archbishop núna að reyna að flösja. Oh my god, Archbishop! Þetta er ekkert grín. Hann fellur samt reynda beint á eftir og núna er Cookie alveg gjössalega ósnertur og þau ætla að klára þetta. Virkilega vel hér hjá Archbishop, en Jenk reynir núna að kæta í burt últið hjá Cookie sem bara gefst upp í fjórða skotinu og XY ná að snúa þessu við. Ok, það sem gerði samt UMFB náði tárin í endanum og þetta var 5v4. Grænslóts topplane að fá helling af solo plates. Hann fekk hérna nær kannski hérna þriðja plateinu og það er náttúrulega risastórt fyrir Grænslóts. Þess vegna ef Grænslóts nær að klára hann borg þá getur Mundo ekki sýnt sig í leininu lengur. Þú veist, það seiður hérna með þessu ofriski fyrir hann og það Grænslóts getur all-inna hérna. Getur hann farið í þetta? Hann er ekki með stönnið sitt uppi, sant? Hann er með hann núna, hann er ekki með mana. En passa sig, Kasper er að koma. En sjáum einmitt, já, gullið er rosalega jafnt það er samt XY sem eru yfir. Kasper, virkilega vel beitað hann hjá save. Grænslóts fer inn líka bara með ekkert mana. Nei, hann var ekki með mana, hann hefur örugglega fattað að þegar Predator poppa þá þurfti hann að reyna að góa inn. En Archbishop spilaði þetta svaka vel, náði næstu því að one-shotta Kasper hjá honum. Þú veist, að hann verið búið með Eclipse-in út, hann var ekki komið, að hann kláraði Eclipse-in, þá var það klárlega verið kill. Á meðan þá nýta UMFB sjansinn að XY junglerinn er uppi, fá sér hennan drekun og það er Ocean-sálinn sem er að koma og það er ekkert neitt bilast en ekki börst hjá hvoru liði, þannig að þetta gæti stemt í löngum leik, sko. Það gæti stemt í langan leik. Gæti stemt í löngum leik, gerist. Já. En já, núna sjáum það aðeins hægja á, bæði lið komið 1 drega, Arelia er komið með borgin sinni hérna, Archbishop er ekki með ulti og hann er Yumi resetaði og hann er kominn strax með Moonstone. Og já, einmitt komið Moonstone, sjáum núna pressuna hérna hjá Kasper og Kiss the Rain. Það gæti verið eitthvað leiti kynningu topplane, það var samt Saver sem að resetta hana, þannig að þið voru ekki að fara í dæfið þar. En já, við sáum gullið í stund áðan, það var rosalega gleymum þeirri pælingu, flott ulti hjá Archbishop en stönnið kemur og það er svo mikið CC hjá þeim í þessu dæfi. Ok, Cookie nær mér sett Jenk á meðan Kasper hoppar léttilega við vegginn. Þægilegt dæf hjá XY. Já, Archbishop er forsar að nota ultið sér snemma út af Kistarinn einmitt nær rétt svo að hitta með knock-upinu. Það er ekki náðu þá að geta haldið út til að dodja stun-kartir. Og við erum að tala smá aðdekari diff núna. Já, smá aðdekari difference eins og er. En núna bara já, býðum að sjá hvernig leikurum mun developa. Ég vil eiginlega fara að sjá líka Grænslóts fara að matcha Mundoinn. Það verður að vera að matcha TF-in. Hún alltaf hefur kill threat á TF-in, hún er með ulti. Þannig að þetta er hins vegar TF líka og Kasper er múin að vera mjög góður að spila í kringum safe. Já, það reyndar er jafnt í tárum. Það eru báðir, turnarnir á bot búin að falla fyrir hvort liði. En það lítur út fyrir það að Grænslóts og Saver eru bara að treyta á veifum hérna. Þeir eru bara að skiptast á að push-in, fá eitt veif og recalla. Þetta er bara, þeir eru bara mjög sáttir með þetta, þessi skipti. Já, ég held að það er hvort ekki svaka mikið. Ekki strax. Nei, en núna já, við bara búast þegar næsta fight verður annarkvæmt fyrir second Shelly eða hvort það verður Dreki þá. Annars held ég að leikunum muni örugglega hægjast aðeins niður. Leiðilegt fyrir Sjúnmaxter hvað hann er búinn að fá að farma rosalega lítið. Hann er bara 30 og eftir öllum hinu leinurinnum, sko. Já. Það er 700-800 kall, þannig að hann gæti verið búinn að klára boots fyrir það. Já. En hann er bara að hlaupa upp í junglun og gera ekki neitt, reyndar loksins núna fyrir Grænslóts að svara leikmanni. Þannig að Sjúnmaxter geti tekið topplinni. Já, en líka náttúrulega, við erum komin á þann stað að leikmaður er komin svo ótrúlega langt inn í leikinn. Hann er komið sannfær líka með plated steel caps og Bramble Vest sem, þú veist, hjálpa nú svo ógeðslega mikið að díla við þessa RLU. Nákvæmlega, Sjúnmaxter rétt heldur táarnum uppi en
Hann fer að falla eftir smá stund af því að allan er XY með góða press upp í topplinu og þeir vita af því. Skellþrúður fer yfir til XY. Been destroyed. Þannig að já, næsta fight verður líklegast við þennan drega. Og núna eru MFB bara að reyna að klára items fyrir drega, þannig að þeir hitta með einhvern item spike. Og þú veist, við erum, passa sig að spesja á Predatorinn á þessum TF. Forsaði til að svona dúlti, hittur Rútigenni svona, hann lappar allt of framalega. Archbishop, þetta var rosalega einfalt fyrir XY, en reyndar Shumax þeirra mættu núna flassar inn til þess að fá 1 kill til hvers, segi ég nú bara, að því að XY eru komin í rosalega góða stöðu núna, geta pushað út þetta milli en tekið táinu þar og það eru 40 sekundur í dregan, þannig að þau geta farið beint í dregan. Það er bara Great Slots, Cash Money og svo Jenk sem eru eftir á lífi. Já, gæti verið að þeir leita samt að ykkur, en ég var mjög surprised þeir alltaf ekki bara að taka veifið. Já, náist ekki táran í þessu veifi, en Archbishop er að hlaupa mitt. Smá tími, þeir eru að ná að respawn allavega. Já, þeir eru ennþá hérna, þú veist. Kasmani er með ulti, Grænstofn er með ulti líka. Eru að leita að engage hérna á Cookie. Kasmani. Ná hann aftur tilbaka. Það er samt ekki rosalega mikið meira eftir Cookie núna, reyndar loksins fallin, það er Græsló sem finnur killið á honum. Steifur reynir núna að finna Cashmani, leikmæður er rosalega low líka. Geta UMFB farið áfram inn, Shumax eru núna respawnar og komin tilbaka. Koma svo Predatorinn á Cashmani, þeir ætla að reyna að elta einhvern uppi en þeir bara komast ekki að framlínunni hjá XY. En þeir eru allar að koma með smá pressu núna, getur mögulega farið í drekan. Já, leikmaður er samt með TP, þannig að það yrði Verða fljótir. 5v4. Ég held að það er ekki bara að gefa þetta. Og virðist vera að þau gefið þennan dreka, já. Já, vel Ekki gert pressa. þarna hjá Grænslot að investa ultíinu sinni til að ná killinu á Cookie með því að ult og flassa. Ég hefði kannski búist þegar hann hefði farið dýpra, en hann actually stoppar. Mjög vel gert hjá honum, en þetta var líka mikið shutdown á Grænslot. Mikilvægt. Og við höfum búin að sjá það áður að Grænslot er ógeðslega góður að koma sér á Cookie. Já, algjörlega. Hann núna, allan hefur smá tíma til þess að halda frá að fara með, búinn að klára borgin á hann, komið Bladed Steel Caps. Fyrir eitthvað annað skemmtilegt að þetta næst. Blue team's turret has been destroyed. Já, og líka bara, þú veist, eins og það var kannski nefnt eins mikið í draftinu, en í þessum leik, með við senasta, er að draftið mjög líkt nema að það er TF sem þýðir að þeir hafi ekki þetta AP damage output eins og þeir höfðu á Viktor. Sem þýðir að, þú veist, eins og sér það, þú veist, það er mjög fáar að builda Magic Resist út af það þarf í raun og veru ekki. Það veist, jú, TF ger alveg eitthvað damage, en það er ekki nærrið eins mikið og hann Viktor. Akkurat. Og þú veist, það er miklu líka bara alls ekki sama burst potential heldur eins og Viktor. Þannig að miklu meira sustain damage býður líka og þú ert bara að spila fyrir goldkartið. Þú veist, það er gulaspjaldið sem skiptir máli hjá Twisted Fate. Og talandi gulaspjaldið, tekur upp það rauða nær rútinu, en það bara enn og aftur stígur Archbishop alltaf framilega, en þeir ná ekki að tryggja sig killið. UMFB koma inn aftur, Kistir Reyn meira sér líka farin að falla og hvað gerðist? XY bara Líka barónin er einmitt að spóna. almáttugur, þvílík tímasetning fyrir UMFB. Þau innsikluðu ekki killið á Archbishop, þannig að UMFB fá glæsileg 3-pick, frían barón og koma sér aðeins af stað í að jafna þetta gull. Það er 3 gull á milli núna og það verður miklu jafnara núna eftir að barónu fellur. En þeir gætu mist tára á botlinnu. Kasper er líka að pressa á miðjunni, Great Slots reyndar kemur, það teleportið, það er Skellþrúður sem tekur táran á miðjunni og getur haldið áfram meira segja. Er þetta Graves playið sem við sáum hérna í gær? Nei, þeir klára bara og geta respawna. Resetta. Já. Vel gert, einmitt að ná þessu. En líka vel gert hjá Exi að einmitt fatta það að þeir eru að trade objectives, save investa TP-inu og neutralisar Baron Goldis sem þeir fengu sem var þetta 1500. Já. Þessi tárar voru mjög mikilvægt fyrir XY til þess að halda sér ennþá hérna, þannig að þau eru alveg fínum málum ennþá, alveg klárlega sko.
En núna fer eftir bara hvað UMFB næra að gera. Þú veist, þeir fengur á Baron, þeir eru að fá mikið gott lít, en núna erum við eins og tala um það, að þú veist, það eru 2 outer turrets ennþá uppi. Sem gefur það að, þú veist, UMFB er að geta að fá hellinga, þú veist, standandi frí í gulli í raun og veru. Þú veist, nýtandi Baronin, þú veist, splitta þetta upp aðeins og spila fyrir, þú veist, já, Baronin. Og líka, þú veist, TF og Jin geta alveg waveklírað ágætlega, en mér segir Greiðslos ekki að pressa tárin topp, þannig að hann stendur ennþá. En þau eru núna alltaf grúpað inn í kringum miðina, leikmaður með teleport uppi, ekki Greiðslos, þannig að þau verða að passa sig á einhverju skítugu flanki ef að Kister Einn kemur í baki með eitthvað stórt últi, en þau verða að virða Baron buffið. Já, þú veist, jú, aftur, Jin og TF er alveg með waveklír, en þetta er ennþá svaka early Baron buff. Þú voru að muna það er svo erfitt fyrir þá að díla við þetta super early Baron. Og núna eru þeir einmitt hérna að labba sem 4 inn í jungli. Þetta er alltaf lægi fyrir þau líka, því að þú veist, allir ytri turnarnir eru búnir að falla hjá UMFB. Þannig að X-Vað þurfa að fara langt til þess að taka inniturnin á miðjunni, en það er akkurat það sem Seifur og Cookie er að gera. Og núna sjáum við recallið hjá Archbishop, það er backdoorið sem er í gangi. Já, Archbishop náði samt að beisa og ég veit ekki hvort það er ná einhverju meira, það sem að Rally líka beisaði og að þeir passa sig ekki. Jú, þeir náðu tárunum, en Yumi er með ulti. Flassiðinu eftir, það er ulti, hittur rútuna báða og það er Archbishop sem að fær frábær 2 kill sem að kemur honum upp á borðið. Og það er Dreki aftur eftir 40 sekundur. Þessar tímasetningar eru ógeðslega góður og núna, þú veist, jú, þú þarft að investa svo miklu. Jin verður spawnaður, hann verður ennþá í baseinu, Baronin er ennþá upp í 40 sekundur sem þér geta pushað inn þessu veifi, reynt kannski að protecta kanonin, leifa honum að gera aðeins damage og pusha inn þessu tári og núna er ég búin að jafna tárana. Þetta er mjög stórt fyrir UMFB hérna, halda sér inn í leiknum. Við sjáum meira þess að Greiðslos er farin inn á botlinni og það kemur veifið núna. Baronin fellur eftir 2000, það var í dæmið! Schumacher, Kastmanni finna hann eftir, þeir eru 4 mótið 3, Kister Einn fellur mjög hratt, Archbishops er loksins farin að gera mikið skada. Leikmaður heldur sér lífi á ultinu sínu, þeir taka loksins Kastmanni, tárin er að falla mjög hratt og meðan fellur tárin á botlinu líka, Greiðslos finnur það og núna er 4. drekin í leiknum að spawna, það getur verið soul point fyrir UMFB sem eru loksins komin á undan í gulli. Já, og býtum það er tímfætt. Finna Cookie! Cookie að labba inn með ekkert vision, Grænslót bara hoppa beint á hann og þeir ætti að starta þessum drega. Talon er mjög fljótur, en ég veit ekki hvort það geta actually, þeir þurfa að gefa þetta. Þetta er gjörsamlega að hrynja úr höndunum hjá XY. Bara gullið er gjörsamlega búin að fara yfir, þau eru ekki búin að fá kill í nokkra mínútur, búin að oversteppa núna allt of oft í röð. Archbishop er komin að blað, búin að klára enna er þetta Múramanna update? Múramanna, já. Þetta er Múramanna. Og Eclipse. Næsta item, það er stutt í næsta item hjá hann líka. Þannig að, og það er Medjais á Schumacher. Let's go! Já, það er einmitt það sem þú vilt sjá. Hann er byrjar að safna í bókinu, hann er að telja upp til að enda þennan leik fyrir UMFB, að sína Exi, ok, við erum búin að vinna ykkur tvisar, við ætlum að gera það, við erum búin að vinna ykkur einu sinni, við ætlum að gera það aftur. Og þetta er einmitt það, jú, gold-lítið er ógeðslega lítið, en þetta pressa líka á XY að þeir þurfa að fara að grúpa. Og við erum búin að sjá það, þegar þeir eru grúpaðir, þá eru UMFB með svo svaka explosive komp. Að ef Cookie oversteppar einu sinni, hann verður líklegast komið með flassið fyrir drekan, en síðan líka Baron eftir 1,5 mínútu. Baron eftir 1,5 mínútu, Greiðslos er núna búinn að setja sig niður á botlinni með teleportu uppi og núna vil ég sjá þau bara halda fram að pressa því, passa sig, að þau eru með vision þannig að Greiðslos ætti að sjá ef einhver kemur að honum. En passa sig á botlinnu, byggja pressu upp á topp og miðju þannig að þau geta tekið næsta Baron af því að þau munu vinna teamfightinn og það bara veldur allt á því hvort þau komist ofan á Cookie. Það er líka mjög flott hérna hjá Grænslót að hann er ekki að pussa lengur út, hann veit líka að hann er á móti TF. Já, nákvæmlega, og hann sá það á Wardunum líka, þannig að hann veit alveg hvað þau eru búin að sjá, þau eru ekki búin að yfirgefa junglið, þannig að hann rosalega vel gert hjá Grænslót að halda sér ekki svona fram, og þau vita núna, þau eru búin að telja alla sem löbbuð í gegnum þetta hlið hjá blábuffinu. Það eru 4 manns búin að fara niður á botlinni og vilja þau reyna að fara inn eitthvað pikk á Cookie, en þetta sýna að þannig að XY ætla að pressa á þetta botlane á meðan að Baroni kemur upp. Leikmaður núna þegar últar fyrir inn, Sjúkmanns þeir eru reynda að koma inn til þess að bakka þau upp, en núna getur verið í smá boppa af því að Cash Money og Jenk
eru að koma í baklínuna, farin, hitt últíðinu, komast hún á Cookie, reynda flottu skaði sem kemur hún að Kasmeni, Xumax finnir inn á baklínuna og 2 hittir fín úti, Archbishop sem nær ekki alveg nógu miklu damage outputi, finnur núna hennar safe, finna kill, þeir finna annað, drepa loksins kistuði Reyn, leikmaður og Kasper reyna að hlaupa í burtu og það er leikmaður sem fellur núna, það shutdown bounty sem að Archbishop finnur og UMFB enn og aftur í frábæri stöðu, 12 sekundur í næsta Baron og það er UMFB sem eru búin að rífa stýrið úr höndunum á XY. Þetta var líka bara svaka forst hjá XY. Þú veist, þeir eru þarna ekki með Cookie sem er búin að vera að spila teamfights, þú veist, ótrúlega vel, búin að vera að outputa ógeðslega mikið að damage, en þeir eru að spila smá slow, þú veist, allir er að respawna, þeir þurfa ekki að gera neitt, þeir geta líka bara beðið í þessar 2 mínútur eftir drekanum. Já, þessi Ocean Sál er rosalega stór fyrir það af því að XY, við erum búin að sjá, þú veist, UMFB er búin að vera að vinna teamfightana af því að XY eru með ekkert damage output. Ef að Ocean Sálinn kemur ofan á það í viðbót, bara gleymdu því. Einmitt, og hafa aftur, hafa Yumiana sem er einmitt komið með Mikael sem er ógeðslega gott fyrir Archbishop sem er ekki að reyna cleanse. Hann er líka komið með Serelda skröt sem gefur hann ennþá meira self-peel og meira damage. Og ef við horfum bara á item-spækina, Aurelia kom með 3 item, Shoemaster kom með 3 item, Saya 3 item, á meðan eru hinir í XY ennþá að reyna að byggja upp í 3. itemið. Þetta er draumastaða fyrir UMFB og þar sem við tölum að comfort zone væri komið fyrir XY, það er ekki í þessum leik. Þeir finna leikmann einan á báti á miðjunni, taka þannig loksins fyrsta killið, ættu að fara að geta annarkvort bara kyrtnu í miðjuna, reynda hótað enda leikinn. Kasmeni kemur inn, finnur hennar save og kistir Reyn. Seifur er fyrraður, hann gerir ekkert, skítrættu fyrir stóra hestin og hann reynda sleppur í burtu frá þessu í þetta skiptið, en fljótur að grípa hann, það er Curtain Call sem kemur og þeir ætla samt að taka niður towerinn. Geta þið farið ofan á Cookie, grænt slots, langar í hann er með kísuna ofan á sér, Xumax er núna með kísuna ofan á sér og XY eru núna 3 á móti 5. En UMFB ákvað bakk út úr þessu, fara í baronin þegar það geta tekið baron, tekið sálina. Ef þau eru nógu snöggir að taka baronin þá, þú veist, er 30 sekundur ennþá í drekan. Þannig að XY eru að reyna að stóla eins og þau geta. Stönnið lendir ekki, grænslots er þannig í framlínu að hóta þeim. XY eru með vision, passa ykkur, þeir eru með vision! Ekki stíga svona lágt, segir grænslots og UMFB finna núna þessi síðustu 2 kill sem þau þurftu. Þau ætla að sækja minjónana á miðjunni. Þeir langar að enda leikinn. Grænslots er með TP, hann er líka að labba að drekanum sem er að spawna, sem þýðir að þeir þurfi ekki eins, þeir eru bara 13 það, ok. Gullarspjaldið, CC kemur út, leikmaður fyrir inn, en Xumax sjá skaðan á Cookie. Cookie gerir ekki neitt. Leikmaður með allt sitt healing, ekki heldur á móti Kasmeni og Archbishop. Það er UMFB sem að loksins ná að svara. XY sigur gangan er komin á enda, fyrsta tapleikurinn þeirra í rúman mánuð og það er UMFB sem að taka það aftur. Þetta er einmitt það sem við töluðum UMFB komu, þeir voru 3K undir á fyrstu mínútunni í leiknum og þú veist að það að hafa mentalið í að koma aftur inn í leikinn og rústa honum. Þetta var ekkert smável spilað, við sáum það að Cookie var að, þú veist, lukka eins og var ekki að spila leikinn, Seifur var að reyna sitt besta, leikmaður var out of it, þú veist, hvað ætlar UMFB, þú veist, XY að gera núna? Mentalið er shattered eftir svona leik. Sko, það sem við sáum, sko, var að UMFB fóru og tóku í taumana á XY. Þau bara hendu svipun það og bara nú ætlum við að gera hlutina og reactivenessið hjá XY var ekki að skila sér í þessu leik. Nei, alls ekki að skila sér og þú sást það líka bara, ok, aftur, þeir voru að reyna að vera reactive en síðan eru þeir að taka þessi forced play sem að XY hefur ekki verið að gera, þú veist, reyna að taka botlane, vitandi, ok, Cookie mitt, hann er ekki að spila með liðinu, hann spilaði ekki með liðinu síðustu 10 mínútur á leiknum út af annarkvort var Shoemaster sem flassaði á hann, forsaði hann til að bakka út úr fætinu, alltaf tilbúin að engagea hann aftur, eða þú varst með, þú veist, Icelandic Hero sem var að hlaupa niður. Og líka bara öll playin sem þau voru að reyna að skjóta á Archbishop virkaði fyrsta skiptið geggjað, virkaði annars skiptið geggjað. Þriðja skiptið þá bara náðu ekki að klára hann og bara UMFB fundur loksins svar við því. Þau fengu smá gullbúst, hittu power spikes og bara hittuðu aftur á móti XY og bara XY stóðu föst í 13-14 killum
í svo langan tíma. Já, og síðan líka bara, þú veist, talandi þú veist, ef við tölum botlinni sem steppaði gert smá mikið upp, við sáum það Archbishop var að spila bara, þú veist, brjálaslega vel og síðan ertu með Jank á Yumi. Þetta vital að þú gefur ekki Jank köttin. Og líka bara þessi engage hjá Cash Money voru huge. Þau voru massíft, líka bara, þú veist, síðan follow-up eins og þarna þegar þeir voru að lappa inn í Vision, grænslotta að engagea, eins og þú sagðir Já, að þessi hann bara, þú kemur ekki lengra. Ég ætla bara, ok, þú ert komin á nálægt, núna ertu bara bye-bye, þú ert dauður. Nei, sko, þau voru líka 3 að elta 5 leikmenn UMFB. Þau voru með Vision onni í Baron-pittinum. Ef að þið ætla að stolla þau, haldið í fjarlægð. Býð þar til þau sjáðu í runnanum að því annars vitið þið að þeir eru að kampa. Og bara, ok, 30 sekundur í drekan, takið þá bara drekan, reyna að stolla eitthvað þannig, en þú veist, Baron-buff hefði samt endað þetta fyrir þau. En sjáum hérna fyrsta playið hjá XY og þau voru með rosalega gott early game. En þau fara hérna teleport hjá save og þau bara eru ekki með nóg mikið damage til þess að klára Archbishop, finna 1 killið þar, Grætslots kemur í teleport play á botlinni og finnur sér þannig 2 kill. Já, og líka það sem ógeðslega stórt við þetta play hann næri sér killi sem gefur það, þú veist, að TP hans worth it og líka Archbishop dó og veist, þetta makróið sem við vorum ekki búin að sjá hjá UMFB. Grænslott, Steyjar og Archbishop labbatopp til að matcha sem það jú, ok, Mundóðin stór og RL-liðin er stór. Þú veist að treyta á þessu, en sem Jhin, þú heldur aldrei treyta því að þú veist, þú ert með Mundó sem mun bara reyna að standa fyrir að mögast með lið sem bara, þú veist, segir, ok, Mundó go where his pleases, en bara, þú veist, fara til hliðar, við ætlum bara að hlaupa fram hjá þér. Jú, þú mátt alveg labba með okkur að liðinu þínu, en við ætlum bara að hlaupa í gegnum þig. Það bara, þú veist, hann reyndi að þjóna sama tilgangi og hann gerði í síðasta leik á Lilju, en Mundóin fór í baklínuna, en restin sem að fór inn á baklínuna hans, það var Hekarim með Yumi á hún á sér, og síðan Irelia eða Diana, og þú veist, annarkvort þeirra síðan að bakka upp Sæjuna. Já. Og þú veist, Sæja líka disengage sem hún hefur sjálf, þú veist, self-pílið sem hún hefur, svo mikið meira heldur en það sem við sáum í síðasta leik. Þannig að þetta var bara mjög vel spilað hjá MFB. Þarna akkurat playið þar sem þeir reyna að fara inn á Archbishop, virkuðu 2 skipti í röð, en það kláraði hann enginn. Það kláraði enginn að drepa Archbishop, Sumaxter finnur save, Cashmoney finnur Cookie og Grætslots með teleport á kistið þeir einn. Bara, þú veist, var communicationið bara á 1000 stigum ofar fyrir UMFB í þessu leik heldur en síðasta. Ég er ekki alveg viss og síðan líka hugsa maður að sama, þú veist, jú, ok, þeir náðu ekki Archbishop, en þú veist, ok, þú vilt frekar þarna, disengagea, ok, við náðum honum ekki, reynum að flýja, en síðan fattaru að þú ert með, þú veist, Unstoppable Gobbity-Gobb sem bara, og er með köttin á sér, sem er með Moonstone, og er með Kales, og er bara að hlaupa fólki niður. Þeir fóru líka allir á sitt hvort targetið og þeir gátu ekki gert það því þeir voru búin að nota allt í þessa Sæju. Og bara rosa sárt fyrir XY þarna því þarna byrjaði þetta að falla niður, en sjáum núna þarna eru þau að reyna að taka smá aggression og bara sína bara, ok, við erum ekki tilbúin að gefast upp, það er bara 600 gull sem að skilur okkur að. Stór partur hér líka er að, þú veist, ef þú horfir á mínum appi, Jhin er ekki með þeim. Nákvæmlega. Þú veist, þeir eru að spila 4v5 og þú ert með, þú veist, Jhin er hit damage outputið, þú veist, þú ert með Talonna sem er assassin, sem er ekki að gera neitt, hann er neutralisaður strax af Hekarim og Yumi, rútað niður, er forsættilega að nota ultið sitt defensively og meðan ertu með, þú veist, bara Sæju sem kom sér inn í leikinn og er að fríhitta. Þú veist, hann getur ekki gert neitt greið. Þú veist, liðið er ekki að spila í kringum hann. Where is my AD carry? Where is my AD carry? Hvar er AD carry minn? Gaur, við erum að forsa botlinn, af hverju ekki AD carry nokkað með okkar hérna? Hann er bara öskra, ég er mitt og segja bara, bró, af hverju þetta enda? Þú veist, af hverju þetta ekki típja með okkar botlinn? Já, allan að ótrúlega, ég vildi fá 5 leika seríu en ég bjóst samt ekki við því að með við það sem við vorum búin að sjá allan tíma frá XY, að ég bjóst ekki við að við myndum falla svona á móti UMFB. Núna þarf maður líka bara að sjá, þú veist, ok, hvernig er mentalið í X-i? Út af því að tapa svona leik er massíft hitt á, þú veist, mentalið. Þeir voru svo langt á undan, allt fór bara suður, og þú veist. Það var powerspike sem að hitta á hárréttum tíma fyrir UMFB, play sem að koma á hárréttum tíma fyrir UMFB, þannig að, já. Þetta er sería, Sölvi, við erum með seríu! Ég er svo spenntur fyrir næsta leik. Það er greinlegt að styttist í jólina því við erum með seríu. Ok,
Ok. Heyrðu, við ætlum að taka örstutt á pásu eftir hennan umulega brandar hjá Sölva. Við sjáum ykkur eftir smá.
Það er frekar obvious. Þú þarft að gera það. Já, það er klálega þannig og það vantaði bara klálega damages. Ég var ekki nógu sáttur með Mundoinn þarna. Mundoinn var sterkur, góður í sideline, en svo gerði hann ekki neitt. Þú veist, og það er bara svolítið vandamálið með Mundo sem champion. Þú getur gert rosalega lítið. Þú veist, hann hljópaði í baklænu og reyndi, en á meðan hann fór í baklænu þeirra, þá fór bara Irelia og Hekarim og Diana og þau bara fekk að leika sér á restina af liðinu. Ég er mjög sammálað, þú veist, það vantaði, þú veist, Mundo var ekki pickið. En þú veist, síðan ef þú spáir í champion-poolinu hjá honum leikmanni, þú veist, hvað var eftir? Kennan? Já, en hefur viljað hafa Kennen þarna, inn í Irelia. Ég tel að kannski, það hefði verið ógeðslega erfitt lane. Nei, það hefði ekki verið, unplayable lane. við höfum séð það þegar hann var á móti Desu. Hann einu sinni oversteppaði þegar Desu kom í level 6 og þú veist, leikmaður endaði 0-7. En hvernig fór leikurinn? Já, ok, þeir unnu. Nákvæmlega, og ég eins og segi, Kennen hefði verið svaklegt þessi geysum, þú veist, jafnvel Maokai, þú veist, þegar að þeir reyna að forsa svona inn, þá ultaru og þá bara stopparu nánast, engageið og ert með Vaf-Q til að píla, þú veist, ég veit ekki alveg hvað hann spilar, ég bara því miður þekki Gissur ekki nógu vel til að segja, en það bara ekki Mundo. Nei, þú veist, já, allan daginn og líka bara það, þú veist, eins og með að ekki Mundo, það er alveg rétt, en þú veist, síðan ef þú pælir þessu, ok, hann pekka Kennen, jú, hann kannski ná að stoppa engagein, en síðan er það líka á sama tíma, það er mjög erfitt að stoppa flashing daginu, unstoppable Hekarim og líka, þú veist, Mundoinn gerði það sem hann gerði, hann fekk lít og hann náði líka að, þú veist, stoppa, þú veist, hæja á Ireliunni sem er svo ógeðslega stórt og sem þurft að gerast og það hefði Irelia verið að hetta hana með frítt leina á móti Kennen, þú veist, hefði hún allt í henni verið 6-0, það hefði, þú veist, leikurinn hefði verið búið miklu fyrr. Já, og við erum líka bara að gefa UMFB það þeir gerðu nákvæmlega sem vorum að tala um. Þeir tóku engage comp þar sem öll pressan var á þeim og þeir stóðu sig. Þeir náðu að forsa fights og líka einhvern veginn bara með þessa sæju. Þú veist, við sýndum það í replayinu hérna. Þeir fara 3 og reyna að dæfa hana og hún nær bara að píla sig út úr því. Já, þú veist, og það er líka eins og með það sko, þú veist, það er ekki eins og hún dodgeaði kartið, jú þetta var red card, Seifur er búin að vera mjög góður að púla þau út, en þú veist, hann einu sinni, þú veist, hann interaktaði ekki þannig að hann blokkaði það, þú veist, hann bara ultaði early, náði að draga einn á mikið tíma, náði að henda út Q og síðan E til að fá skjöldin hjá Eclipse, líka þetta auka lifesteal sem að það gefur þér og síðan koma restina liðin, þú veist, þetta er Hekarim með Ghost og Yumi og Predator, hann hleypur og hann bara, það sást svo ofta mörgvísinum að það var alltaf ultaðan, Seifur og Cookie þurftu að píla en verið strax komin í Champions Select og sjáum, hvernig bregst Exi við þessu, hvernig bregðast þið við þessu, það voru 1-1, hverju þarf að breyta núna, svo lendur ekki eftir svona? Sko, Exi eru með þann kost að þeir þurfa ekki að banna Yumi, ég býst við MFB banni Yumi og þú veist, þeir þurfa, þú veist, já, aftur, hérna sjá Yumi Exi með nákvæmlega sömu bönn, þetta eru bara nákvæmlega sömu bönn nema UMFB hleypti ekki Yumi í gegn eins og þeir gerðu seinast að þeir voru blueside. Nei, þú veist, ég var líka bara ekkert hissa ef að Exi myndi rönna aftur back að, þú veist, taka sömu aðeikara, bara taka first pick Jin, reyna að reakta eitthvað. Já, nei, bönnuðu Yumi, sorry, first pick Jin. First pick Jin, ok, þeir ætta að sinna til að first pick Sæju, Ok. Það við erum loksins að sá Cookie á okkur öðrum champion. Já, og þá ég skil ekki akkur ef þetta er að taka Jin inn í Sæjuna. Sko, þetta er neutral matchup. Þú veist, eini kosturinn það er að, þú veist, ok, Jin mun outputa meira burst damage, Sæja mun outputa aðeins meira betra, þú veist, consistent damage, en núna getur, þú veist, MFB tekið Sæja, eða tekið Jin og Rakan, og það er bara mjög solid lane þar sem að Sæja mun aldrei hafa killtræst á Jin og Jin mun aldrei hafa killtræst á Sæju og þeir bara hægt að róla out-scala og náttúrulega Jin out-scalar. 6 item Jin er að fara one-shotta fólk. Spurning, af því að bara Jenk hefur ekki átt góða leiki eða þú veist, hann er alveg spilað ágætlega en það hefur ekki verið nóg hvort hann tekur nótlusin sem er að þómi. Það er sín sjá. Ég er líka mjög satt um þetta út að Tarakin er ennþá opinn og ef að XE taka Rakanina þá var ég ekki surprised að sjá Tarik. Það sem að M1 sérstaklega með Sinjá og Tarik er deadly. Það sem að annarkvort getur, þú veist, Sinjá byrjað engageið og þá getur í knock-upinu channelar Tarik stönnið og þú veist, extendar þessu fæti eða Tarik nær stönnið fyrst það er náttúrulega frítt 2-12 og knock-up á targetið sem sinn fer á þannig að ef að Rakan er pikkaður hérna Liljan er opinn, Lilja Rakan
Liljan er opinn, það er einmitt það sem þið tapa á móti að banna Yumi. Og þetta er svolítið spurning, er MFB núna með svarustu? Þeir gáttu engan veginn svaran. Þeir prófaði að pikka Kalin inn þess það gekk engan veginn. Nei, en Og nú er það Kayle. Kayle var náttúrulega fór í gegn, var bönnuð í second rotationu og ég held að þetta sé matchup sem er mjög gott fyrir Kayle. Það sem aftur hún fær bara fyrstu 6 levelin verða erfið, en þú veist, líklegast, náttúrulega hann var first blottaði senast á Kali, en Kayle ætti að geta spilað þannig leiðum komin í 6, þá hægt að róla verður erfiðara og erfiðara fyrir Lilju að drepa hana og náttúrulega Kayle outscalar Lilju. MFB minkar jungle poolið hérna aðeins. Hvort vilt þú sjá Exi banna supporta eða midlaner? Ég vil segja það að banna Galio og Taric. Ég held að það er ekki að vera flóknir að það, bara banna Taric, taka hana af honum út af þú sér það líka bara, þú veist, Galio, mjög gott pick hjá honum, Sjúrmaster. Og Jenk. Og Jenk, já, Jenk er náttúrulega góður Jarvan, Galio, mikið að gera. Og sér náttúrulega Sjúrmaster líka. Ég vil segja að þú veist, bann hérna á Talon maybe. Þú veist, ég held að Talon væri mjög gott bann hérna fyrir MFB. Forsan á eitthvað annað, þá við erum bara búin að sjá hann spila Talon, Lee Sin og Sin eða ekki? Jú. Mér minnir eftir 3 champion sem ég er búin að spila, ég er ekki alveg viss og þú veist, já, bara banna Talon, ég held að vera fínt bann, já, hann að kemur það, vel gert. Ég er strax að fíla bara draftið á MFB mjög vel. Ef banna ekki Taric hérna, þá væri ekki surprised að Jank bara tekur Taric og gefur mid counterpick. Taricinn er opinn. Já, Taricinn er opinn. Ég var til að sjá hann spila Taric hérna. Hann er fínn inn í Lilju, gott counter, þú veist, getur counterað ulti hennar með ultinu sínu. Klálega. Þú veist, mjög gott pick. Ég væri... Og líka bara með eins og sinn sjá ultið og Kayle-úknið, þá geta þær keypt svo ógeðslega mikinn tíma í teamfights þar sem hún getur ekki drepið fólk. Nei, einmitt. Og núna vantar líka MFB eitthvað aðeins meira úmf. Þú veist, þeir eru með mjög mikið, þú veist, damage karma. Ég er ekki fan af því. Ég hefði viljað sjá hann fara Taricinn hérna. Jú, fínt að buffa Jinnen. En þú veist, á saman tíma, þú veist, af hverju ekki taka Cillian í staðinn. Við vitum að hann spila Cillian, hann Jank support. Þú veist, það er líka mjög gott inn í Rakan og Sæja sem hann neutralisar hann ógeðslega mikið. En þeir að gefa counterið inn fyrir hann Sjúrmaster. Já, og sem er náttúrulega, ég fíla það persónulega mjög vel að fá counterbygga með. En eitt með Körmunu, hún vinnur náttúrulega líka rosalega vel með Kayle sinns, já. Það spýtaði upp og geta hjálpað þeim. Þannig að það gæti verið byggja, en það vantar þá svolítið, það vantar engageið sem eru búin með frá Jenk, en sjáum. Ég var líka að fatta að það gæti verið karma mid. Það gæti náttúrulega verið. Þetta gæti verið karma mid sem væri mjög interesting að sjá það hvernig það myndi virka og hvernig það myndi fara. Og þú veist, aftur, ef hún pikkar annan melee hérna í junglinu, þá er þetta pottjætt Taric-leikur á mínum mati. Og ef að Sjúrmaster getur spila Körmu, þá náttúrulega karma sinn sjá er ótrúlega gott mid kombo. Og Origin er opinn. Og núna sjáum við svolítið sem ég fannst vanta hjá Exi, þeir eru með damage. Það var eiginlega bara Jhin sem var damage hjá þeim seinast, TF og Vex er opinn. Vex er opinn, þetta er ótrúlega gott pick inn í þá. Þú veist, þetta gefur þeim svaka catch potential og líka insane teamfight presence. Já. Og ég bara hef náttúrulega ekki séð Vex í competitive, af því að hún náttúrulega var ekki leið á Worlds. Nei. Og hefur verið bönnuð rosalega mikið hjá okkur. Hún er ótrúlega sterk og hún líka, þú veist, lætur þetta teamkomp virka ógeðslega vel. Þetta líka gefur optioninu fyrir Kayle að fara í meira AD build fyrir þetta Yorick og þú veist, nær kannski að neutralisa það eins. Þannig að núna förum við bara svolítið yfir drafti. Ég meðast Exi búinn að bæta sem þeir þurft að bæta, en MFB er líka með svaka draft. Hverju viltu gefa þetta? Það er svo erfitt að segja, þú veist, MFB eru með þetta, þú veist, sterkt mid-jungle support á meðan við að hafa, þú veist, Liljan er ekki eins góð early og við hefum náttúrulega Sin Sjáin ætti að geta að spila mjög aggressively. Rakan Karma mjög svipað, Karma meira supportive og síðan náttúrulega með Vexina sem að ef hún er með fyrir sitt uppi og nær að, þú veist, hafa eitthvað root eða knock-up eins og hjá Sin Sjá og Körmu, að hitta fríu fyrir yfir í full rotation burst er náttúrulega svaka damage. Og ég segi líka benda hérna, MFB er svolítið búið að breyta frá stílinu sem við virkað. Já, þeir eru að spila Þeir eru ekki með jafn mikið dive og er búið að virkaði fyrir það á móti Sans og virkaði fyrir það núna í seinasta leik. Spurning, heldur að það virki? Heldur að, þú veist... Ég meina þeir púluðu þetta á móti Sans, þess að þeir voru með einmitt teamcomp sem að skeilaði mjög mikið og var með einmitt Kayle á topplane. Þú veist, þá var grænst maður sá það líka seint er að hann fór að
virkilega gera damage og spila leikinu mjög vel. Og hafa Archbishop sem er búinn að vera að spila mjög vel í dag. Já. Hafa nátt, champion eins og Jhin, sem við erum ekki múin að sjá hana, við erum múin að sjá hana á Six, Saya, Tristana. Þetta eru 3 championar og þetta eru frekar aggressive championar. Og Six er new, spilar fram og long, en hefur mjög mikið burst. Getur gert það með þessu næst í 1v1-aði Jhin-in, botlane í fyrsta leik. En það er svo erfitt að segja út, Yorikin, Harden champion, hann hjálpar ekkert í teamcompið sem XY er með fight teamcomp. Og leikmaður bara í bæði skiptir sem hann hefur fengið hann Champions móti, það hefur hann backdoorað. Það hefur unni leikinn með að backdoora. Og það er spurning, eru upp nú skipulega til að stoppa? Ég meina þeir eru með Lilju og Rakan til að setja upp risastórt Jónuvól. Og núna einhvern veginn geta þetta kúki svolítið að splittbúsa í senasta leik sem ég veit ekki alveg hvað mér á að finnast En núna eru þeir með svakalegt þrett og líka til að reyna að matcha Keilina. Af því að ef þeir ná að halda Keilinni niðri nógu lengi, þá er hún ekki verið að gera mikið. Já. Og það er með spurning hvort að Liljan og Yorick geti haldið henni líka kosturum við Keilina Yorick vinnur þetta matchup isolated en ef hún spila bara í kringum 2 alltaf með hans eða eðans þá er hún ógeðslega góð að bara fá að sóka upp gulli fá að sóka upp gúlana, fá að sóka upp og hún ætti að ná að outshowa þannig að ef hann er að sjófa inn í hana þá mun hún klíra veifið og hann ætti aldrei að ná turrets sérstaklega þegar hann hittar 11 og fær veifin með passinu sinu. Og þetta verður rosalega leikur. Það mikla breytingar núna. Þannig að, og það það sem ég fíla í svona best of 5 series að, maður sér svona sitt eigin meta þróast hérna og það spurning hvernig þessi leikur fer af því að bæði lið hafa unnið á Blueside og ef XI vinnur aftur núna þá sýnir það bara hvað Blueside mikilvægt og einmitt það þurfa að fórna þessu banni alltaf á Yumi hérna. XI gerði það ekki seinast og þeir borguðu feitt fyrir það. Já, nei, einmitt. Og núna sjáum við, UMFB respektar það. Ef þið tapa þessum leik og fara aftur á red side í game 5 eða vinna, eru á red side og hafa optioni, þá væri ég líka til að sjá það á Dabdo og kannski hleypa LeBlancinn gegn. Já, það samt rosalegt risk en það gæti verið það sem þurfa að gera en við erum tilbúin að hoppa í leikinn og bara þetta verður geggjaður leikur, ég get ekki beðið eftir að sjá hvernig þetta fer. Welcome to Summoner's Rift. Mikið. Og komin í leik! Let's go, krakkar! Let's go! Pogi. Sko, ég skal bara koma með disclaimer hérna bara áður en við byrjum í leiknum. Hvað í miðjunni hjá UMFB? Þetta Vex. Ok. Þetta Depressed Yordlin sem mjög broken right now. Ok. Sérst, hún vinnur með það að countera championum sem hafa dashes og með 4. Einmitt. Og hún með reset ult í einu sinu. Ok. Ég er búinn að sjá eitthvað bara svona 10 mínútur af gameplay eitthvað frá henni og þá einmitt gerur hún alls konar einhver hluti. Þú veist, hvað hlutverki hún að fara að þjóna? Hún að fara að vera, hún að hoppa inn í baklína? Hún að hjálpa þau að píla? Það einmitt kosturinn við Vex að hún mjög flexible. Hún spilað sem control mage sem getur síðan fæta sem assassin. Það ultið hennar forsar hann að fara all in. Hún hendur sérst út skugganum sínum á target og marka það. Og hún getur ríkast ultinu sinu og dashað á targetið sem gerir damage. Og ef hún killi á targetið sem hún dashar á, þá resetast það. Þegar hún getur hendur skugganum aftur út, dashja á næsta og gert geðið mikið damage. Þarf hún að fá kill eða takedown? No. Takedown. Ok, þetta var ekki næs. Nei, þetta var ekki næs, en... Cashmoney, langar hann í... Gætu þeir farið strax í gangi fyrir hjá henni, lendir hann að Ignite Force of Flash sem flassa allir og það First Blood sem að Cashmoney fær hana. Já, mjög vel gert hjá þeim að engagea hann og ná pickinu. Við spóla aðeins tilbaka og fá þetta aftur upp. Svo við lögum líka þetta bug. Riot ekki að spila með okkur akkurat núna. Og já, fá þannig First Blood yfir á Cashmoney þannig að það Sinsáin sem að fær
mjög gott early lead og það er mjög þægilegt sem Sinsa að fá þetta auka gullin kom. Hann getur fara að bróla meira og bara einmitt getur verið mjög skemmtilegt að fylgjast með honum. En allavega, við fylgjast áfram með þessu millinu. Þetta verður spennandi að fylgjast með þessum tveimur hérna. Fara í ágætt trade þarna en Sjúnmakstir var náttúrulega svolítið low áður en það byrjaði. En já, leikmaður aftur á Yorick. Þetta var náttúrulega, það var mjög skeri að sjá leikinn hans hérna í gær. Þar sem hann bara backdoorað og bara endaði leikinn, bókstaflega solo. Nei, aftur, það er líka bara á móti þarna FE, líka sem það gerist. Þú veist, þeir muna líklegast eftir að þeir hafa verið backdoor þarna af honum og þú veist, það var ekkert besta tilfinningin. En annað gangina mitt, Seifur er flashless og þeir eru að punish honum svo vel. Þetta er bara annað kill sem fer á Sjúnmaster. Staðan er 2-0 strax og þeir eru að spila ógeðslega vel mitt. Þeir ná að sjófa inn. Seifur er ekki með TP. Þetta er ótrúlega gott hjá MSP. Og þú veist, þú lagði fram spurninguna hérna eftir síðasta leik. Hvernig er mentalið hjá XY að fara að haldast? Og þegar þú dettur svona eftir á early, þá það lætur gjössanlega reyna á mentalið. Nei, einmitt, og nú erum við líka að sjá það. Við erum með Sinsa sem er early game jungler á móti Lilju sem er náttúrulega komin í síðastlít og er að outfarma alveg mjög mikið. Og þú veist, er svona að reyna að farma eitthvað og er að patha, en þú veist, á saman tíma eru þeir að trakka hann mjög vel, vita á hann er topside og þú veist, Kaelin sem á að vera að tapa þessu matchup í topplane early er með síðastlít. Já, nákvæmlega. Það, þú veist, þeir verða að passa þessu á Kael af því Græt Slots átti mjög góðan leik á Kael hérna í gær. Þá var einmitt Græt Slots á Kael, Sjúnmakstir var á Graves og þeir bara splittuðu niður, tóku 5 towera og bara opnuðu Nexusin á bara 2 mínútum á móti Sans. Og þannig að split pushið verður rosalega mikið í þessum leik, bæði hjá Yorick og Kael. Já, og þú veist, þetta verður bara gaman að sjá hvernig það fyrir. Við erum að sjá líka aftur ping-midlane. Þú veist, þeir ætla örugglega að reyna bara að spila í kringum það að sjötta niður þessum Jón sem er engage á mid, er samt með ESL tilbaka sem hann náði að hoppa tilbaka á. En Vex, við sjáum það að það er stundum svona marks á targetinu. Og þetta mark, ef hún næra auto-attacka, gerir auka damage og gefur henni 6 sekundur cooldown reduced að passa henni. Seifur er frekar vondur stað þannig að getur ekki komast burtu út af þessu. Það er Sjúnmakstir sem fær annað kill hérna. Og þú ert líka svo bara tiltið ef þetta er að gerast þig. Þú ert bara að vera jungle diff, það er svo mikið. Þetta er svo unfortunate, þú veist, ég get ekki, þú veist, bara, ég væri svo bara búinn. Where is my jungler? Er Seifur að öskra núna í comms. Jungle diff, FFF15, en það er engage í það bótt. Flash hjá líka Archbishop. Úti líka eftir. Kúkir er rosalega low mana en þau eru með bæði Exhaust og Ignite uppi þannig að þau geta reynt aftur þar sem að Archbishop er búinn að missa flashið sitt og hér er Kasper kominn niður á botlinni. Er að leita gangi. Það flash hjá Rakan, nær ekki nokkapinu á hann botlinni. Og rútið lendir mér á Kasper en það er ekki mikið sem þau fá fyrir eftir þetta. Þeir náðu ekki að lenda á flashinu en við sjáum það líka að Sin er að patha botlane. Þeir vita ekki á hannum, gæti verið að Kasper er ekki að leita að ríkanginu. Kemur aftur. Ok, þeir vita að honum. Þeir ætti bara að törna beint á hann. Og fara beint inn á Kasperin, finna það þægilega kill Kasmoni með sitt annað kill núna. Getur lent ykkur í sísu og kisti reyn. Það er Cookie með þess að sem er undir tower sem getur ekkert gert í þessu. Cookie var að vera 1v1-aðar að körminni sem er svo ógeðslega sterk og pressive early. Þetta er svo, þú veist, Kasmoni er einmitt að steppa upp. Og þú veist, senast þegar við sáum hann gera þetta var einmitt XX Success þegar hann var með þeim. Og þá einmitt var hann að spila svona svaka aggressív. Nákvæmlega. Núna ætla Seifur að láta reyna enn einu sinni inn að fara inn á Sjúnmakstir. En Sjúnmakstir er ekki að setja upp nógu mikið fætinn upp á móti. Hann er með ultið sitt uppi en gerir ekki mikið í þessu 1v1. Nei, og líka það, þú veist, Seifur náði ekki killinu, hann er líka bara svo aftarlega. En Sjúnmaster er ennþá með ultið sitt og eins og ég var að tala um á hann, ef fylgist mér núna, þegar Jón nota Q sitt, þá fær hann mark á sig, sem er passivið hjá henni Vex. Ef hún er að auto-attacka annan target, þá reducear hann cooldownið á passivinu, sem sést rauðbarinn fyrir ofar. Og passivinu virkar þannig að þegar hann er með fulli stakkað
Já, þegar passivinn er fullstakkað, þá nær hún fyrir. En við erum að sjá fætið það mitt. Sjúmaster er að fá Kasper fyrir ekki level 6. Samt. Er alveg nóg. Finna killið á Sjúmaster. Ég má bara ekki tala passivinn vex. Nei, sko, þú ert að segja fullt af orðum og ég bara veit ekkert hvað þú ert að... Ég er að Þú talar og segir aldrei neitt. Ég er að reyna, ég lofa. Og gott flash í! Svaka gott að dænja shutdownu á Cash Money. Vá! Þetta var commitment frá Jenk. Það er náttúrulega, við skulum hafa það líka á hreinu að þetta er svolítið ruglandi með hérna usernamein hjá UMFB, en þetta er, þú veist, Icelandic Hero sem er að spila á accountunum sem heitir Cash Money. Já, Icelandic Hero var sem tekið á US. Já, þannig að þetta getur verið svolítið ruglandi, en við skulum bara, Icelandic Hero er Cash Money, það er sama manneska núna í þessu series allana. Nei, við erum að hægt að tala um það, Mokkati segir verður svo confused. Ég veit, ég er Hann var að svo fá heila confused. blótt á En hann, sko. þeir eru að taka hérna, leikmaður er að ná góðri early pressu hérna á Kane. Kasper er out of mana, langar samt að fara í dæfið hérna. Það þarf ekki mikið til þess að drepa þessa Kane. Það er bara... Bong. Það er bara skópla, nei það er bara ramaskít í smettið. Já. Bara rock og roll, sagði leikmaður og tók grænan slott bara í greifina. Já. Þetta var Drekan, UMFB. Fádreikan treytuðu fyrir það, en þú veist, UMFB er ekki með það mikið gold. Og við sjáum það, þú veist, að það er örugglega mestaleiti út af plates top lane og CS-inu í junglinu. Já, líka þessi 4 kill sem er komið á miðju og jungle. Já. En það er einmitt Cash Money sem er með mest kill. Þetta er svo leiðilegt að spila móti Karma Jin. Kuki kemst bara ekkert að þegar þau henda hann í slóið og rútt beint. Örugt rútt beint á eftir. Nei, þetta væri líka bara verra á eftir þegar maður er komið með þykið sitt. Hvort sem hann fer Moonstone eða Surrelia, svo er þetta bara ennþá verra. Já. Kasper finnur hérna skellrúnu fyrsta. Predator notaði til þess að elda upp í Cash Money. Sjúmakter er samt kominn á hliðalínunni. Cash Money er að fara 1v2-a, þetta sýnist mér nú bara. Það er ultið sem heldur honum samt í burtu. Þannig að Kasper og Seifur þurfa bara að flýja í burtu. Já, Sjúnmaster var ekki með ultið sitt þannig að það hefði verið með að leikmaður mættur. komin í rómið. Cash Money passa sig. Fá killið þannig að hann fer meira sundir tower, en það er leikmaður sem finnur killið. Jekkur núna mættur til þess að bakka hann upp. Sjúmakter geta þess snúið við. Finna killið á Seif. Og sama tíma er Archbishop á 1v1 Kuki. Þetta er eins og ég talaði um í leik 1 þegar Archbishop næstu því vann Kuki í solo botlane sem 6 og núna er Archbishop að vinna hann þegar hann er á ekta adikari. Og þú veist, kominn killi yfir, kominn hvað, tæpuð 30 CS yfir, hann er að fara að taka gold plates, hann er tower plates. Bot frá Jóni, hann er að leita af Við tafunum samt. Og Karma er svo leiðilegt þegar kemur að svona, hún er að halda honum svo aftur á. Seifur Thumbs up. er ekki með ulti, hann er með E-sitt og ekki með 3 prokki á kúunni. Ja. Ok, gott lítið. Búið að aðeins hækka hjá UMFB. Erum búin að fá hérna nokkuð plates en leikmaður heldur áfram bara að vera ógeðslega fun og interaktiv og bara splitta og taka niður plates. Þú ert mikill fan af PvE, sé ég. Cash Money. Mental gaming alveg á fullu. Mentally gamed. En, aftur líka, CS munurinn botlane. Jin er komið Galeforce. Hann er svo langt á undan þess að segja. Þú veist, Sjúnmaster á undan. Þetta lukkar ekki vel fyrir jungle middi hjá XI. Nei. Það líka er að henda í gangin á botlane, þannig að þeir að pressa svo mikið á Kuki. Cash Money fer hann inn á Kuki og þeir fann hann samt ekki. Það teleport að koma þá meðan er kill á miðjunni sem við sjáum hérna í neðra horninu. Það er Kasper sem kemur í gangi þar, fá killið þar inn á Sjúnmaster. En á bottom laneinu þá eru þeir ennþá að fæta. Kistirinn hittir ekki knockupinu. Cash Money fer inn á leikmann núna. Leikmann er með doppelbuffið uppi. Geta þau læst niður leikmann. Cash Money reynir alltaf uppi og finnur knockupið loksins. Það er Kistirinn sem nær loksins ultínu sín og fer inn. Og X-Ray sleppa rétt svo. Archbishop er að fá ulti sig. Hann er að nota það núna. Kuki er ekki með ulti. Og hittir 2, aftur. 3, 4. Sorry, ég þurfti að gera þetta fyrir einan út að hann er ekki annan.
Ó, passa sig. Gott rút Nei, hjá flassar inn. Archbishop. Hann læstur inni samt í búrinu hjá Yorick, en það bara breytir engu. Kastmanni var með full HP, þægilegt dæg fyrir UMFB og fá fyrsta tárin í leiðinu og þetta er bara Diffy in the Biffy. Það er bara svo einfalt. Og þetta er bara Jungle Diffy leikur og á sama tíma í Grænslót sem ennþá með ulti á móti Save sem var nýbúinn að all-in hann. Hann er ekki með ulti í Seifur. Grænslót er með... Hann er svo til í þetta, sko. Já, Hann er svo til í hann þetta. vil taka þessu, sko. Og líka á sama tíma er Sjónmaster eitthvað að labba. Eitthvað að labba. Eitthvað að labba. Æ, ég var svona búast þegar hann var að fara að labba topplinni síðan stoppa hann, þannig að svona smá erfitt að halda áfram með þetta, sko. Já, svolítið svona... Ok, mikið action. UMFB, Dreka lead, Tower lead, eru að róta þetta, leikmaður er einn, hann er að oversteppa svo svaka mikið. Archbishop kemur úr bakgrunnu upp, hittur rúttinu líka og það er leikmaður sem er algjörlega misti fókus þarna. Svolítið gráður. Þetta er ekki 2 að fara að spóna, það er Ocean Drake þannig að það er annarkvort Mountain eða Cloud Soul. Ég veit ekki hvað ég sagði þetta svona, Nei, ég er ekki en alveg við viss. skulum bara góða með það. Ég var að tala um að labba þannig, ég get ekki sagt mikið, sko. Já, krakka mínir, svona er þetta. Svona er þetta í tölvuleikja heiminum. Svona er þetta, já, inn á computer games. Seifur. Rútilendur ekki. Næstu því, en... Grasslott er ekki með teleport, en hann ætlar að fá þetta að sér þetta. Solo XP, Solo Blades, hún er með alveg sama hvert þessi staki Ocean Drake fer. Gott, hérna smá pók hjá Kashmani og líka Drekin er púla á sendinu. Ég veit ekki sem hvort það getur kontesta, það sem að, þú veist, jú, er ekki víst. báðu topplunar er ekki með, Þeir þetta eru er low. 4v4, Cookie er 40% HP. já. Það er bara, komast ekki að nálægt. Þeir komast ekki nálægt, þú veist, gullítið er á mikið og Grænslótt er bara meðan, aftur, að frífarma, er loksins með hæsta XP-ið í leiknum sem við vildum sjá í gær. Og hann er bara að spila mjög selfishly út af líka liðið hans er, þú veist, svo langt á undan. Það er líka sko, Tower Plates voru að falla úr leiknum. UMFB fengu Towerinn á bot, öll platein þar. Þau fengu 3 plates upp á topplane held ég og 2 á miðinni. Þannig að sjáu þetta gull. Og sjáu síðan þetta engage hérna. Það var ekki gott engage hérna. Archbishop er gjössalega ósnertur. Curtain Call kemur, hann þarf að bakka í burtu að því Kasper fyrir inn og annars slípið lendir. Þeir ná samt rútinu tilbaka. Seifur og Cookie get ekki gert raskat á móti þessu. Kashmani fer hérna bara núna inn. Finna killa á Kasper. Rúti kemur og það skiptir engu máli. Sjáu núna Schumacher, langar hann í resetin. Koma svo, mér langar að sjá þetta. Hann er ekki með ulti. Ég veit ekki, ég er bara ekki þig, sko. Þú ert bara að gera skeitil hljóð og ég er bara að matcha, Af sko. hverju fórstu að stynja bara? Þetta fór bílu skrifinu lengra þannig. I don't know, aftur, ég er bara að reyna að matcha þig. Við skulum ræða þetta mikið leikja. Tower tekin á topp. Fyrir XY. Nei, þannig kemur það. Seifur að recalla hana bara einn. Pingar bara það var einhver úr XY sem pingaði missing ofan á hann. Ég veit ekki hvort það var hann sjálfur eða... Ég vona það var hann sjálfur, Ég vona annars er það frekar toxic. Ultra toxic, bara eitthvað pinga missing ofan á liðsfélagið. Hann er 1-5 greið. Já, það er ekki gott. Þetta er ekki gott. Nei, en allan að þau eru farin að sjá að þau geta bara að spila öflugt í kringum þetta millin líka af því að botalinni er ekki búið að vera neitt rosalega mikið þrætt hjá X-Way sem síðustu 2 leikjum. En svo líka tölum það, hvernig, þú veist, UMFB spiluðu í gær með að neutralisa Hoys, arguably besta spilarinn á landinu, örugglega besta spilarinn á landinu eins og er, og þú veist, gott invade hérna, hann er ekki alveg viss hvort hann náði í. Nei, þeim langar í dæfið, geta ekki gert mikið úr því, Seifur sem að reyna að treyta eitthvað smá tilbaka og Cookie! Hvað er þetta að gera? Þú ert einn annar móti þessu Kashmani reyndar, kemst ekki ofan á hann, þarf að flassa í burtu. Þetta er rosalega skeri, Cookie verður að passa sig á þessu positioning. Já, efnaðist við þetta sinn, en þetta er ekki búið að hefnast áður, þannig að hann verður að passa þessu. Hann er on a ward, Kistirinn þarf að bodyblocka þetta. Standi bara kjur, þetta er alltaf leið, ok, flott. Standa í línu. Hann getur ekki körfa bulletið. Ekki eins og Jank körfar húkana, en það er fátt meira pirrandi heldur en að vera support. Ætla bodyblocka Jin ulti og
Adikarinn reyna að hlaupa alltaf svona smá og smá Já. og smá áfram og svo bara labba hann í burtu og deyr. Það, þú veist, Þetta er, já, Það var- questionable. En þeir eru held áfram. Sjúmaster er ekki með ulti. Hann er alltaf eins og þegar við verðum alltaf að fara að pikka upp með hann, þá er hann ekki með ulti og við erum alltaf bara, ok, þetta er alltaf að koma. við hérna vorum að tala um frekar öðlega, við vorum að fara að sjá mikið split push party í þessu leik með Kayle og Yorick. En sjáum þennan CS mun á Kayle. Já, og þetta er líka út að hann var forsaður að matcha TP. Hann TP-ði til að reyna að gera eitthvað, það fekk ekki neitt út úr því og meðan var Kayle bara að splitta og núna veit ég ekki eins og hvort að leikmaður getur fæta. Komið Narsjórstúrst núna, komin í level 12, þannig að það er þessi range attacks eru komin núna og hún er að bræða miniwave. Og þú veist, núna bara, já, Archbishop spila hættulegan leik. Hann er hins vegar með körmu. Young er hjá honum. Bossi. Já, finnur hann að körmu, Archbishop er gripinn hann, Sleepy lendir á hann reyndar, en það er ekkert follow-up sem kemur á eftir því. Nei, Fyrsti Grænslots TP líka og þeir eru örugglega bara að múfa hérna á Heraldina sem að Grænslots TP-ði. En hann er að beisa hann. Hann var cancelaður. Hens, gameplay. Það er nú, ég reyna að gera góð úr þessu. Ég reyna mitt besta svolítið. Þeir taka skellþrúði, Riot ekki með okkur í dag. Nei, ekki sáttir að vera með betri byggar en þeir. Nei, þetta er mjög skiljanlegt sko. Cookie! Ó, hvað það gera? Sko, ef Cookie er ekki til því, þá veit ég ekki hvað. Oh my god, þetta er svo pirrandi sko. Ó, Archbishop, hann er svo gráður þannig. Seifur kemur núna beint eftir Sjúmaxter, hittur ultínu sínu en þeir eru að ná mjög góðum skaðinu FB. Jenk fellur beint. Sjúmaxter fær ekkert meir út úr þessu. Cashmoney er núna að reyna að koma inn á hliðarlínunni. Leikmaður er líka í bakinu, þeir geta svona við. FB þurfa að passa því, þeir vita samt ekki af leikmanni. Bakki í burtu. Já, takk. Þeir vilja eitthvað reyna að kontesta hann að drega. Þetta er 3v4, Grænslots er kominn og hann er sterkur. Þú veist, það er líka... XY er eiginlega forst að bakka. Já, sko, einmitt, þeir verða að passa sig. Cookie er reyndar búinn að resetta núna, er á leiðinni tilbaka. En geta FB gert eitthvað. Archbishop og Jack eru bara nýbúin að respawna, eru á leiðinni núna. Leikmaður hleypur upp á topp, hann er með teleport samt. Cloud-dreikinn, þetta er þriði dreikinn fyrir FB ef þeir ná honum. Þeir eru að reyna að draga hann út úr pittunum. Cookie er einn á hliðarlínunni. Passa sig á positioning, Cookie. Þetta hefur bitið hann í bakið núna, en þarna kemur teleporti frá leikmanni. Flott úr því og Cashmoney reyna að halda sér smá á lífi. Fer inn á leikmann núna, en Seifur fljótur að svara því. XY pikk upp drekan og pikk upp 1 kill inn á Cashmoney. Og þau halda áfram, reyna að finna sér eitthvað meira. Seifur getur gripið hérna. Archbishop er lendur með slípið og það er Seifur sem fer í beintinu og þeir ná samt að halda hann með lífi. Kayle og því kemur og það er Sjúmaxter sem nær killinu inn á Kasper. Núna kemur Kristi reyna og lendir ykkur nokkuð bygg, gerir það, Seifur finnur 1 kill þannig, en það er ekki meira sem að XY geta gert í þessu FB er búin að missa tvo leikmenn núna frá sér og fáum að sjá þetta aftur út af þessum böggum. Móndur sleppum við það en sjáuð einmitt passa sig á þessu positioning. Það er þannig að 2 fyrir 1 hjá XY eins og er. Já. Þessi minions. Sjúmaster er með ulti, hann er samt að beigja það, hann er örugglega sitjandi á miklu gulli. Þetta var þetta líka, þú veist, ok, aftur, overextension hjá FB. Líka náðu bara ógeðslega góðu catchi á Cashmoney, hann er forst að ulta snemma. Archbishop er hérna. Archbishop. Svo leiðilegt að vera á móti Rakan. Hann er svo fljótur og líka sérstaklega með sæjuna, það er svona eða hann strífur svo ennþá lengra. Nákvæmlega. En Split Push Gaming, Grænslots nælir sér í einn tower þarna og það vantar ekki mikið upp á að hann fari að vera komin 100 CS og undan þessu leikmanni. Nei, hann er alveg frá Flame Horizon og líka hann er komið 300 gull á bounty og hann er 0-1-1. Þetta er spennandi. Þetta er intense, við erum að sjá hérna Yorick, PV, fun. Gaming. Þetta er intense final gameplay sem við vorum að leitast eftir. Þetta er bara nákvæmlega það sko. En ok, núna, 3 mínútur í drega, X náðu dreganum og eru núna bara að bíða eftir pikkum. Er ég að búast við, bara reyna að ná einhverju?
Leikmaður líka kom með Hullbreaker, anti-fun item fyrir anti-fun champion. Og núna verður ennþá erfiðara að svara. Ég held að þetta sé bara líka spurning, þú veist, hvernig þetta liggur þegar að Great Slots kemst í level 16. Já. Þetta bara, þú veist, Cloud Soulin náttúrulega ekki að fara að gera neitt eitthvað bilaslega mikið fyrir bæði liðin. Þú veist, það verður náttúrulega ógeðslega erfitt að reyna að elta upp þessa Lilju með eitthvað movement speedið og það, þannig að Ég meina aftur þeir eru líka með 2 Solarina sem geta matchaðan í pushið. Þú veist, þeir eru bara að cleara waves og náttúrulega, þú veist, aftur Great Slots er að vera sterkur. Líka gott purchase þarna hjá Jenk að fara í Shurelias. Gefa Jinninum sinum sem er að spila bara uber aggressively meira movement speed. En enn og aftur erum við rosalega jafna leikra á hendurinn. Þú veist, það er innan við 1000 gull sem skilur þessi 2 lið að og þú veist, UMFB voru á rosalega góðum stað til þess að byrja með. En XY búinn að snúa þessu aðeins við. Það eru komin nokkuð kill þarna á save. Hann var náttúrulega hvað 0-5 eða 1-5. Þetta var rosalega vont fyrir hann. Síðast í teamfight kom vel út. En Skjaldþrúður neitt til þess að mæta í partíið hérna á miðunni. Spurning hvort þeir vilja reyna að keyra það niður. Við sjáum að Seifir er solo á botlinnu. Ó nei, Kisturinn nær ekki 2-0. Og Cookie gæti verið gripinn einn eftir. Finna samt ekki sísi á það. Það er Curtain Call sem er notað. 3. Við reyna að ná táunum líka. Gera það. Á meðan er Seifir að koma í baklínuna. Leikmaður er að reyna að halda grænu slots líka einum upp á topplinu. Þeir eru með vision að hann. Shurelias er notað. Hann er með ulti. Passa sig, grúpar sig ekki saman að lípið ekki notað. Þannig að UMFB finna hérna 1 tower, það er ekkert kill sem kemur samt, en XY eru finn í stöðu til þess að reyna að svara á miðjunni. Wave clear er bara svo mikið, það hafi hann mates millin, gefið þeim svo mikið wave clear, einmitt að geta matchað, geta bara, þú veist, outshovað. Þetta er risastórt. Við erum að sjá samt að það getur verið ganginn á topp, það er verið að pinga hann í burtu, þeir eru eitthvað, vissir hann sé þarna. Já. Ó, drafstu meitirna. Ó, nærmur ekki. Það hefur verið svo massíft að ná að drefa meitirna hana. En 50 sekundur í næsta dreka, við gætum mjög að sé teamfight í kringu það, en áttur, þetta er Cloud Soulið, þannig að þetta er ekki eftirsótasta Soul. Býttu nú við. Baron. Þeir eru mjög fljóti með hann með Kayle. Eru þeir að, þú veist, það er ekkert vision sem XO eru með. Ef við sjáum fólk á fórið, það er engin ward sem að, jú, þarna, nota bláa tringa til loksins, en það er að eina sem þið vita. Og XY eru núna að teleporta inn, eru að koma inn í teamfightinn. Kistirinn náðu einhverju góðu engage, gerði það ekki, hún kemst ekki inn í baklínuna á Castmoney, reyna að halda Cookie í burtu, það er Baronin sem að resetast. Leikmaður núna kominn og þeir vilja einhver teamfight, en það er engin frontline hjá UMFB, þau verða að passa sig. Cookie er rosalega low og Sjónmaxter kemur inn í baklínuna, Seifur reyna að taka hana niður í staðinn, en það er Kayle úti sem er nöðt á Sjónmaxter komið með double-kill, geta að halda áfram leikmaður næstu til þess að falla. Sjónmaxter er ennþá með ulti. Er hann ennþá með ulti sitt, getur hann tekið enn eitt reset í viðbót. Gerir það, finnur triple-kill þannig, er þetta pentakill fyrir Sjónmaxter, ætla að halda áfram. Mér sýnist ekki Seifur reyna að taka eitthvað aðeins niður, en UMFB vilja bara fá þennan Baron. Seifur er ekki multi. Seifur er full HP og er að gera mikið damage. Hann getur nota E-set og Kistirinn er náttúrulega með svaka mikið disruption. Það er ekki mikið pick samt UMFB er með samt. En Great Slots reyna að sína heldurum í burt, hann er level 15. Sjá þetta XP-lið sem hann er með, það er svo stutt í þetta level 16 fyrir Kayle líka. Þannig að þú veist þetta verður rosalega skeri fyrir UMFB. Klukkan er að slá 16. Það verður mjög erfitt. Þú veist, ótrúlega vel spilað hjá UMFB að spila fyrir disengage-ið. Mjög leiðilegt að sjá Cookie, hann að Kistirinn, hún er ekki að hafa eins góða leiki á þess að engage supporta og við erum, þú veist, eins og við höfum alltaf síðan á Enchanters. Nei, sáum líka bara hvað, þú veist, leið og Kistirinn hendur út, startar últínu sínu og er að hlaupa þau uppi, þau bara bakka hands off, bara nei, ekki séns, þú færið ekki að snert okkur. Nei, Jenk hendir út Shurelias, follow upp síðan það með mantra gefa öllum movement speed frá Shurelias buffinu, leifa þeim að píla, jú, hann flassaði hann oversteppaði aðeins annað, en þrjunufætið og klukkan er orðin 16. Ding dong, 16 komið í hús, Great Slots er orðið skilmisli. Great Slots. Komið 3 items, komið búinn að klára Sonja hann er komið Sonja svona 2 heilum levelum á undan. Munið að spritta ykkur og vera með grímur. Já, passív. Það er einhver pest að koma. Já, eitthvað pest. Heyrðu, Great Slots fer núna á botlinni level 16 með teleportu uppi.
Restinu upp með Baron buffið, þannig að þau ætla bara að halda þessu topplane, senda kannski einn inn á miðjuna, en þau eru ekki með mikið vision, þannig að þau verður að passa sig á hvenær Seifur getur komið og komið eitthvað í bakið á þeim, en Líka muna það, Sjónmaster er með ultið sitt sem drífur mjög langt og það leifur honum ef hann hitti því að joina fightið. já, líka sko, Seifur getur reynd að svara eitthvað á móti grænu slott, en hérna býtur kemur inn gateið, ok, bökkum aðeins, slökum okkur aðeins á. Græn slott reynir að svara fyrir græna slott, en ég er bara nokkuð vissum að græn slott vinna þetta 1v1 út af þessu Sonjas. En líka hann er bara level 16, Seifur mun ekki geta gert Ekkert magic assist á Seif heldur. Seifur getur ekki matchað hann og hún sér það líka, þú veist, Seifur er ekki multi, Grænslóts er enda full HP og hann er búinn að forsa hann af táurinu. Nær táunum og forsa hann í burtu, þannig að þú veist, þetta er bara Og rosalega Arspis er einfalt. rútaður, Kisper flott flash. vel gert hjá Arspis og Galeforceið risastórt fyrir þannig. Þetta var flash, Tveir. afsakið. 3. Ættir bara í burtu og hendir þeim frá táunum. Þannig að Exi eru að reyna að verjast á öllum víglinum, en UMFB er ekki alveg nóg mikið með pressuna til þess að taka þennan táer. Nei, og meðan er líka Grænslóts Oh my god, sjáu þetta! Seifur fellur, það shutdown fyrir græna slott. Og leikmaður núna næstur eftir að reyna að gera það upp. Græna slott er komin level 17! Á Það er 27 ekkert. mínútum. Það er engin, hann getur ekki sem Exo matchað gera. hann er með Baron, Þau eru 2 á núna á móti honum einum, en Grænslos búinn að taka niður táerinn, þau bara bakki burtu, einum móti tveimur, og meðan á topplínunu eru þau að reyna að taka restina af beisinu og UMFB eru bara að taka XY niður, leikmaður getur ekkert gert, Red Buffið slóar hann niður og við sjáum núna hvernig UMFB eru búin að taka XY niður, þau eru búin að finna leynispæsið sem að gerði XY að þessu ósigralegu skrimsli og eru að sýna þeim hver að fara að vinna þessa sériu. Þau eru 2-1 yfir núna eftir þennan leik á móti XY deildarmeisturunum. Og þau eru bara að halda áfram að leika sér, finna 1-1 fyrir Seifur, getur að gert eitthvað, held ekki. UMFB sigra leik 3, taka þetta í 2-1 gegn XY. Holy, ef mentaleira var ekki ónýtt eftir leik 2, hvernig heldur að sé núna? Seifur var kampaður early, var settur aftur 0-4, 1-5, þú veist, var svo svaka eftir og þeir náðu að minka góðlítið, en síðan var það bara ógeðslega vel spilað hjá Jank að ná að, þú veist, sína það að hann er, þú veist, með support differences. Það að hann er að ná að stoppa engage-in, er að ná að píla ógeðslega vel, þú veist, eins og millinni þegar hann flash healaði fyrir Cash Money sem var low, þú veist, að matcha rómið, er að, þú veist, ná að, þú veist, vera með betri movement, betra vision control, leifa þeim að spila svona ógeðslega framalega og þú veist, þetta var bara svo svaka vel spilað hjá MFB. Og núna er mögulega það að skína í gegn að XY eru með 2 varamenn í liðinu sínu. Þú veist það að UMFB eru með, þau eru loksins núna með simvirlega roster, Simmi TT var að söppa fyrir þá í gær, núna er Aspis mættur, Sjúnmakstir eru á þælum championum og gera það vel, Cash Money, Icelandic Hero er að standa þessu rosalega verið í junglunum, þeir eru vaknaðir og enn og aftur, XY voru ekki búin að tapa leik í rúman mánuð áður en kvöldi kom. Og núna er þeir búin að tapa 2 í röð. Og sjáum hérna þarna byrjaði þetta bara í earlyinu, Seifur teleportar inn og tekur hérna stutt-treyta á honum aftur, en Cash Money kemur strax í kampið sko. Þetta er svo illa séð. Man er liðið líka svo bara illa, man er búin að tepja, þú veist, þetta er Hashinshin movið. Þetta var Hashinshin movið. Þetta er Hashinshin, maðurinn sem er loksins farin úr líksinni, gott að hann er farin. Halleluja. Halleluja. En holy, ég veit ekki hvaða pep talk að Gissur þarf að koma með hérna til að koma leiðir sinni í gegn og það lukka bara eins og að Cookie er ekki að spila, þú veist, Cookie er að vera að shutta þetta á hann. Sko, þetta lítur pín út eins og Cookie og Seifur eru ekki lengur með fókusinn inn í leiknum eins og við sáum í fyrsta leiknum og í leikunum í gær. Það að, þú veist, fólk er að taka skrítin positions allt í einu, hluti sem að XY er ekki vön að gera og leiðum að fer pínu af teinunum, þá getur við rosalega erfitt að komast inn og aftur, en þau þurfa virkilega að taka núna sér tíma, fókusa og ef að XY ætla að sína þau eru besta liðið í íslensku senunni, þá skulle þau sko sannlega gera það. Sjáuð hérna, Kisterrein kemst ekki inn með ultið sitt, Cash Money hendur þeim í burtu, ótrúlega gott píl og Archbishop er bara í framlínunni núna. Sjáum síðan hvenær Sjúnmakstir kemst inn, hittir ultinu, fer inn á Cookie, flott fyrir sem kemur beint inn á og Cookie farinn, Kasper farinn,
og þú veist bara það er varla damage source eftir að því Seifur exhaustar þarna strax, þau splittast upp og bara UMFB með það bara communicationið þeirra er búið að steppa svo rosalega mikið upp að ég bara það er bara orðið fallegt að fylgjast með þessum leikjum hérna núna. Þetta er bara, þú veist, þeir eru bara allt annan lið, þeir eru líka bara að spila þetta svo vel, þú sér líka það, ok, ég vil highlighta Jenk í þessum leik svaka mikið og hann er steppað upp brjálaðslega. Archbishop hafði ógeðslega góðan leik 2 en þarna, Game 3, Jenk að spila körmunum sinna. Hann var Tarik opinn, ég hefði viljað sjá hann peka Tarik, en hann sýndi mér þarna að bara karmaðinn að sjötta niður botlininu. Completely sjötta niður Cookie sem er maðurinn sem búinn að vera karriðað fyrir þá. Seifur var að spila Jón, einhver champion sem þeir hafa ekki spilað með honum, hann er oftast að spila, þú veist, control mage og geta matchað Rómin og hann var completely sjöttaði niður, ógeðslega vel gert hjá honum. En Jenk að fara í Early Shurelias, að nota mantraðið sitt til að empowera til að gefa öllu liðinu movement speed, þú veist, rúta target, sónaða ógeðslega vel með kúinu sinu, bara brjálaslega vel spila hjá honum. Við förum líka aftur inn í umræðan að spila með subba 2v2-ið hjá UMFB, jungle midlane 2v2-ið er som á allt öðru plani í þessum leik heldur en 2v2-ið hjá XY. Það er náttúrulega þeir tveir subbar sem kom inn. Það er Kasper í junglinu og Seifur í miðunni. Það leikmenn sem að höfðu ekki spila áður fyrir bara á föstudaginn og þetta bara er algjörlega sína sig þar líka. Sko. Kasper er búinn að vega mjög gott mót. En við sjáum hérna split push partíi líka á meðan og bara XY er að leita að engagei en finna ekkert. Þetta flashy Archbishop, hann er að spila á 180 pingi og hann nær að flassa út til 2 alltaf. Ég meina, þetta er ekki lægi, sko. Nei, og síðan er Seifur eitthvað að reyna að gera eitthvað, en þú veist, sér það bara. Þú ert þrem levelum undir. Ding dong, klukkan er 16, go next. Sko, þetta var bara, Cookie, bara leið, þetta bara svona eiga liðin að vera að spila. Já, þetta er einmitt það sem við viljum sjá. Núna vil maður bara sjá líka það. Einhver hjá Exi þarf að steppa upp. Þú veist, leikmaður er svo eini sem búinn að spila vel þetta series og hann kom liðinu svona í gegnum leik 1. Þú veist, restin er ekki að formi. Restin er bara að spila ógeðslega illa. Leikmaður er að reyna sitt besta. Veist, hann er líka síðan settur hérna á Yorick úti, það sem hann getur ekki gert eins mikið. Þú veist, ég veit það ekki. Ég veit ekki hvað ég vil að gera hérna, hvernig þeir ætla að gera eitthvað í þessu. Já, þetta sko XY þurfa allana eins og við tölum þau þurfa mjög góða peppræði eftir þennan leik af því að það er make or break núna. Það bara, þið verða að vinna næsta leik, þið verða að vinna næstu 2 leiki í röð. 2 leiki í röð. Er það mikið til þess að biðjum frá XY? Það sko, vanalega myndi ég segja nei, en með hvernig eru að spila núna, þú veist, ok, vinna næsta leik, já, þá fá þeir þessi silver scrapes, en síðan þurfa að vinna 5. Já, aftur. Það, þú veist, mentalið þarf, þú veist, enn og aftur, mentalið þarf að vera rock solid í öllu sem við, þú veist, erum að gera í þessu. Þannig að það hefur svo mikil áhrif og bara, já, við viljum sjá XY sem við erum vön því að þekkja og horfa á og refsa fyrir mistök, en og UMFB hafa alveg að vera að opna fyrir mistök og sína þá hluti, en fókusin er ekki alveg á því plani hjá XY eins og hefur verið venjulega. Nei, það er eitthvað í gangi. Eitthvað í gangi. Við ætlum að taka nokkura mínútna pásu, taka smá hlé, kúpla ykkur út, við ætlum að taka peppræðu, takið þið peppræðu líka af því að XY ætlar að snúa þessu við og sjáumst eftir bless.
Verið velkomin aftur í úrslitin í Flatabikarnum haustið 2021 þar sem XY Esports og UMFB eru að spila og risanir í XY Esports eru að sína veika hlið. Já, veika hlið, þeir eru bara að hrynja hérna fyrir framan okkur, sko, og meiri sér leikurinn sem við tókum þá í deildin núna, þeir lita ekki svona ítl út þá, skilur, þú veist, þeir eru bara að hrynja niður hérna einhvern veginn. Þau einmitt sko eru að sína okkur hluti sem við erum alls ekki vön að sjá frá þeim, að því að, þú veist, það vantar fókus, það vantar samheldina sem hefur verið hlutina bara sem hafa engend XY frá byrjun, bara gjörsamlega alveg frá byrjun. Já, og þetta gæti verið að sína sig svolítið núna, þeir séu með 2 subs, að því eins og það vantar eitthvað inn á samheldina og þú veist, það er auðveldara að halda öllu saman og þú veist, á meðan allt gengur vel, þeir náttúrulega voru ósigraðir í bikarnum. Já. Þar til þetta Sigris byrjaði og það gæti verið, ég meina þetta var ógeðslega erfið leikur fyrir safe, þú veist, Vex er gott pick inn í svona melee matchups og hann er kampaður. Já. Þú veist, og hann var gankar og drepinn 3 og það er sko, það er náttúrulega svolítið á safe, þú veist, að vera búinn að warda og allt þetta, en þú veist, það er bara óþolandi og hvað þá þegar junglerinn gankaði 3 í röð, það er mjög erfitt sko. Og von á það að þú sem seifur ert sub og junglerinn er líka sub, þannig að það er kannski einhverju smá hlutir sem að vantar þar upp á það connection, þú veist, að tala saman og vera að vita hvenar maður getur verið vulnerable og hvenar maður getur, þú veist, verið ákveðin og það, þú veist, já, var eitthvað sem að var draftið í lagi hjá XY eða var það execution? Sko, ég veit að executionið var slæmt, en eins og ég veit ekki, ég er náttúrulega, þú veist, fyrst þegar Liljan pikkuð, þá hélt ég myndi setja leikmann aftur á hana og ég bara, vá, hún komst í gegn eftir hvernig hún spilaði, hann fór ekki á hana, frekar fór hann á Jorikinn inn í keilina sem að, bara, þú veist, hann náði ekki, og líka eins og var talað hérna í leiknum, hann þurfti að TP bot á meðan að Keil gat fengið að farma og þú veist, hann var hérna 4 levelum eftir á í lokin og hann bara of eftir á einhvern veginn til að geta og ég veit ekki, það vantaði einhvern veginn eins og þú segir, það sem við þekkjum ekki sem fyrir að vera skipulega vel setta liðið sem að spila bara ógeðslega vel og rétt, það einhvern veginn vantaði það, þeir voru ekki með neitt fannst mér, þú veist, og þeir voru bara behind, það komur svona moment en annars var það bara dumt. Cookie átti mjög slæman leik, ég veit ekki eins og ég hef ekki séð hann á Sion áður, kannski er það bara eitthvað sem þau þurfa að forðast og Jinnin var opinn en pikkuð freka Sion og mér fannst það skrítið. XY horfið beint bara í augun á Flata á bikarnum, voru djúpt í augun og fókusið núna. Núna eru bönnin eitthvað breytast. XY hafa alltaf bannað Lucian seinast. Mögulega eru þeir að breyta ykkur og það er keilbann. Ok. Þannig að þetta er í fyrsta skipti sem XY breyti bönnum, þeir eru múin sömu 3 bönnin allan tíma. Já, einmitt og þú veist, þau hafa kannski sjá núna að þetta er eitthvað sem þau get ekki svar. Þau kannski tóku Jorikinn til þess að svara split-pushinu frá Keil en það þýðir ekki neitt. Þú veist, XY hafa verið lið sem hafa sýnt á þessu góð post 25 mínútur en post 25 mínútur er Keil bara 1v5. Og þarna kom Jinnin. Þannig kom það. Þeir svara með Sæju og ég meina Haldar sagði hann, þetta er botlane sem getur handshakað og ég segi bara Cookie á Jinn, hann er búinn að eiga svakalegt mót á Jinn. Haldið þessu bara svona, en farið bara á back to basics í comfort pickin sem þið þekkið, þar sem þið getið nelt alveg áfram. Það var náttúrulega var rosalega, þú veist, hvað tók aftur seifur í fyrsta leiknum? Ekki TF, það var bara til Jass og ekki Jón. Hann var með eitthvað gott bygg maður. Ég man það ekki, ég glemt að allan að, þú veist. Þarna kemur aftur Sin Sjáin var rosalegur í þessum leik. Já, hann tók Viktor í fyrsta leiknum. Já, Viktor, alveg rétt, já. Og þú veist, einmitt þau... Og það einmitt, þú veist, það er svona, þegar vantaði damage í leik 2. Já. Þarna vantaði ekki damageið, heldur bara 20 behind. Já, það bara, þau voru mistu leikinn bara á 50 mínútur. Og þarna fáði Liljan og please setið leikmann á Liljana. Það er mögulega þar sem þau vilja gera, sko. Allan, þú veist, ef UMFB er ekki með eitthvað klikka counterpick inn í Liljuna sem þú veist kannski Keilin var og þess vegna voru þau ákveðið að skipta Liljunni yfir í jungle, eitthvað sem kannski Kasper er ekkert endilega sterkastur á, heldur voruð og ákveðið þá að setja, þú veist,
leikmann á Yorick. En já, sko, Og Veigar, Veigar er ekki beint pikki sem er bjóst við. enga veginn. Já, Þetta er spennandi, breyta til, það er sem þarf að gera. Þeir þurfa eitthvað að breyta til, hitt planið virkaði klálega ekki. Þannig að Veigar, ég til í þetta. já, Nú, af því að þetta er líka scaling og það er það sem Exi hefur yfirleitt viljað, scala. Þannig að ég allan að fílaði sér að breyta til, en Gwennin var skilin eftir opinn og Grætslots er búinn að vera grimmur á þessari Gwen og það er spurning, nær hann haldaði áfram? það er, ég er allan mjög spenntur fyrir þessu. Þau ákveða í stað þess að vera að taka support, jungle og AD carry pickin fyrst þá bara taka þau á vaðið, skjóta á hérna top lane pickið áður þau geta banna meira frá Grænslot. Að því Grænslot hefur, þú veist, eins og Icelandic Heroes sagði í viðtalinu, það er leikmaður sem við áttum að vera að horfa á. Já. Og núna ákveðu bara, ok, við ætlum ekki að leyfa þeim að taka meira frá honum, setjum hann á þetta, við vitum að Jeng er með mjög gott champion pool, þannig að við getum counterpicka með supportum. Þú veist, við bannaði hann frá honum Körmu, en þú veist, það er ennþá eftir Taric, það er eftir Zillian, það er eftir Rakan ennþá, skilur líka, þannig að Nautilus-inn, það er nóg eftir sko. það er nóg eftir fyrir UMFB. Og Jenk er einmitt búinn að sína það núna á seinustu 2 dögum. Hann er með stærra púl en við heldum. Við Já. vorum svolítið búin að vera að kalla hann 3-trick og þetta var stríðunum, Jenk er vinnur okkar, en hann er klálega búinn að sína það og þessi, taka Gwennina, Exi hefur bannað Gwennina mikið, núna bannuður Kaelin í staðinn og þá taka hann af því að þeir vita að það hefði komið Gwen bann annars núna. Já, algjörlega, en þetta er þá Nami og Lee Sin bannið. Serafín. Er þetta lock-in? Ég finnst það ok. Ok, það er, ég meina, Serafín getur verið með huge ult og það er svolítið það sem er alltaf að gera, að pikka. Jú, held ég. mér finnst einmitt eins Og og einmitt Sjónvaxter hafi tekið leiki á Serafín og Ég myndi skjóta eins og er allan á Jenk ennþá, já, en við sjáum hvað þriðja pikki er, en svo líka geta þær flexa þessu. já, já, geta það svo sem, sko, en allan X væri að nýta sér allan tíman í að taka hennar svar, setja Og- Kistirinn á Jönnu. Já, og það held ég sé rosalegt. Kistarinn hún átti reyndar áðanleik á hann að raka hann, en hún er samt ekki að standa sig jafn vel á þessum engagerum og hún hefur verið á enhancerunum. Þannig að setja hana bara á Jönnu held ég. Þú veist, og eins og núna, þú veist, þú ert með baki upp í vegginn, takið full comfort, spilið það sem þú veist, þekkið, Já, af því að það er mikil pressa og þá viltu ekki vera að spila ykkur svo stóðunir. og núna Og er Kiana, akkurat X væri núna að það lokka er inn. spicy, Kiana er mjög sterk núna og Kiana er eitt af þessum champions sem elskaði Gortringa-breytingarnar og svo var hún eitthvað nerfed en það er verið eiginlega bara buffa hana líka þannig að Kiana er mjög sterk núna og Lissandra. Og Lissandra, ok, hún getur alveg hjálpað vel upp á pílið fyrir Já, og Lilju og Kianu. lokka niður þessa Kianu. Já, En og þú veist, einmitt, allan X-Way eru búin að þá lokka inn að sko, það er Liljan sem fyrir upp á topplinni, Kiana í junglið og svo Veigar á miðjunni, sko, Veigar, já, þetta verður svolítið spennandi, að því sko, já, mikið AP hjá UMFB, já, mikið AP dæmið, en er þetta þá, býtu, Samt er ekki, þetta Serafín support þá? þetta er Serafín support Já, og ég meina þá er þetta svolítið, þetta blandast, þeir eru með mikið epi, þeir eru samt líka með Sinjá og Sæna, þannig að þú veist, þetta er mjög þægilegt mixed damage hjá þeim og ég meina Serafín er að fara að halda Gwen og Sinjá mjög lengi á lífi, auðvitað öllum öðrum liðinu, svona aðalega þeim að því að þau eru að fara að spila fremst og ég veit ekki, þetta lukkar mjög vel allan hjá UMFB þetta draft og þú veist, þeir eru með 3 comfort ég veit ekki hversu mikið Shoemaker spila Lissandru og hversu mikið Jenks spila Serafín, en allan að hinir 3 championir sem þeir eru með, þetta er allt mikið comfort, algjörlega. sem er mjög gott og eins og ég meina Exi er svo sem er líka, þeir eru með Jinnin, Liljuna og Jönnuna, þú veist, ég held að Kistarinn hefði auðvitað verið meira til í Lulu Já, eða Yumi, en samt, hún er mjög góð Jönninni. já. Þannig að Hún er sko, mér minnir einmitt að Flatey hafa verið að tala um að hún hafi verið topp 10 jönnum á EU West í þessu sísoni einhvern tímann í sumar eða eitthvað, Já. sko. Þannig að þetta er þetta er, comfort pick fyrir hana. en eins og ég veit það ekki, með við hvernig UMFB eru að spila, þá vill ég allan tippa meira á það held ég. Og eins og þú veist, ég held að Gwen sé ágæt,
inn í Liljuna, ef hún tekur Ghost þá getur hún eldan hann niður og Gwen náttúrulega líka getur bara vaffað til að stoppa dottið og svona. Já. Þannig að ég held að þetta gæti, já, Grætslótt líka er bara búin að vera grimmur á sér Gwen. Já. Icelandic Hero eða Cash Money átti góðan sinn sjáleika á hann og eins og við sáum hann gæti bara raðgangað eitthvað. Nú er hann með Lissandru með sér mid. Það er mjög gott setup fyrir gangstar. Þeir eru með mikið CC. Þeir geta kampa safe. Saver getur reynd að stoppa með E-inu en annars er Veigar ekki mobile champion. Það er poppa flassun hans. Þá getum við séð safe day aftur 3 sinni. Líka sko það sem er búið að vera mjög áberandi í þessum leikjum er hvernig AD-karriérinn eru búin að vera positiona, hvernig þau hafa verið pílað fyrir þá og UMFB er með galið píl fyrir Sæju. Hún er með self-píl bara úr kitinu sínu. Sinsá, síðan Serafín og Lissandra. Það er enginn að fara ofan á þessa Sæju á meðan XY þau eru með Veigar og Jönnu og síðan þarf Lilja að komast inn á baklínuna til þess að koma með eitthvað grúpað slíp. Leikmaður sýndi það mjög vel í fyrsta leiknum að hann gat það en UMFB er ekki með sama draft og þau voru með í fyrsta leik þar sem að þeir voru miklu meira að fara inn og það hendar Lilju rosalega vel. En já, allan að pílið lítur mjög vel út fyrir Archbishopina. Já, og ég meina þótt að Archbishop eins og sýndi á þann, það þarf ekki mikið að píla hann oft. Þannig að þá getur þetta píl bara og þá getur það farið bara í að hjálpa Gwen og Gwen að hlaupa þetta liðið niður. Það er rosalega erfitt að drepa hana, þannig að ef að Archbishop spila nógu vel, þá getur það bara með fullt að follow-up fyrir þess að Gwen og hann að sín sjá og það verður stór hættulegt. Þannig að ég held að UMFB geti vel tekið hennar leik, en auðvitað vil maður fara í Silver Scrapes, en ég held að þetta geti verið 3-1 og ég hrættur að ég þurfa að spá því að UMFB uppsetti. Það er alveg ótrúlegt, en við ætlum að stökkva inn í leikinn, tökum bara 3 sekúndur, við kíkjum á leikinn eftir smá. Já, þar höfum við það. Leikur 4 í þessari úrslitaserju hjá XY á móti UMFB og þetta verður eitthvað þetta. Þetta verður störla. Ég líka að fíla svaka mikið Serafín pikki hérna og líka verður loksins þessi Archbishop spila með Clans. Já, það er rétt. Oh my god, það er ekkert að fara að snerta Archbishop. Hann átti geggjaðan leikina í leik 2 á Sæju. Þar sem að, einmitt í fyrstu 2 skiptin þá náðu þeir ágætu engage á hann. En núna þar sem hann er með kitið sitt bara til þess að píla, hann er með Serafín og Lissandru til þess að píla líka og Cleanse ofan á það. Og það er ekki einu sinni það mikið hard CS. Það er slípið, það eru reyndar stönnin hjá þeim þarna 2 hjá Veigar og Kjönu. En þetta verður, ég er bara sjúklega spenntur sko. Ég vil samt sjá X og vinna bara til þess að fá Silver Scrapes, en ég veit það ekki. Já, þetta verður gaman að sjá. Hann líka Seifur að spila Predator mid. Hann Nemesis er búinn að vera að abjúsa þetta í Kóru í solo queue og þetta er alveg ótrúlega disgusting. Hann sem er Predator leifur hann að fá Cage mjög auðveldlega. En já, þetta verður gaman. Líka verðum að sjá Kasper á nýjum jungler. Já, og jungler sem getur líka gert mjög spicy hluti, getur gert sína eigin play, gerir rosalega mikið damage og eru svolítið ekki alveg í sama stíl og hinni junglernir sem á undan komu, en ég vil sjá allan að núna, hvort að allan að Seifur getur spila miklu meira safe núna heldur en í síðasta leik. Hann er á range champion, hann er með sitt ACC, þannig að Cash Money er ekki að fara að geta kampa hann eins og gerðist á undan. Og þetta er á móti topplaneið, já, við sáum að Grey Slots, hann pikkaði early til þess að fá Gwenina. Og þannig að hann er komin að champion sem hann fílar. Og leikmaður aftur komin að Liljuna sem að vann basically bara bókstala single-handedly vann fyrsta leikinn. Já, hann hélt, eins og við tölum að hann hélt á Exi á bakinu á sér í fyrsta leiknum. Akkurat. Ótrúlega vel spila hjá honum og ég býst alveg við að það verður aðeins meiri slow leikur hjá báðum liðum. Sérstaklega eins á botlinni. Jú,
þeir hafa killþrætt ef að Jank nær rúti þarna með annarkvort með sæinu með rútinu hennar eða hvort það nær að doppelkasta einu til að ná rúti. Annars býst ég við að þetta veri frekar sló, mesta actionu veri örugglega toplane þar sem að Gwenna mun hafa mjög erfitt að spila leikinn fyrstu levelum. Algjörlega, svo einmitt spurning þú veist hvernig botinu munu ná að vera þú veist póka hvort annað hvernig leinu verður þar en einmitt eins og segir þetta verður hægari leikur heldur en síðustu leikinu voru. Veigar vill skeila, þú veist Kiana, Jhin, þetta vill að þú veist öll pikkin vilja skeila komast áfram þannig að liðin verða að fara rosalega varlega í early playin en þú veist ef við munum sjá einhver þú veist early fights í kringum þú veist Herald eða í kringum Dreka þú veist hvort liðið sérðu betra í svona 2v2, 3v3 dæmi á segjum kannski 7. og 8. mínútu. Sko, það er náttúrulega, kosturum við UMFB er að við erum að tala um þetta vanalega tríó sem er alltaf að róma en það er smá hérna fight og Grænslaps poppar ghostinu. Leikmaður lofa manna. Já. Slóið svo mikið sko. Já, slóið hjá Solsvítinu er ekkert smá mikið en ef við erum að tala um þetta 3 manna line-up sem að hefur alltaf verið að róma saman, Cashman í Shoemaster og Jank þá er lockdownið svo svaka mikið. Jú, bæði Veigar og Kiana hafa náttúrulega brjálabörst og þeir ná lockdownið það er náttúrulega insane. En á sama tíma þurfa þeir að labba inn í það. Þeir þurfa að ná jumpinu. Þannig að verður bara mjög eftir hver er með betra vision control. Já, en við ætlum að sjá núna að Jhin og Jannan eru með rosalega gott early control á þessu leini af því að bæði Jank og Archbishop eru orðnir rosalega low. Já, þetta gerist líka bæði Jhin og Janna ádreinsar báða sem því að treyta tilbaka er mjög erfitt. Og þetta verður líka mjög rough fyrir Seraphine, þangað til hún nær ultíinu og sérstaklega Moonstone. Nákvæmlega. Sjáum allan að líka að Kasper er á leiðinni, kemur til þeirra og þetta gæti jafnvel orðið dive. Kirsty reynir samt að passa sig, tók towerskotana, seifur er meira sér líka mættir, það er samt ward. Þannig að ekkert verður úr þessu fyrir XY. Ótrúlega gott early ward þegar á saman tíma þá koma Shoemaster og Cashman í og sjófa inn mitt. Reyna þá að dynæja Veigari eitthvað meira og kannski fá betra tempo reset hjá Lissandru. En Kasper er ennþá í kringum bottom junglið. Einmitt. Og kampin hans eru að fara að spóna upp aftur en Cashman er allan búinn að hafa tíma til þess að eyða lengri tíma í junglinu sínu til þess að farma en munum ekki sjá neitt út úr þessum dæfum. Bæði mjög explosive lið þú veist, teamfightin verða mjög mikið fyrir lockdown og single target bustja báðum leiðum. Kiana hefur mikið þú veist, AoE damage ef hún hittaði með ultíinu en síðan ertu með þú veist Veigar sem er mjög mikið single target damage. Þú veist með Jhin svaka mikið single target damage og síðan náttúrulega, þú ert að skjóta inn í sleep hjá Lilju, það er sem náttúrulega að fara að one-shota fólk. Þetta er svo gaman sko, þetta er bæði sko gaman og svo stressandi þegar við erum komin á þennan tímapunkt í, þú veist, ef við horfum á seríuna sem heild, að því UMFB eru á matchpoint, þau þurfa bæði, þú veist, auðvitað þurfa bæði liðin alltaf að vinna leiki, en núna er þetta ennþá meira real, bara ok, við erum einum leik frá, þú veist, úrslitunum þessu. Þú veist, þannig að XY eru að fara rosalega varlega, UMFB eru líka að fara rosalega varlega. Já, og líka þú veist, það er miklu meiri pressa á XY, þú veist, ef að þeir tapa leiknum, þá er það búið. Og við sjáum einhver smá engaging hjá Shoemaster, fer hún að Kasper þarf að flassa, en Kirsty Reyn gæti verið í smá bobba, þarf að nota samanspil til þess að komast yfir vegginn og geri það. Þetta er 4 á móti 4. Cookie er seinastu til þess að svara og fara á leinu sínu, en getur annarkvort lið fundið eitthvað pick. Þetta er náttúrulega þægilegri staðsending fyrir Red Side að vera þar sem þau eru Drekabits megin, en við sýnist ekkert verða út úr þessu, en sjáðu CS lítið sem er strax koma á botlininu. Já, og líka á sama tíma og þetta var í gangi, þá var actually fight toplum, þess að Grænslið notaði ultið og náði að burna flassi hjá leikmanni. Já, Græslas var ekki með ghostið sitt uppið hana, en, og þú veist, báði championum með Conqueror, þannig að þau eru að fara að heala í þessum lengri trades hjá sér. En bæði liðin fatta að þetta er ekki tíminn til þess að fæta, bara fyrir hvorugan þannig að þau bakka öll í burtu. Já, þetta er svo ótrúlega erfitt fyrir botlinni UMFB að reyna, þú veist, að gera, þú veist, treyta eitthvað. Já, en þetta þannig lítur miklu betur út úr fyrir XY botlinni heldur en í síðustu leikum. Þeir eru taka early litið, þeir eru að sína mjög mikla ákveðni. Þeir eru rosalega aggressiv í þessu leini
og akkurat eins og þú segir út af því að þau eru með þetta auka range en samt þau eru bara þú veist Archbishop fær ekki einu sinni XP Kistirinn fyrir undir tower til þess að taka tower shot og það er Kistirinn rétt lifir þetta af getur Curtain Call ná Jenk 1-2 Jenk þarf að flassa í burtu þetta var oh my god þetta var Comet sem að tók killið hana Já, Comet og Ignite líka. veifið sem hann er að missa af ertu ekki að grínast þetta eru 10 minnjum sem er að missa af núna 30 síðast undir Cookie langar í plate en getur það voru svolítið greedy Exhausti kemur Cashmani á háréttu tíma á háréttu stað getur fundið killið hann að fær 300 gull fyrir þetta þægilega kill Cookie svolítið gráður í þetta auka tower plate Þetta er líka eftir því að þeir ætti að geta tekið drekan hérna. Þú veist, Cookie er dauður, það er rétt main, þú veist, Archbishop- DPS outputið er farið og þú veist, það er svo erfitt fyrir Save að gera eitthvað í þessari Lissandru. Ótrúlega gott pick inn í hennan Veigar. hárrétt sko alveg hárrétt það þú veist, er ekki margir sénsar þar sem að stönnið er að fara að lenda á honum sjáum fínt hérna trade á topplinu Græslas er að hitta öllum útlínu sínum en leikmaður samt gerir mikil skada með trúdamentisinu sínu Græslas tekur hann samt inn í hringjun og þá minkar armanu í hraðrunum en núna er Kasper og Kistirinn mætt geta þau gert eitthvað rútið lendir Græslas fellur hér það er Kasper sem finnur sér þetta kill og það er Kiana sem fer á blaðið Seifur var meira sem mættur til þess að bakka þau upp en á bottaleinið geta þær fundið eitthvað held ekki það teleport að koma inn Cookie er með fullið spík Jenko rosalega low úti kemur og það er Seifur sem finnur þetta kill það Charmir samt lendir á honum Stönnið kemur inn að Archbishop Shumax þetta er að flassa í burtu Seifur er að brenna Archbishop finnur þetta kill það teleport annað að koma Cashmani er á staðnum til þess að taka dæfið en rotið lendir á Archbishop dodgar þarna dodgar fjórðarskotið hjá Cookie Archbishop vel gert hjá honum núna kemur Cashmani í baklínu og Shumax reynir getur að gert eitthvað að hitti slóinu en það er ekkert meira CC Björn að bakka út úr þessu passa sig á reyndinu sem að XY eru með og þeir eru að híla rosalega mikið upp núna og þeir þurfa að passa sig Já, og þetta voru líka, þú veist, þetta voru 2 TP fyrir ekkert. Já, það liðin eru að eyða miklu í lítið advantage sjá Kistirinn hvert ert að fara varstu bara að gleyma að þau voru þarna en Curtain Call er ekki alveg að lenda þeir Kistirinn sleppur í annað sinn með bara undir 20 HP Hún er að spila svo mikið Look á how they're happy. línunni. Bara á línunni, veit alveg hvað hún er að gera, hvernig hún á að spila Championsinn. Já, ekki kominn. Cashmani er hérna ennþá. Talandi Cashmani, Cookie er svo langt á undan en geta þær fundið þetta Jenk er hérna, Cashmani er samt rosalega low Cookie kemur hérna, geta fengið killinu á Archbishop fer ekki eins og assist en Cashmani kemur sér á blað og við sáum alveg hvað hann gæti gert á þessum sinns á í síðasta leik Já, við sáum það líka og þú veist, þetta er í annað sinn sem að Cookie grítar fyrir að reyna að ná einu pleiti. Í staðan fyrir að bara, ok, við erum búin að sjá vinnu, við getum baka. Og þú veist, þetta gefur Archbishop ennþá meira, þú veist, rými til að anda. Já, Fá að koma sér hægt og rólega inn í leikinn. þú veist, gullítið er eiginlega allt myndi að halda á Cookie. Rúti en hann er svona döður. Guð, Kistirinn gæti drepi Archbishop. Kistirinn alltaf bara að karja þetta. Bara fulla AP hana, ekki flókið. Grænt slott með hérna blindbyggi sitt upp á topplinn er svolítið á eftir. Leikmaður og Kasper og Seifur eru búin að vera að róma rosalega mikið í kringum þetta. Skellrún meira svo notuð til þess að taka hana fyrsta tower. Þeir splitta því gullið hana. 3 gull núna sem skilur að liðin. Þetta er náttúrulega risastórt líka að fókusa það þú veist, að þessi Lilja er svo ótrúlega oppressive toplane og þetta er einmitt það að UMFB eru forced að banna Yumi í red side og þá hleypa Liljun í gegn. Ok, Predator og Veiga notaði þess að Hlaupa ná hratt. CS. Hlaupa hratt. Hlaupa hratt. Píporun. Bíborun. Veigar er píporun. En já, sko, fyrsti drikkin fór yfir til UMFB. Og það er ekki Cloud Soul í þessu leik, þannig að þetta verður Mountain Ef þetta eða verður- Ocean. þannig að þetta þýðir bara að þetta verður 35 mínútna langur leikur, að minnsta. Ég er að búast til því og líka aftur, þú veist, UMFB eru sáttir með að skela. Þú veist, að leifa Seraphine að fá Moonstonein sinn er ótrúlega stórt. Sæja mun náttúrulega að gera damage og þú veist, maður býst við þessu að það er alveg lít Það er gapp allstaðar, sko. Já. Kistirinn náttúrulega með sín 2 killar á samastað á Archbishop, þannig að ekkert skrítið. En það er bara, já, greinileg skipting á milli þessari liða.
Þau eru 3 hérna saman á botlinu, þau vita samt af Cashman í rúti lendir á Aspishop, þannig ég veit ekki til þess að þau geti gert eitthvað mikið meira. Liðin eru samt að hópa saman á leiðinu á þetta botlane, Cashman situr ofan á Ward. Kistirinn getur reyndað að beita því leikmaður, Seifur og Kasper eru allir á hliðalínunni. En held að verði ekki mikið út úr þessu, þau reyndar útið notað inn á leikmann og hann er gjörsamlega sprengtur. Slípir samt rosalega flott úr leikmann, hann lifir þetta af. Cashman er núna inn á Cashman og Cookie tekur Sjúnmaster. Það er XY sem finna sér 1 kill en UMFB ná bara ekki að elta XY. Svaka gott kill. Reyndar talandi þetta flassa bara inn á Cookie, nær samt ekki nokkuð menn því slóin er svo mikil. Cashman er rétt lifir þetta af. Kisti Reyn sem fær killið með basic að það Jenk núna reynir að sleppa í burtu, gerir ekki neitt. Kasper núna kominn til þess að redda þessu, Cookie finnur eitt kill, Aspishop getur að fengja eitthvað, ég held nú ekki. Kasper kemur hann á XY, eru mætt aftur í leik 4. 4. Þetta er einmitt það sem XY stuðningsmaður viltu sjá þetta. Og Já. líka bara sem við neutral caster þá viljum við náttúrulega sjá leik 5. Silver Scraps. Ok, það er 14 mínúta, silum aðeins. Já, bíðum aðeins. Aftur, XY hafa þróað lítið áður á móti UMFB. Já. Það var kannski ekki 6.000 Þetta á er svo 15. solid lead. Bara, þú veist, bottif er mikið núna, sko. Já, bottif er búinn að swappa aðeins mikið. En þetta var líka mjög unfortunate þarna að leikmaður náði að ulta og náði rétt svo að lifa. Það 3 manna slíp breytti öllu. Þetta var, sko, við sjáum núna bara hvað leikmaður er að gera geggjaða hluti á Lilju. Þetta var það sem þau tóku í fyrsta leik, þar sem að hélt þeim á floti og núna erum við líka að sjá mjög góða hluti með Kisti Reyn á Champion sem hún er rosalega vön að spila og gera það vel, Kasper á Champion sem gerir mikinn skaða og Seifur á Scaling Burst Champion. Þannig að þú veist, þetta er uppskrift fyrir XY eins og og já, við höfum enn eftir að sjá eitthvað gerast hjá grænum slott. Archbishop svo sem í leik 2 þar sem hann var á sæju, þá var þetta mjög svipað. Þau lentu svolítið á eftir en svo náðu þau svolítið að bara positiona sig vel, komast á stað og ég held einmitt, þú veist, eftir því sem líður á leikinn þá verður, þú veist, teamfightarnir miklu öflugri fyrir UMFB. Já, Það verður öflugri fyrir það. Eitt sem vil strax pænta út er að leikmaður er level 9, grænslöpus er level 11. Það er strax munur, það er verið ekki Archbishop. og Kisti Reyn með 4. killið. það er invest að tíma. Teleport. Þetta er áhugavert. Þeir ætla að reyna að ná öðrum táur hérna. Þeir eru að reyna að matcha hérna hjá UMFB. Ætla ekki að gefa táurinn í skipti. Og Kasperinn þarf að passa sig, þarf að nota útlýðið sig til þess að reyna að lifa af, en Kasper er núna að koma í baklínuna, Rúti lendir, Jenk getur varla hatt honum í lífi, nota útlýðið sig þannig að Kasper reyna að sprengja hann, Sjúmaxter fer núna inn í baklínuna, Kasperinn er fallinn, Sjúmaxter reyna að gera eitthvað, hann er núna 1 á móti 4, það er ekki mikið sem hann getur gert, og það er double kill fyrir Kasper. Holy! Þetta er það sem við sáum hjá UMFB gerast við þá á móti XY í leik 1 í gær. Hvernig þeir voru bara dismantlaðir og teknir. Og þetta er, ég veit ekki hvað gerðist, en eitthvað massíft breytist. Já, sko, og líka þú veist, núna er XY að fara að pusha inn á að taka Skelþrúðu frængu og geta bara að halda áfram að taka niður base því þeir eru búin að taka ytri táurina á bæði bot og top frá UMFB og þú veist, þetta er 8 skull sem skilur við að. Þetta er svo mikið, þetta er lít sem þú nærð ekki aftur, hreinlegar. Það verður ótrúlega erfitt. Já, guð, Kisti Reyn með meira gull, þetta eru leikmaður meira að segja. Já, þú veist, þeir eru allir með meira gull. Þú veist, þetta er, þú veist. Já, hún er alltaf 4-0-6. Já, hún er búin að vera að drepa, sko. Þetta er comfort-leikurinn sem að við tölum fyrir draftið að XY þurfa að koma sér á þægileg picks, back to basics, eitthvað sem virkar fyrir þau, sem þau vita virka en UMFB geta samt alveg snúið þessu við af því já, þeir sýndu að þeir gáttu unni 2 leiki í röð gegn XY. Já, og líka það, þú veist, eins og núna UMFB ætlar náttúrulega ekki bara að gefa hann leiki, býstu þeir ætlar hann að vinna, en þeir þurfa að passa sig það að tilta ekki. Nei, það er vond að þú veist ná 2 leikum í röð gegn XY, tilta og tapa leik 5.
Það er líka sem þú vilt sjá, sko, aftur, við viljum líka tala um það, skeilið hjá UMFB er ótrúlega sterkt. Veigar náttúrulega endless skeilar, Jhin verður stórhættur á one-shota því það er alls ekki mikið frontline hjá UMFB. En lockdownið er samt alveg ágætt hjá þeim, en líka hjá XY, þannig að þetta cleanse er must hjá Archbishop, en við þurfum bara að sjá hann fá smá gullinkom, klára hennar 2 items og kannski fyrir hann að gera eitthvað. Ulti. 2, 3, 4. Just checking, yes, thank you. Bara aðtöku hvort að takkin virki ekki örugglega áður en næsti teamfight kemur. Ok, dæfin upp á topplíðin, Sjúmexter er núna 1-3. Fer reyndarinn, leikmaður er að burna en healið er svo mikið frá Kiss the Rain. Virkilega vel gert hjá henni þannig að redda save og Grætslots virkilega flott hjá hennum að elda upp í save. Fær shutdown þannig. Þetta er bara fínt trade fyrir UMFB. Þetta er fínt trade, þú veist, mjög unfortunate að þeir ná ekki leikmanni hana. Þú veist, Sjúmexter er að reyna að törna þessu og fá, þú veist, 1 fyrir 1. En líka, Gwen, poppa ghostinu, næra að hlaupa niður Predatorinn og bara er að, þú veist, nota 2 alltaf þessi til að ignora stönnið. Þetta er ógeðslega gott inn í Veigar og getur, þú veist, láta hann ignora þetta, þú veist, gefur hann þetta chase potential. En við erum að tala um að það er Ocean Soul, Jenk var núna að klára Moonstone-inn og þú veist, XY er samt með rosalega mikið burst. Þú veist, það er Veigar, það er Kiana. Jhin er náttúrulega bara, þannig að hann fyrir að kritta mikið. En við gætum bara að sé einhver teamfight, leikmaður er núna að teleporta inn. Þeir eru að umkringja þá, en Steifur er samt ekki mættur. UMFB verða að fara inn og það strax. Cashmoney finnur Kiss the Rain, nær samt ekki lock-upinu. Kiss the Rain flassar í burtu og Kasper er á meðan, orður ógeðslega lóa því hann var einn á mati drekanum. Steifur er núna leiðinni með Predator. Cookie er í framlínunni, orðin svolítið lóa manna, leikmaður er að reyna að leita einhverju flanki, er samt ekki með flassið sitt til þess að ná einhverju slípi og XY brenna drekanum, hann stelur drekanum! Finnar líka teamfightið, leikmaður fyrstu til að falla og virkilega blótið stöng! Sjómaster tekur núna save, Cookie og Kristi reyna að hlaupa í burtu og UMFB snúa þessum teamfight algjörlega við, ert ekki að grínast með þetta smæt Cashmoney? Cashmoney er ennþá að halda því uppi að leikurinn er Jungle Diff. Svaka flott flash-mæt hjá honum, Jenk nær síðan risastóru encore, nær að charma 3 hjá Exi, Veigar, nær að Cookie og Kiss the Rain. Massíft slíp hjá Jenk, stoppar þau alveg við að hlaupa inn, sem ertu með lockdown hjá Sjúmaster, nær að drepa leikmann. Leikmann nær ekki að últa í þetta sinn, sem er risastórt. Þetta var akkurat þar sem við varum að tala um að þú veist að þegar teamfightinu koma verða UMFB á rosalega þægilegum stað af því að einmitt leikmaður þarf að komast inn, hann getur það ekki. Kiana þarf að reyna að finna flanka eitthvað target og þegar hún er, þú veist, inn í drekapittinu til dæmis og bara basically low, þá gerist ekki neitt. Og þetta long range dæmi með charmið hjá Jenk þá, og það hitti beint á curtain calli hjá Cookie. Þetta var það sem að UMFB þurftu, það er smá von eftir fyrir þá og þú veist, þetta er ekki búið. Þetta er ekki búið, þeir eru núna að bara halda áfram að hægja út leikinn og þetta er enda svo að tala um það, teamfighti hjá UMFB í pittunum er ótrúlega sterkt. Leikmaður ekki ennþá orðin tanki til að surviva þessi burst og þetta lockdown hjá UMFB sem bara, þú veist, já, leifur hann ekki að últa. Þetta er erfiðara side, þú veist, erfiðari staður fyrir Kiönu til þess að vera að fæta því hún var, þú veist, þetta var ekki position fyrir hana til þess að ná einhverju ultimati, passa sig, Archbishop notar cleansi þarna en seifur og flash últar til þess að taka killið. Outskill. Já, þetta var mikið skill þannig á airtakanum en samt sko, þú veist, Archbishop gripið framalega, það er ekkert objektiv sem er að koma. Þeir ná einu tower með þessu líka en notuðu flash í þetta. Þeir ná tower á topp reyndar. Og býtu þeir ná bara beint í teamfight. Sjúnmaxter er hérna ennþá seifur finnur stönnið inn á hann og Kui gerir svo mikinn skadatínu. Jenk þarf núna að passa sig og XY fara undir towerinn. Kasper er gripið núna hérna undir towernum en það er allt í lagi. Hann hoppar og skopar Cashmoney reyna að hann uppi. Kiss the Rain með ulti til að henda með burtu en Græslóts er komin og notar ulti sitt nær tæta á niður og sjá þetta shutdownið á Kasper en þeir fá 1 kill fyrir þetta, missa 2. Grænslottið level 14, hann er sterk, hann er búinn að fá núna 2 shutdowns í rauð, hann er komið 2 items.
hann er að fara að gera svo mikið damage. Þú sást það líka, það er svo erfitt fyrir Exi að stoppa þá. Ok, Archbishop flassar inn, ekki alveg eins og hann vildi að þetta myndi fara því Cookie, oh my god, ræðilegt fyrir UMFB, Archbishop bara allt, ég meina, að flassa fyrir, það er náttúrulega, shutdown á þeim öllum svo sem, já, en I don't know. þú Þetta var ert með örugglega einn eitthvað bara... item, þú ert með einn item. Þetta var örugglega bara að hugsa það, ok, ef við náum flassinni hjá Save, þegar hann náttúrulega búinn að flassa, ef hann hefði hennar lockdown á Save hana, þá hefði Cashmoney getað ná easy kill á hann og það var örugglega hugsunarhátturinn. Já, ég meina, svolítið vandrarlegt þannig hjá UMFB, voru komin aðeins á fína stað, en núna er XY í miklu betri stöðu. Þau þurfa að nota teleportið sitt til þess að komast út af lane. Cashmoney er hvergi nálægt, hann getur ekki stólið þessu objektiv. Zoomaxter hótar klónni til að fara inn, en Baronin er fallinn. Zoomaxter finnur hennar reynda fínt target, leikmaður er orðinn svolítið low, en geta þau gert eitthvað meira. Curtain Call kemur og það er enginn nálægt honum. Archbishop finnur hennar leikmann, Zoomaxter fyrstu til að falla, og forshotið hjá Cookie tekur græna slott. XY finnur hennar 2 fyrir engan, og þau eru að fara að halda fram. Jenk grip hinn. Cashmoney er reynda fyrir henni í baklína, en það er ekki sem hann getur gert. XY komið núna 22 killum yfir 7 hjá UMFB, og með Baron buffið ættu þau að fara að klára leikinn núna á næstu mínútunum. Ég vona það innilega að þeir fara að klára hennar leik, og það við erum búin að sjá það að ef að UMFB nær fætunum sér að leita þetta aftur, þeir overextendu þarna, þeir hafa bara að gefa Baroninn og sætta sig við það. Reyna síðan að fæta fyrir dregan og koma sér á Soul Point. Nú, sko, er farið að koma að því, sko, ok, þetta eru rosalegt lít sem að XY eru með. Við erum að tala rúm 12.000 gull sem að skilur það. Ekki nema. Ekki nema. Grætslott sem búin að fá reynda slatta, ok. Ég veit. En sko, samt sko, þetta er rosalega erfitt fyrir þetta, fyrir UMFB. En þú veist, þau fá side selection ef að þau tapa. Þau geta að fara í blue side og þú veist, það lítur næstu út að þau þurfa að eyða 3 bönnum í Kiss the Rain, af því að þessi Jannleikur er búinn að vera huge. Lilja-pickið var ekki mikið fyrir XY í þessum leik, en þú veist, botlinið hjá XY er mætt aftur. Þeir þurfa að fara aftur í plönu sín að stoppa þetta botlin. Já, ég er svo sem sammála, en síðan eftir þá talum það að þú ætlar að gefa Save LeBlanc. Bro, I don't know. Já, ég er mjög sammála. Þetta gerir þetta svo ógeðslega erfitt fyrir draftið. En þú veist, ok, leikurinn er ekki búinn. Reyna að láta Yumi komast í gegn og fyrstbekka Yumi. En já, leikurinn er ekki búinn. Leikurinn er ekki búinn. UMFB voru á hann í 12k deficiti og dróðu það niður í 6. Þannig að þeir hafa gert áður. XY þarf að ná svo miklu hérna. 12.000. Ég veit ekki hversu framarlega XY þurfa stíga til þess að eitthvað gerist. En bless Archbishop, það er ekki mikið sem þú ert að fara að gera í þessum leik. Já, byssur virka vel á fugla. Þú veist, þeir eru að klára þetta. Það bara, UMFB eru gjörsamlega splitt. Sjá skaðan frá Save. Finna sjöttan á honum reyndar, en ég veit ekki hvort það er mikið meira sem þau ná, af því að Grætslots og Jenk eru einir á móti 5. Grætslots gerir mikið skaða, en það er bara ekki nóg. XY með öflugt lead. UMFB tóku 2 leiki í röð, en XY eru mætt aftur og þau eru hér til að segja hingað og ekki lengra. Silver Scrapes, here we come. Sko, ok, Archbishop. Ok, post jump. Post jump. Hold up. Wait a minute. Þetta er þetta bara Archbishop og Jenk. Ég veit ekki hversu mikið þau geta gert, þau eru ekki með ultið sitt. Það eru Cleanse er samt uppi, Flassi líka. 5 sekundur í sinn. Sko, Lee Sin Sauer mættu núna. Kasper er einn á Nexusunum og þetta hlýtur að vera búið fyrir XY núna. Kasper fer aftan á Nexusin og XY jafna seríuna í 2-2 gegn UMFB. Þetta voru leikir. Ok, við erum að fara í, ég er ekki alveg... Spicy. Já, ok. Þetta er krydd. Já, Ég er að krydda leikinn, þetta er svona rosa. Ég mælum, já, þetta, já, passa sig. Var það miss? Já, Var það L? Þetta fór svona, fattar Já, þau. Það er svona smá, en góður leikur. Þetta er svona XY sem við vorum að leitast eftir og byggumst aðeins meira við. En
þeir þurftu líka að steppa upp. Það, klárlega. Og núna eru, Klárlega. eins og við tölum út af byggust að leikunum myndi bara klárast, UMFB eru með side selection. Þeir geta pikkað Blue og þá forsaða annarkvort þá ætla að banna Já. Yumi eða gefa Yumi. Sko, þú veist, við erum algjörlega búin að setja þetta upp í aftur, bara í basically best of one núna, þau eru bara með meira info um hvort liðið. Já, og núna einmitt, Game 5, núna þarf það að koma með pikkin sem enginn bjóst við. Þú veist, núna þarf það að koma með eitthvað nýtt eða láta gamla virka. Já. Og ég veit það ekki, Cookie og Kiss the Rain, þú veist, Kiss the Rain var núna loksins að spila Enchanter aftur. Við erum ekki búin að sjá að spila Enchanter, hún er bara að taka held í 4 rakanleiki. Já. Held það? Eitthvað, Ég held það. ég glemur En sem leið. hún er loksins á Enchanter og maður sér bara, þú veist, Bara- henni líður mjög, það er eins og hún sé að spila annan leik þegar hún er á Enchanter. Hún bara, þetta er bara náttúrulegt fyrir henni á Jennu, sko. Þetta var bara allt annað, þú veist, bottalinn þau voru með ákveðnina bara strax frá fyrstu mínútu. Það bara, Archbishop og Jenk komist ekki að þeim. Bara strax á wave 1. Þá bara notuðu þetta extra range, þetta movement speed, þetta peel sem að þau hafa líka. Þannig að rosalega erfitt fyrir UMFB. Svaka, og hérna sjáum við líka það þau vissi að Kasmani og á sama tíma eru það að törna hérna á leikmann sem nær hérna þriggja Flossi manna burtu. ulti sem er síðan followað upp og þeir eru fastir inn í cageinu. Veigar er að gera svaka mikið damage og sleeper targets, þú veist. Pílið, þau komast ekki að XY lengur. Nei, einmitt, Kister Rain er að píla svo svaka mikið, hérna flott reyna að kommitta á Jinnin en hann er slóðar, Já. hann næri sig ekki alveg og síðan 2-4 kistir einn til þess að tryggja þetta kill og bara, já, þarna var XY komið svo langt undan, þau fá þannig 3 kill fyrir engan. UMFB náði ekki nein í þessu treyti að því að leikmann næra flassan er rétt í burtu, hitti geggjuðu slípi og bara rosalega flott enn og aftur hjá XY. Já. UMFB bara mistu tökinn allt of early, komist En ekki aftur. punktur líka er að UMFB máttu gera þetta og á sama tíma við sáum það fæta tilbaka, þeir voru aftur 12k ahead og unnu fætin. Já, það var einn teamfight þar sem að XY positionið sér rosalega illa og þá var bara, þú veist, þau náðu refstæðin fyrir það en það var bara ekki nógu mikið overhead fyrir þau til þess að Já, en ég er að segja, ef að leikurinn er even þarna, þá hefa alltaf UMFB valtað yfir þá eftir á. Og þess vegna er ég að segja, ef UMFB mæta með kannski aðeins betra draft, ég vil ekki hafa Jenk á Enchanters þegar þú ert bara með sinn sjá engageið, þú veist, hafa eitthvað annan með honum, annars, þú veist, fá hann á eitthvað. enn og aftur sjáum við replayin á botlininu þar sem að Archbishop lappar svo framalega einn með engan í kringu sig og bara einfalt fyrir þau og þau leita að minnum hérna dæfi þar sem að Casmoni er bara læstur inn í cageinu, gerir ekkert þetta ógeðslega leiðilega long range CC hjá XY stoppar þau alveg gjörsamlega og UMFB reynir að nota flössin sín til þess að ná einhverju en þau bara fá ekki neitt. 4 fyrir engan hana í þessu triði. Og líka eitt sem við erum ekki búin að nefna, Kasper er ekki búin að spila svaka vel í dag Nei. og núna var hann á kjönni og hann spilaði svaka vel. Var actually impactful loksins í seríunni. Þess að við sáum hann koma með góð ulti og leikmaður aftur á Lilju var að spila, hann var ekki, þú veist, að halda á öllu liðinu eins og senast en hann var samt ótrúlega mikið þrett og hélt grænslóts niður early. Já, algjörlega. Þú veist, einmitt það sem vantaði hjá UMFB var einhver ákveðni hjá Grænslots, bottomlanið bara númer 1 enn og aftur var eftir XY mættu með fókusinn og sýndu hvað það þýðir. Og hérna var Baron þar sem að gjörsalega sett út fyrir XY, þar sem UMFB lenda með hræðilegt position og sjáu fjórðarskotið þarna á Sjúnmaxter með þess að og splittast upp þannig að Kasmani reynir að fara eitthvað inn aftur að því að Jenk er þannig að gripa inn, Charmið lendir en það bara er ekki neitt að því að Kister einn nokkur honum í burtu, heldur liðsfélunum sínum á lífi og bara áttu stjörnuleik á djörnu þannig. Svaka vel spilaði líka fengum loksins að sjá hana, þú veist, hún var búin að vera eitthvað svo lítið impactful á þessum Rakan. Já. Hún var eitthvað svona ekki á réttum stað, þú veist, þetta var kannski, þau voru ómikið að fókusa að reyna kannski taka Rakan af Jenk, en þú veist, ég veit það ekki. Þetta var leikur. Já, sko við þurfum að þetta næsta draftið er það sem skiptir máli. Í best of 5 þá skiptir svo miklu bara að læra anstæðinginn, læra hvað þú getur gert, tjekka upp á draftinu og já,
Í maður. Gale Force one shot sko. Aftur, byssa er góð á fugla. Já, það er vopn sem hefur verið notað í mörg ár á móti fuglunum. Og já, X var þannig með loka teamfightin í leiknum. Líka bara hann að pílið fyrir Cookie. Grænslótt að reyna að halda sig við hann. Hann er bara að hlaupa frætt út af jörnunni. Fórat, sko. Freaking Sölvi. Ég sagði ekki neitt. Ok. Don't snitch stream. En já, og síðan var þetta bara langa útreið. GG. Archbishop að reyna að defenda, voru að reyna að gera eitthvað. En þú veist, maður vissi að XY fara að vinna eventually á, þú veist, þessum tímapunkti. Já, algjörlega. En þú veist, þau voru, já, komið lítið early og það var ekki aftur snúið fyrir UMFB. Síðustu 2 leikir á undan þessu hafa samt verið öryggir. Þú veist, UMFB hafa verið með sterkara draft heldur en í þessu leik. Þeir hafa mætt miklu ákveðnari, verið öruggari í ákvörðunum sínu, en þetta var bara fyrsti leikurinn nánast alveg aftur. Og já, ég meina 5. leikur í Best of 5 series, Silver Scrapes. Við erum að tala um það, sko. Þannig að við ætlum að taka örstutta pásu núna á milli leikja og sjáum ykkur eftir örskamma stund.
Já, og það leikur 5. Þetta búið að vera sturla series. Fáum Silver Scrapes hérna, og það var singalong á Discord og mistraði. Það svo ekki, en það var geggja að vera að það, sko. Það var vibe. Íslenska LOL-samfélags Discordi gefur mér stundum og gerir skemmtilega hluti saman. Og þú veist, hvernig finnst ekki gaman að syngja, þú veist, Silver Scrapes saman. Og líka við eftir svona series, ég segi, það var, sko, og líka bara vótið á Twitch var 98% að UMFB tæki leik 4. Já. En þeir voru bara ekki nálægt í. Nei, það voru líka samt bara 5 sem bettu. Hei, Okay. En það voru 2 sem trúðu á XY. Það voru 2. Já, Og það er XY maður og XY fan. Það er Addi og We Done Done, I think, ég veit já. ekki. Það er eina sem þurfti, það virkaði. Já. Nú erum við að fara í leik 5. Hvernig heldur þetta að fari? Ég veit það ekki, sko. Þú veist, það fyrir allt. Draft skiptir svo miklu máli í þessari seríu, sko. Ég er að búast við það að UMFB fara á blue side. Ef þið fara á blue side, það þýðir að ég vona XI banni Yumi. Við erum komin með þetta, UMFB er blue side. UMFB heldur áfram að banna LeBlanc, Lulu, en tóku Liliana núna. Og XI bannar Graves, Kayle og Yumi. Þannig að þú fjast það svo vildir. Já, ég Og veit það. Og Jinin tekinn strax í burtu. Síðan fyrst byrja. Mjög. Já, Cookie er búinn að vera rosalegur á þessu champion og ég held að það sé mjög gott að taka hann. Ég veit ekki, ég vil ekki sjá Cookie á sæðin aftur. Ég hef bara 1 leik svo sem til að dæma það frá, en það gekk ekki á hann. Og þessi, ég veit ekki hversu reyndur hann er á þessu champion. Ég vil sjá hann á okkur öðru. Ég meina Aphelios er opinn. Ég hætti Cookie, gefa hann Aphelios. Ok, MF er ennþá sterk. Já. Eitt sem ég ætla ekki að sjá er, ég vil ekki sjá Cookie á Rakan. Nei, þarna Kistarein. Þessi, Kistarein á Enchanter. En það er reyndar erfiðara núna þú ert með MF-ina. Þá viltu fá Rakan eða eitthvað svona til að lokka fólk niður. Já, frekar, ég veit það ekki, hún er búin að hafa 4 leiki á Rakan heima, 3 eða 4. Og allir leikinir eru búin að vera mjög
Það var einn góður þar sem hún náði að róma betur og fá meira út úr því en Jenk þegar hann var á Nautilusnum. En eins og ég, annars er ég sammála. Það er búið að vera 2 af þessi 3 leikjum sem lítið út. Og það er náttúrulega bara Gwennin. Engin Lilja núna alltaf sett hana niður. Nei, og ég meina, hann átti góðan leik. Hann var 2 levelum yfir Liljuna lengi. En Liljan bara, þú veist, leikmaður á Lilju er ógeðslega fallegt að horfa. Já, og Ef þú líka heldur með Exi, ömulegt ef þú heldur með MFB af því hann spilar hann champion mjög vel. Nær að dansa alltaf á línunni og það er Karman aftur. Það er Karman aftur, svona smá lýr eins og Jenk að segja, ok, ef þú ætlar að pekka Rakan þá mun það vera mjög erfitt fyrir þig. Ef þú ætlar að pekka Enchanter þá ætla ég bara að spila betur. Sem er áhugavert út af að Kissarein er mjög góð á Enchanters. Já, og eins og sko, það er Serafín og Sona eru svona 1-2 enchanterinn sem er dettur í hug sem eru með gott lockdown fyrir MF-últið. Serafín var spiluð í seinasta leik, en það er bara Jan, þetta er bara komfort. Já. Og erum við ekki bara sátti með það? Þetta er leikur 5, þetta er búið að vera langt og erfitt series, eða svona miserfitt, en þetta báðir Exi-leikinir eru búin að vera mjög easy og líka báðir FBL-leikinir þannig að, já. Líka það sem er mjög interesting er að hvorugt liðið er búin að pekka junglers. Nei. Og það þýðir að ég er að búast við að vera 4 jungle búin hérna. Talon og örugglega Kiana. Eða Kiana og Lee Sin. Ég býst við svo sem að, já. Ég myndi persónulega banna Lee Sinin hérna út af því að Talon á aðeins erfiðara með að díla við Körmu og Jhin. En ég held nefnilega Exi, eða það er þá UMFB sem að banna Lee Sin því ég held að Exi vilji Lee Sin. Ég held það líka. En ég trúi heldur ekki að Exi banni Talonin, þannig að þetta verður spennandi að sjá hvað Exi bannar hérna senast. Hekkarim, Kha'Zix, Diana er gott, það er gott bann af því að... Eitt sem ég samt að taka eftir fyrir UMFB er að bæði Gali og Hekkarim eru opnir. Já. Inn í champion eins og MF og Veigar er Gali og Hekkarim mjög old school og gott komp sem að Jenk rönnar mjög oft. Já, og jafnvel bara Galio og J4. J4 er líka opinn til í lockdowni. Þarna kom Lee Sin banni sem vorum að tala Pikið ekki alltaf jungler hérna á Staxi? Jú, eða þú getur líka tekið topplane hérna og þá viltu kannski seifa counter matchupi en þú veist náttúrulega, ok, Yorick er kannski pick hérna. Það er smá iffy en já. Það er vesen hérna, menn er að betta og íta á vitlaus lið. Ekki okkar að kenna og kannt ekki að lesa og íta rétt að taka. Það er ekki flokknar að það. Þetta er eitt taki sem þú ítir á og þú Öll veist. points farin. Kennenin, ok. Það er líka bara lockdowni sem ég vil sjá fyrir MF-na. Engin er relja, en aftur síðan, ég vil sjá MFB bara Hekkarim Galio. Þetta er ógæslega gott, þú ert á móti Jönnu, Veigar og MF. Og þetta er eitthvað sem að Hekkarim getur stoppað og þú veist, við höfum séð það að hann spilaði Hekkarim mjög vel. Ég vil ekki sjá settin hérna, ég held að sett sé verið mjög vel. Það er eitthvað verið að stríða okkur með þessum set, held ég. Ég veit ekki að hann spilaði hann í gær, þetta er sett. Þetta er set. Er þetta þá set mid eða jungle? Þetta ætti að Við vera erum að fara að jungle. sjá það á næstu 20 sekund. Það ætti að vera set jungle, kannski er hann að þretta það að þú veist, hann vinnur bæði Hekkarim og Jarvan í Isolated 1v1 og þú veist, ég er ekki veist hvað Lasse pikki hérna hjá En hversu mikil máli skið? Já, Sejuani. Ég meina, Ég veist að þetta sé pick. við höfum síðan Sejuani myndin í deildinni. Já, en það er hins vegar The Dark Magician Hafrar. Gæti verið að hann hafi Þetta er laumast Seju inn. mid. Já, ég meina, Eða þú veist- jungle er ennþá opið, sko. Þú veist, Seju jungle er svo bad right now, sko. En núna sýnst mér, þú veist, þeir eftir náttúrulega hvaða jungler er að taka, en ég held að þeir eiga mjög þægilegt með 2v2 það. Þeir taka sterkan jungler. Og það er ég. Eða læsi þetta. Ég veit ekki. Það eru komið mörg ný pick. Þú veist, MFN er að koma fyrsta sinn, Kennen er að koma fyrsta sinn, Seju, Viego, alltaf komið fyrsta sinn. Exi spilaði Viego í gæri fyrir Ég er að tala um í þessu series. Ég veit það, og það var mjög, þú veist, það var mjög góð leikur hjá þeim. Leikmaður átti skrítinn kennileik, átti mjög rétt leik, var náttúrulega mót á raulinni, en stóð sér mjög vel í teamfight. Og svo er ég búinn að sjá allt hitt frá Exi, ég er allan að þessi, ég hef trú á þeim á þessum pickum. Þetta eru, svona, virðist vera ákveðið komfort, þetta er kannski ekki alveg það sem við þekkjum leikmann fyrir, en þessi, hann spilaði þetta helgina vel. Og þessi, ég veit ekkert með þess að Sejuani, það er erfitt að spila hann í metanu, en hún er með lockdown og það er eitthvað svolítið sem að þeir hafa verið að gera hérna.
Já. á MFB, það er að lokka á niður og engage. Þetta er lockdown, mjög mikið single target damage. Og það verður gaman að sjá hvar þessi Seju fer. Það mun örugglega breyta miklu. Ég get alveg ímyndað mér að Seju sé fín inn í Veigar þar sem hún er með ótrúlega mikið surprise burst. Og ef Veigarinn er ekki, hún er það fljóta, hún getur kúað áður en að Cage lendir. Og Seju er með mikið burst og hún er á móti 5 squishes. Ok, hann Viego mun örugglega fara í Divine Sunder hérna. Gera hann aðeins tanki og síðan í Sterax, en ég veit ekki, þetta draft er ógeðslega spicy á báðum liðum. Ég hefði bara búist við og vonað að MFB hefði tekið Galio Hekkarim og það hefði bara leikurinn verið búinn. Að mínum mati. Það var bara draftið búið, Exi hefði ekki haft neitt til að svara því. I don't know, þetta er scary. En núna gerðu þeir þetta spennandi. Þeir tóku ekki það sem þú vildir til að klára leikinn strax. Með við draftið, hver er þetta að taka þetta? Sko. Ef ég býst við þetta sé set jungle, þá ætla ég að betta á það. I don't know, maður. Ég er náttúrulega biased, en ég held að Exi sem er betra draft. Út af því að þeir hafa potentially að geta komboað, en MFB hefði líka svo vel að spila í kringum picks. Og ef þetta er Seju, hvort þetta sé mid eða jungle, þá er þetta báðir championar sem er mjög erfitt með að setja niður Veigar. Ja, og ég meina þetta er leikurinn sem ákveður hver tekur hann að byggar heim. Ég persónulega, ég meina með mína litlu League of Legends þekkingu, þá sýnist mér samt MFB geta verið með 3 winning lanes. Það er mjög leiðilegt að spila inn í Karma Jhin. Gwen á að geta hlaupi kenna niður. Og Veigar Zed, er það ekki bara svolítið skill matchup? Ef Zed kemst að hætt, þá getur hann one-shot hann hægri vinstri. Ef að Veigar hann oversteppar og spilar eitthvað vitlaust. Það er náttúrulega bara mitt mjög Zed favorite. Náttúrulega Seju matchupi er náttúrulega cheese. Þannig að ef þetta er Seju mid, þá myndi ég kalla þetta Seju favorite matchup og þá hann hefur þetta burst. Og ef að Seifur hefur ekki kæft á móti því, þá mun hann ekki búast í level 2 getur hann burstað fyrir 300 HP. Þannig að ef við förum yfir þannig, þá er það með 3 winning lanes. Já. Og ef Zed í jungle, þá er ekki með winning jungle matchup. Ef að Zed er, þá hann er með miklu hraðar náttúrulega clear split eins og allir vita. Og þá ætti hann að geta unnið líka Viego í þessu isolated matchupi. Náttúrulega fer smá eftir hversu vel hann er að hitta Shurikens. Hvort hann sé að fara að senda Shurikens frá Bandaríkjunum að hingað. Eða hvort hann sé að fara að hitta þau. Skiptir miklu máli. Og ég hef alveg áhyggjur af Exi upp á það að gera. Það draftið lítur út fyrir að MFB getur fengið bara lead og haldi. Já. Og það er mjög stressandi ef þú ert Exi maður, Exi aðdáandi. En Exi er samt hins vegar með svakalegt teamfight kom. Já. Kennen MF lockdownið, þeir eru með, Veigar líka til að hjálpa Viego að klára target og fá þessi resets. Einmitt. Og leið og Viego fær resets þráttur að búið nerfan og itemana snokkur sinnum, það er það samt bara Viego í teamfight. Hann er ennþá scary, sko. Já. Maður getur ekki slípað á honum. Þannig að loka predictionin, hann við dettum inn í leik upp á hver tekur hann svakalega byggarina. Ég ætla að segja MFB. Þeir træfa í KS-inu, XI eru í fyrsta skipti pusher to the limits, spila nýr picks, ég segi MFB. MFB. Já, ég segi, með að við lane winnings, þá ætla ég að segja MFB líka. En ég vona bara að þetta verði spennandi leikur. Ég vil ekki fá leik þar sem að annað liðið stompar. Ég ætla að hafa þetta langan, góðan leik. Við erum búin að fá silver scriptsina. Ég vil fá langan leik. Og endilega bettið á liðið sem við haldum með. Og við tökum viðtal við bæði liðið eftir leik, þannig að hendið það með spurningum. Ég reyna að fylgjast með chatinu og get ég sagt eitthvað fyndið sem þið viljið við og annars bara erum við að fara að henda okkur inn í leiki. Ok, þetta er set mid. Ha? Þetta er set mid. Ok, ég er að reyna að ok, ég veit að það er spenningur og þetta er ógeðslega gaman. En Seju inn í Viego er mjög erfitt og leiðilegt matchup. En 2v2 er vinning. Það er sem skiptir miklu máli. Já, sko, þið voru einmitt að tala um það í Champions-selectinu, mikið af nýjum picks sem að eru í þessari serju og það er akkurat sem þú talar um. Ég meina,
Já, þú veist, ég veit það að Icelandic Hero sem að spila á Cashmoney hefur verið mikill Sejuani spilari. Þannig að þetta comfort pick fyrir hann. MF náttúrulega mjög, þú veist, búin að vera champion sem búin að vera í metanu mjög lengi og svo náttúrulega Kennen sem rosalega gott setup fyrir þessa MF. Þannig að EXO núna komið teamfight sem svolítið deadly. Á meðan UMFB ekki alveg með sama, þú veist, djúpa eitthvað combo teamfight. Nei, en þeir eru náttúrulega með þetta front to back og mjög mikið isolated single target burst. Og þú veist, ef hún að últa eitthvað sem Sejuani og hann getur verið one-shot þar. Síðan ertu með Zed sem getur hoppa á eitt target og síðan Gwen sem aftur ætti bara að fá að lappa í gegnum liðið þitt. Og það þeir ekki minna tanks, hann verður ógeðslega beefy og það verður svo spennandi að sjá. En við tölum það, þú veist, í síðasta leik við sáum hvernig Kirsty Reign var á Jönnu. Og bara hvernig fyrstu mínútunar þróast á þessu bottom lane'i skipta svo gríðarlega miklu máli fyrir útkomuna. Þannig að þú veist bara, mér finnst við þurfum að hafa augun vel pírð á botlane'inu og þú veist, Grænt Slots og leikmaður náttúrulega líka en þú veist, Gissur leikmaður búinn að segja við okkur í viðtölum áður að þegar hann Kennen, þá Kennen bara R-takki. Já. Og þú veist, ef að Kennen fær ekki sensin til þess að vera öflugur R-takki eða þú veist, á ekki öflugt lane þar sem hann fær ekki að gera damage, skilur þá, þú veist, já, ég veit það ekki, það verður svolítið skeri, en, já. Síðan líka sem er svo skemmtilegt við þetta, ok, jú, við þurfum að horfa á botlane matchupi, en síðan aftur, leikur 3, þegar þeir voru að kampa save mid og þeir voru með ógeðslega sterkt 2v2, þú veist, og þú veist, maður þarf að harfa á öll eins og þú veist, ok, ef Grænt Slots að valta yfir, þú veist, Kennen, þá skiptir einhver máli ef Kennen að fara að ulta. Cashman komin í gangi, hittir nokkuð binnu samt, en Grænt Slots ekki nálægt. Og teleporti kemur meira sér inn frá safe. Kasper líka að koma, hann ekki langt frá stönnið, nær Cashman þannig að hann þarf að flassa. En ekkert meira að segja fót úr þessu treyta hann að teleporti fyrir flass. Og Kasper getur reynd að fara inn í jungli núna á móti, Cashman Sjónmax að pussa inn veifinu, þannig Seifur þarf að fara inn á leinið. Sjónmax getur komið út og hjálpað kannski við sköttulkrabbinn. Kasper þarf að fara varlega. Þeir lenda ekki sísjuna á en enda stönnið kemur og það first blood fyrir Cashman í þessum loka leik og fá þennan sköttulkrabb líka. Skutulkrabbinn. Oh boy, þetta ekki byrjunin sem EXO vildu. Nei, ekki byrjunin sem EXO vildu og líka þú sér það bara, þú veist, jú, Seifurinn mest að TP-inu til að passa að myndi ekki deyja og þú veist, ég hefði alveg trúið því að þú veist, Grænt Slots hefði poppa-ghosti hefði hann ekki séð þetta og þeir hefði reynt að hlaupa niður. En á sama tíma þá fær Zed að pusha inn veifinu og Sejuani og Zed hafa præjuð. Og það ef að Veigar gefur þetta veif þá þetta bara, þú veist, þá leikurinn nú þegar búinn fyrir hann líka. Þetta ekki skemmtileg byrjun fyrir Kasperinn í junglinu. Cashman fær tvöfaldan skutul í ánni en núna Archbishop farin svolítið framalega en Jenk komin til að bakka hann upp. Lendir kannski rútunu inn á Cookie. Getur gert eitthvað meira, Exorti kemur, Flassi notar hann fyrir í burtu. Það ekkert eignætt á honum, það eignætt á Archbishop. Kirsty Reign samt að gera góða hluti til þess að halda Cookie á lífi. UMFB ná ekki að pussa veifinu undir tower og þeir verða að passa sig. Kasper í ánni og þeir spotta hann á borti. Þetta einmitt málið, þú veist. Og þetta líka eitt sem þú verður að muna, þetta leikur 5 í seríu og þá eru oft mikið að nerfs. Það mörg liðir sem oft bara frosna og vil ekki spila leikinn. Archbishop tekinn mjög low. Hann með rút hérna á Kirsty Reign. Kirsty Reign fórst að flassa. Ég ekki alveg viss með þetta en þeir ná að krasja veifinu. En eins og ég verður að segja, þú veist, við erum að sjá það strax að UMFB strákanir eru til að íta á takkana. Þeir þora að halda áfram að spila svona aggressively sem maður kannski bjóst ekki við og XY lukka eins og þeir spila aðeins meira passive. Spila, þú veist, últara reaktiv en ekki að forsa, ekki að svara neinu. Þú veist, þeir að treytu TP til að passa að hann myndi ekki deyja toplane. Toplane matchupið ógeðslega erfitt þar sem að Grænt Slots náðu sjöfinöfinu að resetta, með svaka gold lead. CS lead. Og bara að fá að spila leikinn ógeðslega safe. Nákvæmlega. En, ok. Þetta akkurat það sem að Leiktar Gull gerir á Zed. Og Cashman með lítið sitt fer bara á counter-junglar. Kasper, hann að taka þetta honum, hann að sjá þetta! Cashman getur fengið killið. Forsa flassi frá Kasper á meðan. Jenk mættur á millinni til þess að forsa sleif í burtu. Kirsty Reign komin til þess að bakka það upp líka. En UMFB
er með bara svo miklu meiri skaða og kontról í þessu dæmi. Þetta er það sem er að sjá. Seju að forsa hann út. Svaka vel gert hjá honum Icelandic Hero að pusha hann út. En við sáum level 6 top lane. Grænslótt að leita af ykkur. Hittir ekki. Kasmoni er hérna. Getur hann pushað nóg hratt. Kasper er á leiðinni. Sjúnmaxter getur líka verið að koma, hann er komin upp í Evra junglið, veifið er að fara út í tárin eftir smá, leifum eru ekki komin í level 6 þannig að þið þurfa að fara hratt, level 6 kemur núna. Þeir þurfa að beila, þetta er ekki gott Þetta er rosalega skeri, Kasper er mættur, hann er level 4, samt sjá þetta dive er að virka, Grænslóts finnur 1 kill, þeir fá samt killið hann á Cashmoney, Kasper finnur annað kill og þetta er ekki það sem að UMFB vilja. Og á sama tíma er Seifur botlinn að make a play. Þeir fá killa á botinu, það er Jenk sem er fyrstur til þess að falla, Arspins og þarf að flassa núna í burtu, Seifur getur gert þetta að þau fara undir towerinn en ekki með nóg mikið til. Þeir voru aðeins á Grefsili að forsa hann á toppinn, hann náði level 6, þeir eru nú þegar búin að draga Kasper top, bara aðeins bakk út, bara að chilla. Aðeins að stoppa, fyrir ennþá með goldritið, í endanum var þetta 3 fyrir 1. Og já, en það sem líka mjög stór partur er að Seifur og Mabor, hann fekk ekki killið á meðan að Sjúnmaster fekk killið og það er ekki eitthvað sem þú vilt sjá á veigarnum fyrir að settin að verða fett og hann er líka að fá plate hérna. Settin er að verða svo stór. Þetta er ég bara trúði ekki að við höfum actually fengið 5 leikja seri. Ég bara ennþá er að ná því komast yfir það því að fram að þessu var XY svo ótrúlega öflug. Þau bara, það voru varla lið sem átti séns í þau, þú veist að því að það voru allir að gera svo rosalega mikil mistök og þú veist, núna er UMFB á þeim stað að þeir eru ekki að gera þessu early mistök eins og þau gerðu í síðasta leik. Og núna eru þau að hópa saman hérna í kringum Drekan að teleporta uppi á báðum topplinunum, leikmaður samt ekki með ultið sitt uppi, en UMFB eru með miklu betri pressu hérna. Bottomlinn er pushað inn hjá þeim, Seifur er að reyna að finna eitthvað poke en fólk aðeins bara að býtu, þarna kemur ulti frá Kasmoni, finna Seifur þarf að flassa í burtu, damage er ekki nóg. Nei, treyta sem ulti fyrir flass sem er ótrúlega gott, Kasmoni áfram að Og býtu á meðan á bottomlinninu finnur Kistir einn kill á Archbishop, höldur samt áfram hérna þegar Kasmoni er að ná fínu treyti inn á Kasper, teleporti kemur inn núna frá leikmanni, leikmaður kemur í baki og Kasper tekur Kasmoni, teleportið er svarað frá Grænslóts sem komið núna líka og flassar inn Xummaxter, ekki nógu gott hjá honum að því að Seifur kemst í burtu og leikmaður svarar fyrir þetta, UMFB að gera mistök eftir mistök leið og ég sagði að þeir voru ekki að gera sömu mistök. Nei, einmitt, og þetta er svo skeri núna Axi að ná lítið, goldlítið er að stækka og stækka, það er ekki alltof mikið núna. Þú veist, við erum að sjá mikinn gullum topp, Cookie fekk ekki assist á killið á Archbishop sem því náttúrulega að hann er ekki með neitt assist og CS-munurinn er mjög jafn. Þetta er riski hérna og líka Bishop er að fá stórt veik. Smá mikið early aggression hjá UMFB. Þeir þurfa aðeins að læra að bakka en þú veist, aftur, það þeir eru actually að reyna er líka mjög gott. Já, þeir fóru svolítið harkalega áfram hérna í neðra riverinu og líka upp á topplane og áfram er Grænslóts svolítið framalega. Stönni kemur hjá leikmanni, Kasper er kominn til þess að bakka upp, Kasmoni er á leiðinni en er ekki alveg kominn strax. Flott, velgerði á Grænslóts, þeir geta snúið þessu við að því Kasmoni hittur knockupinu og það shutdown sem fyrir yfir til Kasmoni. Leikmaður er ekki multi og þeir getur actually verið að leita af dive hérna. Sýnist ætla að bakka. Ekki alveg tilbúin í það, voru kannski ekki með timerinn alveg 100% hreinu með cannon-ultið. Nei. En aftur, stórt shutdown, maður hefur náttúrulega viljað sjá þetta fara á Grænslóts en líka bara koma Sejuni aftur inn í leikinn. Holy! Þetta er leikur og við erum að sjá það líka, ef við getum séð hvaða gullið situr öllum að það er núna nýfjamt. Alveg nýfjamt. Að sjá hverjir eru ríkastir. Við erum að sjá það, Cashmoney og Kasper eru ríkastir sem kemur, þú veist, þetta eru aftur, jungle mid hjá UMFB er ógeðsleg, eru alltaf Þessi Predator veigar er svo skeri. Þeir eru að fara að tapa mid-turret fyrir þetta. Þeir tapa mid-turret fyrir þetta sem að Seju var með Herald og poppar henni mid. Sjáum það, þetta er ekki nógu gott fyrir XY
þú ert að gefa set 5 tower plates. Oj. Þú veist, X-Fi fara á að dreka hann, en geta þau reynda að snúa þessu við. Leikmaður eru á leiðinu, hann er með teleport uppi, nei, hann er með ultið sitt uppi, Græslas eru á toppleið með ekkert teleport. En hann er með ágæta stöðu til þess að frísa upp á toppleinu á móti leikmann allavega. Jank og Archbishop þurfa að fara varlega, Seifur er kominn, setur niður í cageið og þeir ná góðu ulti frá Cookie. Og þetta er þægilegt 2 kill fyrir XY. Sjúnvaxtur og Kastmanu reyndar núna ætla að reyna að snúa þessu við 2 á móti 4. Ultíin öll notuð hjá báðum liðum. Sjúnvaxtur og Kastmanu þurfa að bakki burt út úr þessu því þetta er allt og skýrið fyrir þau. Seifur er að fara að fá stönnið sig upp eftir smá. Holy, leikurinn er hnífjafn killinn, en þú veist, aftur, við erum að horfa á það að ef við getum bringið upp gulli núna, að við erum að sjá það að Zed og Seju eru örugglega ríkastir í liðinu, í leiknum, Já, akkurat. Þú eru að leita hérna mitt, ef hann nær stönninu, nei, virðist ekki ná því. Já, Archbishop er mjög neðarlega í gullinu. Hann var bara næsti fyrir ofan supportana og þú veist, það er staðan sem hann vill ekki vera í. Þú veist, Cookie og Kistarinn fengu geggjaði lead early í síðasta leik. Það var. Þau eru með mjög þægilegt lead líka aftur núna og þú veist, þetta er að líta vel út fyrir XY að því að þú veist, gullið er á réttu mannskunni þar. Gullið er á Cookie og Kasper. Þú nefndir þetta áðan, á meðan er Grænslots búinn að vera að frísa topplið í núna að vera 3 mínútur. Þú veist, hann er kominn, hann er ekki á undan í levelum en hann er með hérna ennþá frís. Svo lengi sem hann breykaði ekki núna. Nei, en allan, þú veist, hann er búinn að halda því nokkuð vel og þú veist, þetta getur alveg komið niður á XP-na því þú veist, sjáðu, Seifur var að hitta level 9 núna. En, já, algjörlega, þú veist líka leikmaður rosalega langt á eftir í CS, Seifur er líka með 73 CS, mikið action búinn að vera í gangi þar, þú veist, hann og Sjúnvaxtur eru búinn að vera að hlaupa mikið á botlinni. Og sjá hvernig Kistir reynir að hitta þessum tornados. Já, en líka við sjáum það að Sjúnmaster fór först aðeins Jómús sem leiður að hlaupa svo hratt og sérstaklega út að midlane towerið er farið leiður að róma ennþá meira. Þetta leiður líka að gefa, þú veist, svipað pressur og Seifur með þetta predikort. Já. En allan er núna XO að þeim stað, þau eru með yfirhundina í þessu botlinni. En þú vilja kannski reyna að snúa sig við að því Kastmóni er á leiðinni en sjáu Seifur á leiðinu, Stönni lendir og það er Cookie sem var ekki að gera neitt en enn og aftur fær Kastmóni, 17, Seifur flassar inn, fær killuðin á Archbishop og núna er Sjúnvaxtur mættur, getur hann komið í clean-upið, mér sýnist það, Kistir inn með rosalega flott ulti en það dugur ekki til, Sjúnvaxtur finnur save en ekki meira síðan sem kemur inn á Kistir inn þar sem hún er að sleppa en finna þannig kill fyrir Sjúnvaxtur en enn og aftur Archbishop það target sem að það skotmark sem að fellur. Og ég held að Archbishop tekur því alveg, við erum búin að sjá nátt að hann dettur stundum eftir á en náttúrulega aðal damage hjá liðinu hjá MFP er einmitt þetta mid jungle duo. Þú verður að passa til Kasper með góðan skaðinn og Jenk Kistirinn flassar inn en finnur ekki meira. Kasper reyna að ulta, Jenk er ennþá inn í runnanum og Kasper er að falla. Sjúnvaxtur finnur killi, teleportur að koma núna frá Seif, Seifur er að hlaupa rætt inn, hann er ekki með Predatorinn þetta en Sjúnvaxtur snýr sig við fyrir hann að Kistirinn, Kasmoni flassar inn og eftir að Cookie er búinn að respawna núna. Jenk er hún rosalega og hann getur ekki verið með Kasmoni, finnur killi, getur að fundið annað Cookie, Stönni lendur á honum. Getur þú við meira, ertu ekki að grínast, Kastmani, hvað ert að gera? Hann er að spila Seju og hann er teleport að koma, leikmaður er ulta, kemst þetta ekki ofan á neitt. Gwen er að matcha núna. Grænt slott, getur að fundið Kistirinn, getur við ekki gaman að bína ofar, getur síðan Kistirinn, yes, og UMFP eru að svara, fá hérna basically ace-ið á móti XY. 5-0. Grænslots ekki enda búinn að bakka, þið búinn að vera að spila toppnin, eru örugglega að sitja og fáránlega miklu gulli og sen eru við með Sejuani sem náði 3 killum hann. Hún er bara, þú veist, þetta er tankur. Þetta er 5 kill að Sejuani, af hverju í ósköpunum erum við 5 kills? Öll killir eru okkur og sett. Sjá þetta gull-lít. Og maður. Kasper ætlar samt að ná sér í þetta 17 hérna Kastmoni en Archbishop með honum geta hann á sísínu Rúti kemur beint eftir Kasper er að hann er að hlaða hann er að reloada oh my god Jesús þessi hlaupið Seifur á leiðinu hann með Predator Seifur kemur hérna hann gæti fengið hérna double kill af því nei Nokkubi kemur ekki segja mér það. Ok, hann er í stanninu, hann finnur hlýtur að fá sjöttuna þarna 2 kill yfir og save samt. Já, það er stórt, mikið shutdown þegar á save. Það er samt Sjúnmaster er botlane líka
Þeir vita ekki af honum. Nei, sko, Holy! Sejuani var með 3K gold lead á andstæðingin, sko. Þú veist, mér okkar bara að vita hversu mikið gulli hún sat á áður en það gerðist. Þetta Eftir var- það gerðist. Þetta var svo mikið og þú veist, núna er UMFB 3K gull yfir en það er jafnt í kill, sko. Já, ég Það er þessi towers. það eru bot tower, tower, plate-in mid og- tower og Sett er með CS, oh my Þú veist, það god. er svo 30 mikið CS munur í topp og mitt. Þetta er brjálað. Grænslas líka komið með Riftmaker sem því að það er mjög erfitt fyrir leikmann að fæta. Oversteppar, hann er ekki með flash. 2 alltaf í hjákvæðin, gefur henni svo mikið resistances. Grænslas er með útgjörna. Ég get alveg trúið að hann leiti af fæti næst til hann nær 4 stökkum. Sjáðu hversu aftalega leikmaður þarf að spila. Þú veist, þetta er styrk og við erum að tala um það að Sejuani er kominn með Mythic og er alveg að vera kominn með Abyssal Mask. Þetta er sturlun. Já, algjörlega, sko. Ég er ennþá að jafna mig eftir þetta, sko. Ég þurfti bara að öskra. Ég var að leyfa þeirra að kasta þessu og ég bara, þegar þeir náðu killin á Viego, ég gæti ekki gert þetta annað en að öskra. Cash Money er að spila svo vel, svo aggressively, ekkert að stoppa. Setti líka ahead, þú ert með gullið á þess að 2 championa í UMFB sem þú vilt sjá. Aftur, mid jungle duoið hjá UMFB er svaka gott. Holy moly, hvað þetta er sturlaður leikur. Þetta er einmitt Game 5 sem við leita á. Þeir eru að leita hérna af save. Þeir finna hann undir towerinu. Þeir eru 5, Seju hitti stönninu. Smá erfitt, Seju er að tanka. Seifur getur ekki gert neitt, þetta er svo erfitt og Grænslátt tekur killið. Juggla aggróinu, Seju er svo tanki. Hann getur ekki gert neitt, þeir eru með annan herald. Archbishop er að spila mitt, hann er nú þegar behind. Það er ekki neitt point á því fyrir hann. Að ná killa hann skiptir ekki eins og það miklu máli. Oh my lord, sko. Þú veist, loksins eru samt kill komin á fleiri heldur en Sejuani og Zed í þessum leik. En, þú veist, sjáu líka, þú veist, Skellþrúður góða er búinn að vera að taka núna í ena tower og allt ytri towerin eru búinn að falla hjá XY. Þannig að mapp er að opnast rosalega mikið fyrir UMFB. Sko, Sejuani er alveg að fara að fá Abyssal Mask sem mun hjálpa henni svo mikið á móti spilurum eins og Kennen og sérstaklega á móti Veigar. Og þú veist, eins og er það eina damage sem er í liðinu. Þú veist, hann Veigar mun alveg gera eitthvað damage, en út af hann náttúrulega myndi Veigar Söndru er hann mjög mikið að lægja á það að fá resetin hjá liðinu. Að liðið hans hjálpar hann að drepa, hann gerir hann meira tanki. En holy! Þetta verður rosalega erfitt núna fyrir XY til þess að fá eitthvað gull income. Af því að þegar að ytri towerinn er búinn að falla, þá, þú veist, verður erfiðara fyrir þau til þess að komast inn í junglið, meiri hætta á að það verði gripinn einhver staðar og, þú veist, UMFB muni hafa stjórn yfir næstu drekunum áfram ef að XY taki ekki taumana og koma réttu vissunni sem þarf, sko. Ég bara, já, það er einmitt það. Þú veist, en síðan er náttúrulega gallin komin á það, þú veist, að Gwen er unlockuð. Þú veist, hann er komið með mythicið og leikmaður getur ekki hreinlega matcha. Nei, algjörlega, þú veist, við vorum að horfa rosalega mikið á, þú veist, að bottom diffið var mikið. Þú veist, Cookie og Kisterinn voru að standa sér fín, en núna er þetta algjörlega búið að snúa við. Jenko og Archbishop, þú veist, Archbishop er ekki með items eða, þú veist, kills, þannig séð. En þetta er bara út af því að Zed og Cash Money eru svo stór, þessi Sejuani verður mikið issue í teamfights. Hann er meira sem komið stopwatch, sko, þannig að þetta verður... Hvað minnur við verður? Hún 1v3 að þið seinast. Hvað er það að tala? Hún var eina eftir lifandi bara með, þú veist, Sunfire og hún var bara að, þú veist, whippa fólk eins og hún sé borga fyrir það. Þau þurfa að nota allt basically núna bara til þess að stoppa þess að Sejuani. Og síðan kemur Zed á eftir, þú veist. Hvað eru þau að horfa? Þetta er svo góður leikur hjá UMFB. Nei, ég ert ekki að grínast. Archbishop. Archbishop nota Gelfors til þess að fara inn, en healið er notað. Ég ætla að segja. Börnar healið fyrir Gelfors, þú tekur því allan tíman.
þú veist, þetta var súper. Þú veist, þetta er það sem við vorum, ég veit það ekki. Þetta er ennþá samt sko, aftur, við höfum séð MFB vinna, þú veist, leiki þegar þeir eru behind. Við höfum ekki ennþá séð X að gera það í bikarunum. Já, já. Nei, þú veist, í deildinni fyrir ekki, en við höfum ekki ennþá séð það í bikarunum. Nei, þú veist, líka, þú veist, þegar þau koma svona behind, þá reiðir það svo rosalega mikið á að andstæðingurinn gerir mistök. Einu mistökin sem UMFB geta gert núna er að Archbishop fær ekki raskat. Já. Þú veist, það bara, það að hann fær ekkert gullinkom eða, þú veist, kemst ekki inn í neitt og, þú veist, tímfættinni verða bara þannig og, þú veist, og að Sejuani gerir að fyrir að trolla eitthvað. En hérna er Archbishop komin svo framalega. Cookie er komin alltaf framalega. Þeir finna hana, Shumax, þeir finna killu hana. Jenk reynir núna að halda áfram. Shumax eru komin í baklínuna. Nota skugga sinni reyndar rosalega illa þarna. Fer langt í burtu. Leikmaður er næsta targetið. Flassar yfir vegginn. Kennskert í burtu. Cashmoney er að reyna að hlaupa eftir henni. Kennin er bara allt og hraðskriður. Þú veist, hvað er Cookie að gera? Af hverju er hann fremstur? Þú veist, sko, nýttu liðið. Ég bið þig, drengur. Þetta er svo... Þetta er að gerast aftur og aftur að, þú veist, Adi Karjar halda í sig einhverja sassina, þú veist, Jinnin er einn að standa að geða framalega á móti Viego Janna hérna. Ok, Stönni leyndar ekki, ok, Kriti, koma svo, sanna þetta fyrir okkur, nákvæmlega, farðu bara heim til þín, hættu svo rugli. Hann er líka sko 0-4. Hann er 0-4-5, slökum aðeins á, þú ert bara Adi Karji. Know your place. En vá, Cookie þurfti að burna bæði, hann burnaði Gale Force offensively. Þú veist, UMFB voru tilbúnir í þetta í raunanum. Sett instantly 2-voltan var áfram, últar. Cookie er forsaður til að flassar of snemma sem því að sett followeran. Sem leifir setta instantly taka út Cookie sem er eina damage hana út af því að Seifur er búinn að vera að þurfa að matcha Gwennina sem hann getur ekki eins og gert út af Gwenni með 12 sem fengið því hann getur hlupið hann niður. Þú veist... Já. Ok. Mæla ekki með þessum drekkjuleik, ekki nefnum við viljið deyja. Við erum að tala um það, Baron er uppi. Dreki er, það er ennþá langt í næsta dreka, þú veist það er ekki búið að vera, ok það er enda bara 23 mínútur búin að þessu leik. Já. Shit, ég held að vera komin miklu lengri. En, allavega, UMFB er með gífurlega pressu. Þau eru að verða að koma 5.000 gull á undan. Og þú veist, vá, þannig kom það. Gordon get self-aware þetta. Ég veit það, þetta hitt eitthvað svo, en það er verið að catcha save, hann er flassaður, það skiptir ykkur máli, Blastkonið, og meðan upp á toplane er Grænslots 1 á mótið 3 og það er ekki mikið sem hann getur gert í því. Það er shutdown sem að leikmaður fær þarna. Oi, opp og sí, alla malla. Ok, en ég skil ekki hverju Sjómaster ultaði ekki hann. Hann var með ulti, hann followaði ekki eins og 12 sitt, kannski smá kokki þarna að reyna að ná, leifa Archbishop að ná honum, spottuði ekki. Þannig að forsa save til þess að nota flassið þarna, þannig að flassið er ekki uppi fyrir næsta dreka á hérna Veigar. Býttu nú við! Seifur og leikmaður. Talandi um að vera flasslaus, finna Cashmoney, þeir finna save, en Schumacher er rosalega fljótur að falla, Cashmoney gerir mikið damage, en ekki jafn mikið damage og Adi Karjin. Óþarfa flass þarna, eða hvað? Jú, endar þannig Cookie finnur þannig kill. Cookie er vaknaður og vilja ekki missa þetta frá sér, sko. 14-14 í kills ennþá. Já, þetta er svo stressandi, Sölvi. Það er of mikið, þú veist. Ég skelf. Aftur, ok. En ekki tower komin fyrir X1. Nei, þeir hljóta ná Þetta er fyrsti. Eða ekki. Never mind. Grænslots er líka að taka blúi hérna, þannig að hann er nálægt þeim. Holy, leikurinn er on a knife's edge. XI gerir ein mistök þegar þeir eru að missa Baron og þeir missa líklegast næsta dreka. Þetta er bara hvað Adi Karji er að fara að oversteppa. Það er bara hver er að fara að nota Gale Force til þess að Þetta er ástæðan okkur sem er Adi Karji ekki að builda Gale Force. Þú veist, jú, þú ert ekki með dash en þú veist, ekki, alla malla. Já. Sko. Ok, teleport að koma inn á baklínuna en
þeir ná að hlaupa nógu hratt. Já, ég er ekki alveg viss með þetta. Eitthvað köstinúból hérna hjá þeim. Holy! Þetta er svo stressandi sería. Ég er að missa vitið. Þú veist, heili minn er ekki alveg að ná að prósessa allt, sko. Nei, þú veist, það er svo mikið í gangi allstaðar. Og þú veist, oh my god. Ég veit það! Ég er á sama stað. 40 sekúndur í drega. 40 sekúndur í drega. Grænt Slots fær tower á top lane. Búinn að setja smá pressu þar, þannig að þau geta farað múa niður. En hvorugt liðið er búinn að setja neitt vision. Það er ekkert vision í kringum en að drega eða í bottom junglinu yfir höfuð. UMFB er búinn að vera að preppa fyrir Baron, en núna hlaupa þær bara beint niður. Jank líka bara setjandi á einu vordi. Grænt Slots er ekki með TP, Kennen er með TP. Þannig að þeir þurfa að vera góðir líka að marka flankið ef þeir ná að setja ykkur deep vision hjá XI. Geta fundið eitthvað pick, Seifur þarf að flass, Jank þarf að flassa hérna frá Seif, en geta þeir kannski snúið við. Gera það ekki, Rúti lendir samt. Allavega, þú veist, þetta er huge teamfight. Leikmaður er á miðjunni, tilbúinn í flankið. Hvert ætlaði samt, þeir ætla bara beint inn á leikmann, leifunum ekki að taka flankið, þannig að þeir tjönka niður. Leikmaður út úr þessum teamfight. Kastmanni, getur hann fundið eitthvað gott ulti? Þeir eru núna 3. Cookie er aftur fremstur. Þeir eru 3 á móti 5. Cookie er lendir ekki, teleport er að koma inn frá Seif. Seifur er að koma þarna, en núna þurfa þeir að bakki burtu. Drekinn er startaður. Og Curtain Call kemur, stönnið er ekki, törna 1 og hann lendir ekki. Það lendir enda stönnið á Grænt Slots. Hver fær drekan? Hann vinnur smættu aftur! UMFB fá drekan og leikmaður hefur flott úti, en það lendir ekki á neinu. Stoppotin er að lenda, leikmaður fyrstu til að falla. Arspits og finnur killið. Koma svo, hver verður næstu til að falla? Kastmanni er rosalega lóg, Kisti Reyn þær fær það kill. Núna er Cookie, farið framalega, geta í fundi Arspits og hann er rosalega vondur stað. Kasper reyna að elda hann uppi en það gerir ekki. Zoommaxter stígur aðeins og framalega, nota skugga sinn reynda til að djúka. Og er að koma til endir, Grænt Slots er sendt að joina þau. Þeir eru núna 4 á móti 4. Jank með geggjað kúl, Grænt Slots fer inn á hann. Kasper næstu til að falla, Grænt Slots fær inn á 2 kill, getur að funda 3. Seifur er núna 1 á móti 4. Getur ekki gert mikið, Keiti notar. Archbishop er með rútið uppi, en það er 4. skotið sem að tryggir aceið fyrir UMFB. Jank steppar upp, spilar þetta hægt, er að sína, hann er tilbúinn að vinna þetta series, ætlar að koma UMFB, loksins að fella niður XY sem eru búin að vera að vinna á Íslandi, næri þessu empowered kúi sem leifir Grænt Slots að klippa þá og rífa þá í sundur. Damwon, Edward Gaming, hvað? Nei sko, líka hérna objective security hjá Cash Money eru klikkuð, hann er bara að stela núna 2 objectivum með bara superior smættaka á 120 til 180 ping. Þú veist bara, ha? Þú veist, og ekki bara það, þú sást það, Sjúmaster var kott þarna, þú veist, fór of langt, náði að 2 ulta, instant í flassar í burtu, næra að píla sig út, Archbishop að pumpa út damage með Curtain Callinu sínu. Og eigum að nefna RQ-ið hjá Jank þarna til þess að setja upp fyrir Grænt Slots. Jank er að steppa svo mikið upp, hann er að reyna sitt besta að vinna þessa leiki, að karja liðið sitt, koma því áfram, 0-2-12, komið með Redemption og Shurelias, hann er að passa þennan skaðaða Adhikari sem í Gale Force var oft áfram. Holy! Baron buffið á UMFB. Þetta er einfalt split. Þeir splitta bara 4-1 á miðjuna og bottom. Miðjutáurinn fljótur að falla því þetta er ytri táurinn og núna er bottom turnin næsta targetið. Það er síðasti ytri turnin. Archbishop verður að passa sig í positioning samt. En það er ekki mikið sem að XY geta gert í þessu wave clearance. Þeir eru með þeir eru með rosalega gott zone control. Þetta, þú veist, Let It Rain og Event Horizon er ótrúlega gott zone control. Já, og líka hann er komið með svo mikið ability haste, þú veist, hann komið með svo mikið AP, 2 ultafi hjá Veigar er orðið svo stutt cooldown. Sama tíma er Gwen alltaf að labba á milli leiðina, pusha út, þú veist,
og bara þrettina, Sjúmaster alltaf að spila rétt svo out of vision. Archbishop lappar allt og framalega þannig. Ég að segja þér það. Þetta svo scary. Ég veit Guð minn Gwen góður. að splitta mitt á miðan. Það Splitta þarf einhver að kamið. fara að svara honum. Hann étur þessa towers. Oh my, sjá þetta, hvernig hann tætir niður táurinn með Baron Buffy. Rúti lendir inn á, save. Ulti kemur líka á Kasmanni fyrir vekkin, seifur er að fallin. Þeir fá miðju táurinn, innibuturinn að næsta targeti Græslós getur sloppið í burtu. Núna eru þeir að pressa niður á bottomlane líka. Þeir eru 5 á móti 4 hjá XY. XY þurfa að fara rosalega vala. Kasmanni fyrir vekkin, lendir góðu sísi, leikmaður Kúki er reyndar á hann eftir framlega, hann eftir hana. Það ekki damage sem eftir hjá MFB. Græslós er rosalega low leikmaður núna, hann sendi ekki nóg, það ekkert Archbishop follow-up hjá að koma, XY. Sjúmaster með honum. Archbishop í vekkin, Sjúnmaxter líka. Curtain Core. MFB er að taka niður baseið hjá XY. 2 inhibitorar búnir að falla núna. Respawn timer hann að koma upp fyrir save. Mínúta í drega. Það UMFB er mínúta bakka. í drega. Þeir resetta núna, nota einmitt seinustu sekundunar af Baron Buffinu til að resetta, nýta allt gullið sem þú voru að fá, sett upp fyrir dregan og klára leikinn. Við erum að sjá það. Allir neður, Jank er meira 10K. 10K. Þetta er massíft goldið, grind slots. Sjúmaster, Cash Money, að finna þessi engages, að þóra að fara áfram, íta á takkana, að punisha XY fyrir að vera reactive og vera, bara góa áfram. Þetta early game dæmi hjá Kasmuni og Sjúnmaxter er klikkað. Það var alveg klikkað í þessum leik. Og bara það að sína það að Cash Money er aftur að secura þessi smites. Það er ekki eins og hann, damagear allt í hennu Viego sem Seju. Nei, Hann er ekki með burstið, þetta er bara smite. þetta er sama smætið. Sikkot Holy! pingið. Og það er, fjórði drekinn Þeir núna. þurfa að gefa. þeir eiga náttúrulega engan sens í að svara þessu. Þeir þurfa að gefa, en þetta er Infernal á Jhin og Zed. Þetta er sturlað. Hann er að fara að gera svo mikið damage. Hann er komið með meira að segja rapid fire cannon sem leifur hann að spila Ég meina- svona svaka aggressively. Ég meina það er super minions á miðjunni og á bottom lane. Þetta, já, ég meina XY geta eiga rosalega erfitt með að svara þessu. Grind slots er búin að vera að pusha topplinu vel, en þeir senda Sjúnmaxter núna í staðinn til þess að pusha því. Þau rotata núna upp á topplinu. Þetta er síðasti inhibitor-turnin hjá XY. Axi Geta þurfa að klírað gera þetta? eitthvað. Þeir geta ekki verið alltaf, Baron þeir Buffy- þurfa að fæta, þeir þurfa að velja. Baron Buffy er ennþá ekki til staðar, þannig að þetta er erfiðara fyrir UMFB til þess að pusha þetta. En XY er að halda þessu vel, en þetta bara tekur tíma. Það tekur tíma. Bara UMFB þarf að slaka aðeins á, spila aðeins hægar, leyfa Grænslá sem er svo svaka sterkur, hann er ríkastur í leiknum, er komin í level 18, er alveg að fara að fá ghostið sitt. Það er enginn sem getur matchað hann, þeir þurfa 2 eða 3. Þetta er bara þú sjáuð hvernig Kasmani er að staðsetja sig upp í vegginn, bara bíða eftir einhver stendur nálagt, svo þeir geti securað ultið, sísja fólki niður, og bara stökkva beint yfir. Þetta er orðið rosalega þröng staða fyrir XY. Þetta er síðasta wave cleari núna. Grind slots er búinn að taka niður veið á bot og á miðjunni. Super minions er að koma inn. Event Horizon er notað, þannig að UMFB fara inn eftir smá stund. Minions eru Kasmani að leitar pusha. að einhverju. Jank nær góðu póki, en Grind slots er núna í beisunum, byrjaður á táurnum. Geta XY refsa honum. Sjúmaster líka byrja núna að lappa einmitt inn í base með Grænslóts. Grænslóts er að spila svaka aggressív Leita lík, einhverju, Grænslóts. Grænslóts nota 12 af sitt Rúti últi. lendur ekki. Hann nær að píla svaka mikið, hann er að gera svaka cookie, þú verður að passa Ó, þig, þú passi getur ykkur verið um ekki. one-shotaður. Og Event Horizon lendir ekki. Grind slots nær að laupa í burtu. Jank er líka til staðar á hliðalínu. Þeir þurfa Og að núna fæta taka UMFB tárin. Þeir þurfa að fæta. Píliði, þeir eru ekki Event með Horizon Jank. lendir stönning, svarar samt tilbaka. Rúti kemur ekki eftir frá UMFB. Táurinn er samt við það að falla. Hann er fær. Sjúmaxter fyrir. Finnur leikmann. Leikmann er að brenna. Þeir En hann þurfa lifir að þetta af. fæta. Þau þurfa að fara inn. Leikmann þarf að Þeir þurfa ríla að upp núna. UMFB með curtain call. Hann Það er er ekki með síðasti TP. inhibitorinn. Hann er ekki með neitt ward til að TP á, þeir þurfa að fæta. Þau þurfa að fæta. Veifin er núna alveg komin inn. Baron er samt búinn að respawna og þetta lítur út fyrir UMFB bakk út úr beisinu. Þau eru með alla inhibitors uppi og ég menna þau eru algjörlega með stjórnin á leiknum. Þetta er makróið einmitt sem að UMFB er búið að þurfa að vanta í fyrri seríunni og á móti Sans.
það að þeir vita að þeir þurfa aðeins að slaka á, ekki pusha inn, býðið eftir að Gwenin sem unkillable nær að splitta. Þau náttúrulega eru ekki búin að resetta geðið lengi. Ég veit það, ef þeir ná baronum því þeir geta resettað og þeir eru með 3 wave af barons, mid-inhibin að spólna hins vegar, sem þýðir að þeir verða bara með 2 superminions, bara 2 superminions top og bot. Sjáum hvernig itemanir hrannast inn núna fyrir UMFB og Seifur fær það litla sem hann fær eitt grútlegt blue buff. Þeir þurfa að ná deep wardi. Eina leiðin sem ég sé fyrir XY að koma tilbaka að leikmaður nær flanki. Við erum að tala Flame Horizon hjá Grænslott yfir á leikmanni. Já, holy. Við erum líka að tala það, Jhin kláraði GA-in sinn. Þarna Emmet ward, ef þau clear þetta ekki, þetta mjög gott position fyrir Emmet leikmann að leita af flanki. En ég veit ekki, þetta svo erfitt. Það eru 2 superminions að position og þeir svípa. Þeir eru að gera sem við erum að biðja Grænslott núna komin á bottomleginu, það double superminions upp á topplinu og þetta verður rosalega erfitt fyrir XY að halda þeim úti úr basinu sínu. Þeir þurfa að fara að gera eitthvað, þeir geta ekki mist aftur. Seifur með Predatorinn, getur að fyrir sjúmækster, en hann kemst ekki upp á hann, þetta bara of risky. Þetta of mikið damage. Sjáum baseið. Inhibitorinn mun falla núna næstu Grænslott til á botlane. Þeir þurfa ekki engagea. UMFB þurfa ekki að fara inn. XY þurfa að gera eitthvað, leikmann þarf að leita. Leikmann fyrir inn! Hann notar ultið sitt, hann samt ótrúlega fljótur að falla Grænslott fyrir baklinu. Grænslott að leta þá. Kistir engan, tekur 2, hann á búinn, 5 búið! UMFB að taka byggarinn frá deildarmeisturunum XY. UMFB 3-2 í þessari best of 5 seríu. Og ég sveittur. Þetta var allt of góð sería. Þetta var svo vel spilað hjá UMFB. Loksins hættir að overextenda. Loksins að gera það sem við erum búin að bíða og slakar aðeins á. Makrófa líka. Þetta var svo mikið step up. Jank eftir að vera kritisaður í gær og fyrradag fyrir að spila ekki nógu vel. Steppaði upp og prúfaði það að hann getur karriðað sem support. Virkilega vel gert til XY og UMFB í þessari bikarkeppni, en á endanum það að þessi ákveðni og þessi fókus hjá UMFB skein í gegn, sem þýðir að þau tóku seríuna frá XY sem voru ósigruð bara í svo langa tíma. 3-2, ég meina. Aftur, þeir töpuðu senast í 4. viku á mót UMFB og núna tapa 3 leikjum sena. 3 leikir sem þeir tapa núna. Þeir eru búin að tapa 4 leikjum og það voru fleiri leikir í þessari seríu einni heldur en á öllu sísonum undan. Já. Þessu sísonum undan. Þetta svaka vel spilað hjá UMFB. Vel deserved. Enginn bjóst við að þeir myndu koma. Enginn talaði þá. Allir voru að segja Vita, Lil Peepo og meira segja Sans. Það var ekki eins og talað að UMFB myndi vinna móti Sans. Nei, og serían þeirra í gær var rosaleg. Hún var sturluð og síðan aftur í dag og síðan líka koma deginum eftir að vera 2-0-aðir, backdooraðir á 24. mínútu á móti Jorek. Koma Archbishop og Jank, við báðum og vildum að þeir steppuðu upp og þeir gerðu það. Já, heldur betur. Erum við með einhver replay til þess að horfa þessum leik? Það var mikið sem var hægt að skoða og fylgjast með úr þess að því þetta var rosalegu leikur. Já, og hérna þetta langa fight sem ég nokkuð sem að Kashmiri fekk 3 killin. Já. Og sjá bara hversu lengi, Jank lifir þetta af. Kashmiri reynir að píla nær kúinu. Þetta CC. Já, Jank ennþá lifandi. Sjúmaster investar ultíinu. Kemur TP, Kashmiri 1. Hann veit að hann svo sterkur, flassar yfir ekki nær einu, ennþá 1 á móti 3. Liðan sér ekki eins og með honum, hann nær reset. Hann ennþá að fæta. Hann að taka liðið sitt í pókan. Jank ennþá að spila með 200 HP og supportan. Hann rétt svo með 200 HP. TP kemur hjá leikmanni. Kashmiri lifir af. Oh my god, þetta svo... Grænslott og loksins svarað eftir að hún að frísa í svo langan tíma. Holy! Jank og Kashmiri spiluðu þetta svo vel. Early game líka hjá Sjúmaster og Kashmiri að ná first bloodinu á Viegoinn, flassa yfir, commit að drepa hann, vinna síðan 2v2 og þeir eru báðir 5-1. Svaka fara hett, ná Herald, opna turretið mitt. Snowball á lítinu, eru aggressiv og þóra make a place. Þetta var
sko, þetta var líka svo ótrúlega jafnt, svo lengi. Bæði liðin vissu nákvæmlega hvað var í húfi. Þau voru bæði að spila bara upp á það af því að þau vita hvað er að gerast. Þau vita alveg hvað er að gerast, en bara þetta early game dæmi hjá Cash Money og Schumacher klikkað. Algjörlega klikkað. Ég bara, og einmitt við fengum spurninguna í chatinu áðan og Icelandic Hero sagði í viðtalinu að þetta er serían sem segir hvort að NA imports eða EU importanir eru öflugri. Ég trú ekki þessu smætum samt, sko. Að ná að secura allir hjá ÖMFB steppuðu upp. Þú veist, Schumacher steppaði upp eftir að hafa arguable series. Þú veist, Grindslot actually var að spila svo vel alla leikina og bara allt mótið. Hann spilaði svo vel en hann fekk aldrei resourcin út af að hann spila fyrir botlane. Síðan föttu við það, ok, spilum aðeins fyrir mitt og topp. Leifum bara Jank að róma og við setjum bara Archbishop hérna á bakið á ykkurum og hann bara verður lengst í burtu að telja 1, 2, 3, 4. Þú veist, og hann gerði það, spilaði ógeðslega vel. Massíft kredit á ÖMFB fyrir að steppa upp, vinna XI sem einmitt unnu flatadildina og bara svaka vel spilað. Hérna einmitt sjáum við smætið sem að Cash Money náði og þú veist, sjáðu bara damage outputið hérna hjá Grindslots. Risastórt ulti, chunkar allar niður, fætið lukkar dúmt, Cash Money er döður, allir ógeðslega splittaðir, Archbishop að spila ógeðslega langt í burtu, sparar allt, Jank að píla fyrir alliði, Schumacher hérna er caught out of position, 2 flash, errar í burtu, þú veist, tæmar ekki Q-ið sitt rétt, breytir ekki miklu máli og sjáu þetta Q. Ég finn fiðringin fyrir Jank núna. Hérna breyttist leikurinn. Jank settar á upp, setur á í hárglæsustólinn og Grindslot, snipp, allir heim, EU over NA. Hann bara hendi sjalinu yfir axlirnar þeirra og bara, þetta var bara létt skinnfeit fyrir þá bara, þeir reyndar skafa það bara alveg bara. Skafa þig? Já, bara gjörsamlega skafa það. Þeir voru bara aftur, það bara klifta og rifa í sundur. Þú veist, þú sást það bara eftir þetta risastórt Q, Jank að steppa upp eftir að allir eru búin að vera að kritisæsa botlinnið. Hann að rönna það niður á Jarvanum 0-12, allir bara að dáta þá eftir að hafa farið 2-0. Þú veist, jætnir, engin bjóst við þessu. En þeir steppuðu upp, voru með mjög risky draft, en það að þóra að íta á takkana hjálpaði svo mikið. Leikmaður að gera sitt allra besta að halda þeim frá. Positioning hjá UMFB var bara insane á móti greiði leikmanni, sko. Þetta alveg klikkað. Og þarna innsiglaði UMFB sig sem sigurvegarar Flatabikarsins og tryggja sér bikarinn í, sko, XY hafa unnið deildina nánast alltaf. Já. Í sumar var XS Success sem að sigruðu síðan bikarinn á móti Suns. Já. Þá komist XY ekki lengra, en núna leit þetta allt út fyrir að vera seasoni hjá XY, en því miður þá einmitt, við vorum að tala um að þau þurftu að vera með hérna, þurftu að vera með 2 subba í liðinu sínu, Já. sem er náttúrulega ótrúlega svekkjandi fyrir svona stórmót eins og þetta, en þetta endar svona. Já, og líka samt, það er líka, það er alltaf hægt að nota þess afsökun að subbanir komu og þeir voru ekki mun að æfa mikið, en líka arguably Kasper var að spila á sama leveli ef ekki betur en Lakia og Seifur var að spila miklu betur heldur en Regiment Odin. Þú veist, út af því að maður sá Regiment Odin aldrei karja leiki og Seifur oft tók TF LeBlanc og bara hélt á leiðinni, dróða í pókarum bara yfir. Vel spila hjá söppunum en ultimately NA over EU. Góður punktur hérna hjá Icelandic Hero í Twitch-stættinu að hann er 2-faldur bikarmeistari núna. Það er rétt, með 2 mismunandi lið. Já, 2 back-to-back bikarmeistari, sko. Já, En við interview buff. við erum heldur ekki búin hérna samt í kvöld af því að við ætlum að taka viðtöl hérna á eftir, bikarafhendingin er eftir, þannig að ekki fara langt af því við tökum örstutta pásu og við sjáum ykkur eftir skammastund. Holy! Þetta var sería.
og verið velkomin aftur. Við erum hérna með Exi Octopus, umsjónarmanns Exi. Byrjum bara á því, hvað segirðu? Ég er svona frekar svektur að þetta hafi ekki endað á sigri. En þetta var allavega ekki reverse sweep. Nei, nákvæmlega, og ég meina þetta var hörku series, þú veist, þetta var 2-3 og það voru góðir 5 leikir og skemmtilegt að horfa á og svona en geymum þetta aðeins, förum fyrst yfir hérna deildina, þið fóru ógeðslega vel gegnum deildina, 12-2 ef maður rétt. Já, og eiginlega einn leikur var svolítið mikið upset mótið Mystery. Ég myndi ekki kalla það upset, við áttum þetta 100% skilið. Fyrir okkur var það mikið upset. Það var minna hitt-tapið, það var svona leikur það sem okkur fannst vera jafnari. Já. Og já, en annars gekk þetta alveg mjög vel. Liðið stóð mjög vel í byrjun, það fór svona, okkur fannst það farið aðeins versnandi seinna meir. En það gekk samt ágætlega og við kepptum líka í NLC. Þar sem að aftur það svona gekk mjög vel snemma og svo var það verra og verra. Þannig að það var svona eiginlega eins og við varum að fara aftur á bak. Okay. En það voru samt alveg nokkrir hlutir sem að bættust sko með æfingunni. Já, og klálega, og eins og bara Lakia og var talað hérna að vera úrslitakvöldi í deildinni, þá voru þið, þú veist, þá enduðu að finna rosalega ykkar stíl og náðu að spila hann mjög vel sem var svolítið bara eins og þeir orðaði, bara svona reaktiv. Þið voru bara að bíða eftir önnur lið gerði mistök og voru að refsa mjög vel. Og eins og bara í úrslitaleiknum við Leo Pipo, þá voru þeir með 3-0 lekk og inn í Sindru. Þeir eru með counterpickið, þeir eru að snowballa, svo einhvern veginn ein mistök hjá þeim og þá takið þið algjörlega við leikinn. Er þetta ekki svolítið svona ykkar stíl sem þið náðu að þróa? Jú, og mikið svona að halda út og skeila, en samt alltaf að sko leyfa Lakia svolítið að stýra early leiknum. Hafa mikið að stýra early leiknum til að fá lead í byrjun og þá samt vera undan með betra skeilingi. Já. Og það einmitt, þú veist, sýndi sér mjög vel. Ég persónulega klálega að segja að Lakia var maður deildarinnar. Hann átti, þú veist, og sem jungler sjálfur þegar ég einhvern veginn var að undirbúa leiki gegn Nexi, þá var þetta, þú veist, það er ekkert að banna mannin út og það er einhvern veginn rosalega erfitt að predikta hana því að hann þurfti ekki bara eitthvað fullklíra eins og allir aðrir. Hann var bara eiginlega alltaf á réttum stað á réttum tíma, mjög erfitt að ganga og gera eitthvað og hann stóð sér bara mjög vel og nú er kannski aðeins leiðileg spurning. Heldur að hafi verið, þú veist, mikið sjokk að missa hann upp á þetta af því að Jasper stóð sér mjög vel, þú veist, bara mechanically og allt það. En, þú veist, það er náttúrulega mikið á sig. Lakia var alltaf að stýra svolítið liðinu. Heldur að það hafi kannski vantað svolítið upp á núna? Satt að segja, samskiptin voru ekki upp á sitt besta svona í lokin, fannst mér. Og Kasper kom mjög vel inn. Eiginlega bara fyrir heppni sko að við þurftum að fá einhvern inn sko bara 20 mínútur fyrir mót í raun og veru. Okay. Og hann kom hana inn og bara stóð sér frábærlega. Alveg frábær spilari, frábær liðsmaður. Þannig að ég er ekki viss að hafi verið eitthvað mikið downgrade þannig séð sko. Kannski aðalega upp á æfinguna með lið. Þá sérstaklega að liðið tapaði ekki fyrir en í finals þá. Og það var of mikið sjálfstraust kannski, af því að það var bara valtað í gegnum allt. Þannig að það var kannski svolítið svona erfitt að aðlaga sig eftir fyrsta tapið núna í kvöld. Já, og það er svolítið bara, þú veist, við sáum nánast nákvæmlega sama að gerast við Dam 1, þú veist, þeir reyndar töpuð í semifinals líka, en þú veist, þetta er allt í einu rosa hitt og sérstaklega þar sem að við spilum allt mótið hérna á einni helgi. Þá er þessi, finnum mannin 20 mínútur fyrir mót og það hafði aldrei lent í þessu, til að gíska þennan væntanlega ekki að skrimma mikið yfir helgina, það búið að vera þétt leikjadagskrá hjá okkur. Engin skrim. Þannig að þú veist, þessi, það er klálega eitthvað sem er bara, þessi, þú veist, leiðilegt að fór svona en samt geggja að ná öðru sætinu og þú veist, 2-3 í finals og þetta er series sem að þið hefðu alveg getað tekið, þú veist. Það var bara UMFB stóð sér betur á deginum og náttúrulega, þú veist, UMFB einhvern veginn náði að levela sig vel upp á mótinu. Þeir spiluðu aðeins fleiri leiki og þarna, einmitt í Sans í gær, þá einhvern veginn fór maður að sjá það á hætta eitthvað sem mér fannst þeir gera mjög mikið og þú getur kannski sagt mér þitt input með, þú veist, þeir voru of-aggressive einhvern veginn og voru að gera mikið mistökum
en einhvern veginn í gær náðu þeir aðeins að, þú veist, hætta overchasea, slaka aðeins meira á og mér fannst það koma einhvern veginn líka í leikjunum sér unni í kvöld. Náðu að spila aðeins svona agaðri stíl. Já, ég myndi segja að þetta er líka eitthvað sem að við höfum verið vandræð með að við verðum aðeins og spennt fyrir það þegar við erum að ná einhverju smávegis og höldum áfram. Förum of djúpt. Þetta er eitthvað sem þeir gerðu líka. En já, þeir hafa verið agaðri í kvöld og líka í gær. Já. Og það var einmitt svolítið þetta svaka play botlane sem að gerðist þegar að þið voru unofficially ace-aðir. Það einhvern veginn sem Sejuani fekk aftur kill og þeir menni með 2 TP niður, fóru allir inn á botlane fight og það einmitt þetta, já, vantaði eins og bara en samt bara þessi til hamingju með sigurinn á deildinni og að komast þetta langt og bara taka æðislega fyrir að mæta henni. Ég veit að það er ógeðslega fullt að mæta henni í viðtal eftir tap. Það væri miklu skemmtilegra en að ég væri afhendaði bikarinn. Það væri aðeins skemmtilega. En því miður fór ekki svo leiðis, en eitt svona lokum bara, ertu spenntur fyrir næsta tímabili? Ég verð ekki partur af næsta tímabili. Nú. Ég er að hætta bara eftir þetta. Jæja, þá kannski ræðum við ekki hefði verið mjög gaman að lyfta bikarnum svona í lokin. En núna veistu hvernig kann líður. Satt. En herðu, með þessum orðum þá kveðjum við Octo og við tökum viðtal við Jenk á eftir og hann fær bikarinn. Sjáum ykkur þetta smá. Já, við erum velkomin aftur. Við erum með sigurvegarann í mótinu. Hann Jenk með mér eftir þessa langa, útdregna mót, mjög mikið upp og niður, mesti fíterinn í mótinu, gerði ekki neitt annað en að ynda sér raskati nema þetta seinasta series. Til hamingju fyrir að spila vel. Takk æðislega og bara, já, shit, ég er alveg í skífunum núna sko. Þetta var rosalega series. Ég held að þetta var skemmtilegt series sem ég hef spilað á Íslandi. Bara í deildinni. Þetta var svo tæft eitthvað og I don't know. Það var crazy. Ég meina líka sko, þú veist, við erum náttúrulega með eitthvað, við erum búin að vera saman í LoL-deildinni, vorum saman í smá tíma að vinna í þessu og þú veist, þú hefur alltaf verið mjög close að vinna. Komist í, þú veist, þriðja, rétt svo tapa series, komist núna í finals með MFB og unnið. Það er náttúrulega eins og það þú ert í skíunum. Já. En svona, ef við horfum á allt mótið, það var ekkert eins auðvelt og þau hefði kannski ekki viljað. Nei. En í lokinu var þetta náttúrulega mjög rewarding. Já, algjörlega sko. Ég einmitt þegar við vorum 2-0 eða XY, það var svona svolítið mikið, við aldrei Jack bara og þá svona ok, við þurfum aðeins að fara að pæla í þessu skilur, þú veist, hvað ætlum við að gera? Já, þú veist, og þá svona actually fórum við bara að pæla í hvernig þeir spila og bara hvað þeir gera og hvað þeir geta ekki gert og það sást í þessu seriesi, þú veist, við vitum hvað við vildum skilur við vildum fá helst supportin þeirra af Enchanter út af því, þú veist, okkur finnst þess að botlane að spila bara Enchanters og Immobile AD Carry bara every time, þannig annarkvort eru að fara að spila Nod til þess að og reyna að fá þá Kayle top til þess að, og þá myndi ég bara vinna early gameið bara og fá bara Kayle scale, skilur við eða þá að við fáum Yuumi og þá pikkar junglerinn okkar eitthvað aggro eins og Xin Zhao eða eitthvað þannig og já, það var svolítið bara að ekki ynda allt og hart því að við bara recognizum bara, þú veist,
þeir spila ekki early game, þetta lið spila ekki early game, þeir spila enchanters, þeir spila, þú veist, þannig shit og bara, já, okkur langaði smá bara taka fucking playstyle-leiðina af þeim bara og bara vinna á með þeim. Já, ég meina þið gerðu það í leiknum sem þið fengu kill, þú veist, þið tókuðu þetta, ok, þú ert á körmu og þið eru með Jinnin, þú veist, eru að spila mjög passive, eru að leifa grindslot sem var náttúrulega að hafa sko svakalega gott tournament, jafnvel í lossunum ykkar var hann, þú veist, að reyna að draga ykkur í hverjum einasta leik yfir finishlineið, en þú veist, þið voruð frekar þungir. En svona eins og talar það eftir X-Way og var þetta mjög feitt reality check, þú veist, þetta var held ég fljótasta seriesið og mesta góldlítið í byggarnum, þú veist, þetta var stomp. Þú veist, þið töpuð á móti Baktori af Yorick á 2050 mínútu. Það gerist ekkert svaka mikið, ekkert heldur gott lúk. En við sáum líka strax í Sans, þá þú veist, á móti Sans, þá breyttu þessu strax, þú veist, þið hættu að spila fyrir þetta botlane, þú veist, sem var ekki að standa sig nógu vel og það var kritisað sig eitthvað mjög mikið og fóru að, þú veist, leyfa honum Icelandic Hero, Sjónmaster og Grindslot svona meira að karja. Var sérst bara tekið, allir voru tiltið eftir X-Way-leikinn og síðan voru þið bara spjölluði í góðan tíma. Hvernig var þetta eftir X-Way fyrsta leikinn og þetta lukkaði eins og X-Way var bara að fara að pulla damon á þetta? Já, ertu talað fyrsta leikinn í þessu seríu eða fyrsta leikinn í gær? Í gær, það var bara eftir seríuna í gær. Sko, eftir fyrsta leikinn þá var serían eiginlega búin, finnst mér, á móti X-Way í gær. Þetta var bara svona, þú veist, við vorum alltaf bara disrespectful á, þú veist, hvað við þurftum að setja mikið effort í það að vinna, fattar það mig. Þú veist, þetta var bara, ok, við erum með NA Challengers, þú veist, og við bara vinnum, bla bla bla, skilur, haha, eitthvað. Og síðan, þú veist, fengum við reality check hérna og, þú veist hvernig ég spila, þú ert búin að vera með mér það lengi, þú veist, ég vill vinna leinu mitt. Ég er að fara að drepa fólk, skilur við. Það er bara, það er bara þannig, skilur við. Og eftir þetta, þá var þetta bara svona, ok, ég er búinn að spila 6 leiki með þessum AD-carry. Við erum að fara að spila á móti þeim í X-Way sem að búa saman og eru kærustupar og eru bara, það ekki? Þau búa ekki saman en þau eru kærustupar. Ok, ég var bara að gíska. En þú veist, þau spila saman. Það er 50-50. Örugglega hverjum degi. I don't know, ég veit ekki nóg, sko. Nei, en ég er að segja, það er bara hugsunum mín, skilur við. Já, og það er að þau eru kærustupar og þau, duobot og saman rank og svona, þannig ég er bara að gíska það. Þau eru búin að spila örugglega miklu meira saman heldur en ég að spila 6 leiki með þessum AD-carry. Þannig að við bara, þú veist, ég held samt að við föttum svolítið playstyle okkar þegar að AD-carryn okkar Bishop þurfti að mæta í skólan og við þurftum að subba inn Simma sem að heitir Cash Money, sem heitir Young Money og er stóri bróðir hans Icelandic Hero. Þeir spiluðu saman í deildinni fyrir svolítið síðan. Þegar við subbum hann inn, þá bara svona, ok, hann spilar ekki LOL, skilur við, hann er TFT-spilari, hann var einu sinni mjög góður í LOL, en hann hefur ekki spilað mikið í 2-3 ár og þannig við bara, ok, hvað spilar þið? Ég spila Malzahar og við bara, ok, er eitthvað annað sem þú spilar? Já, og gaf einhverja champ sem er bara svona, þú veist, ok, við getum ekki pikkað þetta, skilur við, ok, við erum bara að spila Malzahar bot og við erum absolutt að fara að dumpa þetta leginn og ég er bara að fara í bara last season's jank, bara ég er að fara að hlaupa mappið bara allan tíman og það virkaði bara svo vel að, þú veist, í þessu seriesi þá vorum við bara svona, ok, eigum við að halda Simma inni bara og hafa Malzahar því það er að ganga svo vel. En við ákvæmum fyrsta leiknum bara, ok, við fáum Bishop inn, fáum hann til að spila eins og Simmi, þess vegna tókum við 6-in og það við bara, já, við ætlum að spila eins og við höfum spilað með Simma út af því að, þú veist, Bishop náttúrulega spilar LOL, skilur við, og það leit bara mjög vel út og þú veist, það var að virka þannig að við bara, ok, við gerum þetta, við bara spilum aðeins öðru sig og tweakum aðeins playstylið og ég fór svolítið á Enchanters. Ég veit ekki af hverju við ákvæmum peka Körmu, ég hef ekki spilað Körmu í svona 1,5 ár. Já, ég svolítið dömpaði þessum champion. Já. En hún bara virkaði svo ógeðslega vel, þetta var bara svona, byrju, en ef við pekkum bara Körmu hérna með þessum Jhin, það er bara insane. Og ég bara, ok, ég er til, ég var eins og mjög góður Körmu. Og já, það gekk ógeðslega vel, lane leið bara svo unplayable fyrir það að spila, ef þeir eru ekki með Nami og við erum með Jhin Karma þá bara, þú veist, þau get ekki gert neitt. Ef að supportinn þeirra sem spila aðalega Enchanters pekar einhver tíman eitthvað engage, þá er ég að fara að whipa út Taric. Þau þurfa að banna Taric, þau ekki efnaði að banna Taric því það er fullt af champions þegar þeir eru að banna. Já. Þú veist, já.
I don't know, við bara pældum mjög mikið í hvernig við ættum að vinna þetta og við gerðum það. Það er svo smá í leik 4 að við duttum aftur í það sem við gerðum. Ó já, Það var svolítið mikið teilt út af því að við vorum allir svona, þú veist, við vorum svo hypaðir að við vorum allir bara svona, ok, við erum búin að vinna þetta series, við erum búin að mental gappa þetta er búið. Og sem fórum við inn í leikinn og svona byrjaði illa og svona, ok, við erum samt að spila fyrir þetta, þú veist, það var callið að við bara spilum að þeir engage inn í okkur, við erum fyrstar objectives og þeir spila inn í okkur, þá geta þeir ekki, þú veist, þá er Janna til dæmis useless. Ef við þurfum ekki að engage inn í þá er Janna useless. Já. Og þá vinnum við. Þú veist, þeir geta ekki engage inn í söndru fucking Lissandru, Sæju og Gwen og bara þessar jumps. Þannig, en við vorum bara, ok, Janna er með shutdown, við erum að fara að drepa þessa Jenny. Það er sko Janna solo-killa Bishop tvisvar í þessum leik. Það var kind of awkward. En, ok, þú erum að tala nógu mikið sjálfa þig, eiginlega aðeins svo mikið. My bad. Við veitum að loksins að spila vel, þú steppaði mjög mikið upp, en liðið þitt, þú veist, ok, Archbishop, líka með hvað við sáum, steppaði svaka upp í þessu serísi. Grænslót er búin að vera að píka og búin að vera að spila ótrúlega vel, en síðan ertu með þessa 280 ping midlanera, þú ert með Shunmaster sem var að spila, þú veist, Assassins og pullaði út í Yasuin líka, og síðan ertu með Kasmoni sem var að spila championu sinna og síðan allt í einu pikkar hann Seju. Það er sko, ég var að horfa á drafti ykkar og ég var bara, ok, þeir eru með Körmu, þeir eru með Jhin og þeir eru með Gwen og það eru 2 open picks og þið fáið báðar að pikka, það er Hakkarim Galio hérna. Þetta er Hakkarim Galio engul og síðan bara, nei, Seju. Við ákveðum að dempa Galionum. Þetta var svona, ok, við vorum alltaf með bara back of our mind, þú veist, það var hugsun fyrir Lilju. Ef þeir eru með Lilju, þá getum við flexpicka Galio. Ég náttúrulega var að spila ógeðslega mikið Galio support einu sinni og hann spilar, þú veist, ógeðslega mikið Galio með þannig að við ættum að flexa því. En það var allt svona, þú veist, ok, en ef við pikkum Galio þá eru þeir að fara að gera þetta og þú veist, þetta er eiginlega betra, þannig að við endum aldrei að pikka Galio en þú veist, það var allt svona hugsun og já, þannig það enda eiginlega þannig. Síðan Hvað með Seju? Seju. Hvaðan pullaði hann Seju? Hann sagði, strákar, þetta er Seju-leikur og við vorum bara það er sko, ég hef ekki heyrt jungler ok, við höfum ekki séð þið spila Seju ég hef ekki séð Seju í 2 season ég smörfaði á Seju í NA í deildinni og við bara, þú veist, við treystum þér, pekkaði Seju, skilur við. Hvað bara jungler vill spila Seju líka til að byrja með? Ég veit það er magna, sko. Þetta er styrlað, en ok, svona last thoughts á serísinni, þú veist, þú ert náður að peppa þig mjög mikið upp, aðla þig upp og bara þig en ef við horfum á, þú veist, Axi líka, þú veist, Cookie var að spila out of his mind þú veist, í leikinu sem hann vann og líka bara í allri þú veist, í öllum byggarnum var hann að spila svaka vel þú veist, hann var að pulla hoist moments þar sem hann var bara 1v5 og síðan eru náttúrulega með þessa 9 spilara en þú veist, þú veist, hvað fannst þér Axi og þú veist, hvað props myndir ég gefa þeim fyrir þú veist, bara þessa seríu? Botlane þeirra er náttúrulega mjög gott, þú veist, þeir spila mikið saman og þú veist, þetta lið skrimmar mjög mikið. Já. Við höfum ekki ennþá skrimmað. Nei. Við höfum bara spilað leikina í deildinni. Þeir eru mjög góðir í leiknum, skilur við. Já. Mér finnst eins og við séum betri. Aðalega út af því að við erum með mjög vibrant, different fucking champ select. Nei, já, draft. Draft, alltaf koma. Þannig að, þú veist, við getum pikkað mjög mikið hlutum. Eins og ég segi, við getum spilað ógeðslega aggro og við getum spilað get safe, við getum spilað í kringum öll leinin okkar. Þannig að við erum með svo mikið af playstyles sem samt endar alltaf í það að við bara svona reynum að drepa á í öruleikjuminu sem að við erum líka mjög góðir í og mér finnst þess að þeir séu mjög fastir í svona einu sem þeir geta gert. Já, ég er svo sem alveg sammála því að þeir hafa, þú veist, þetta rogue time sem allir tölum í LEC þú veist, þeir eru að spila, eru oftast mjög góðan early game, ná oftast lítum bara í CS og bara leini, er alltaf mjög, þú veist, þetta eru allt sterkir leinarar, sérstaklega eftir að fengu safe, þú veist, ótrúlega sterkir leinarar en síðan á svona 15-25 mínútum, þú veist, hægist alveg á leiknum hjá þeim og þau svona býð eftir að þau gerir mistake. En, fyrir utan þig, og ég veit að segja þú, hvern myndir þú gefa MVP fyrir þetta season og af hverju er það Kjartan? Fyrir þetta season? Og af hverju er það Kjartan? Þetta er erfitt, sko. Það eru allir í liðinu mínu búin að spila svo vel. Ég get ekki gefið Bishop út en hann hefur ekki verið í öllum leikunum. Nei. Það er bara því miður, þó hann sé ógeðslega góður. Ég held að
það verður að vera grænt slots, hann búinn að vera svo stable. En já, Kjartan líka búinn að vera insane. Ég veit það ekki. Nei, ég gef toplanina út af því að hann var að blind picka jumps og vinna lane og vera insane impact. True, ok. En áður en við leyfum honum Jenk að tala meir sjálfan sig, þá ætla ég að enda þetta hérna. Takk fyrir að vera með okkur, takk fyrir að horfa á þetta. Þetta var super nice og við ætlum að enda þetta á því að Jenk, byggarinn ykkar. Gjörðu svo vel! Let's go! Woo! Logo allt sko. Já. Let's go! Bowlingo ykkur proud. Já, nice. Yes, you're very quite tough, always having bad luck. You think you're going crazy, look up, there's a new life waiting. Your head's buried in the sand, you've been dealt the wrong hand. Can't imagine how you feel, only you know that it's real. Don't look back, just carry on, carry on, carry on. Don't look back, just carry on, carry on, carry on. Because you are stronger. Yes, you are stronger. Because you are stronger. Yes, you are stronger. Yes, you're very quite tough, always having bad luck. You think you're going crazy, look up, there's a new life waiting. Your head's buried in the sand, you've been dealt the wrong hand. Can't imagine how you feel, only you know that it's real. Don't look back, just carry on, carry on, carry on. Don't look back, just carry on, carry on, carry on. Because you are stronger.